process that I think is also on the forefront, like those their split comp where they're playing double smokes and the Yoru. Both these teams have such great ideas and also such electric individuals. This is going to be a fantastic match. Oh yeah, for sure. But for now, we're gonna take a little break from that discussion because it is time for the results of our MasterCard fan poll. Earlier, we asked you which team had the toughest draw for round 2, and the results are in. People think it is Carmine Core. Ban, do you agree? I mean, probably this is because of the time zones in this one. I'm ไม่มีแต้มหาแต้มมามีไม่ถึง100นี่ไงสวนแล้วเผื่อรวยมีคนบอกคำมาขอปล่อยสัตว์ไอ้เหี้ย Twisting my words. That's not what I said. I love Brazil. I love Brazil. I love Brazil. Let me mind control you. Happy Jazz Summer สวัสดีครับ I'm glad. I think it's very jarring because KC and their fans, they do have the opportunity, quote unquote, to make it here to the stage. So of course, if just with a few hours difference, get on a train, get on a bus. Maybe can they get here by train? Don't get me started talking about trains. Don't get. สองคู่ในวันนี้2คู่วินสวัสดีครับผมแป๊บนึงนะกำลังจัดการสตรีมอยู่แป๊บนึง The first time I'll say that, maybe the last too. Okay. But yeah, making it here for some of the KC fans is very important because we've known how the support has been unconditional. แทงเปิดแล้วใช้ได้ลืมแทงด้วยนะ Yeah, and I'm eager to see how Sentinels will be playing up against. จะชอบ BBC ไหมหมายถึงแหล่งข่าว BBC ใช่ไหม Vandal ใหม่กับ Vandal Ion เลือกให้กูดิมันเข้าราคากูเหรอ Vandal ใหม่ก็ถ้าหายจีแล้วพี่จุ๊บบิดเหรอไม่บิด Sentinels แข่งทั้งทีบิดยังไง Oh my god let's go KC fuck you bro Sentinels bro Sentinels bro our king Right now, we best see player in the that game. our teams are getting ready, and I What's think up, like, Ruru? because you can feel that energy. You can feel that energy coming out, and I believe our coaches are standing by for map select. So let's listen in. KC bro no way พี่จุดว่าไอดอลผมจะเอากี่ตัว30ตัวเนี่ย First one of the day. Sentinels, you were higher seed via the draw, so you will get to choose Team A or Team B. Take Team A. Team A. So KC will be Team B, and Sentinels will start with your first ban. Ban Icebox. สวัสดีครับกระโปยสวัสดีครับผม Ban Sunset. Sunset. สวัสดีครับ YouTube สวัสดีด้วยนะ Pick Split. Split. สปิดหรอสปิดแบบแรกเหรออากาศ Defense. Map number 2. เมื่อวานผมเหมือนอาพูดสมพรปาด Lotus. Side on Lotus. Pick Attack. Attack. Okay, next set of bans starting with Sentinels. You have Ascent, Bind, and Breeze. 2-0ไอ้เหี้ยกูบอกแค่นี้เลย And Ascent. โอ้แต่ KC โลตัสโลตัสมันน่ากลัวจังว่าเมื่อวานอะ Ban Breeze. So map number 3 is going to be Bind. Sentinels, side on Bind. Attack. Attack. All right, good luck to you both. ถ้าแบนสปิดเซนชนะปะในเว็บดิ้งนะเซ็ง2-0จริงจริงจริงเนี่ยพี่จุยมาจุ๊บตัวทีนึงปุ๊บปุ๋ยทุกดุยอยู่ดีครับผมอุตส่าห์คุยกับพี่ว่าเป็นปลาเล็กเจอทีเฮดน่าจะตึงไงเป็นไงล่ะสมพรปากนอนแล้วฟันดีไอแซมไม่ดูแข่งเลยเรื่องนี้ทำอะไรเนี่ยแซมไม่ตื่นมาอยู่ด้วยกันเลย ban, but I love the fact that we're getting split, that we're getting Lotus. This is perfect for this matchup. It's the best possible match. แทงเซนไป65,000ไม่ได้จะเลิกแทงเซนตลอดชีวิตโอ้โห Yeah, I can feel the excitement already. So let's get this day. เฮ้ยน้องชายพี่ว่าไงพี่ชาย And later on we have EDG versus ว่าครับ day 3 for Master. แต่คิดว่าการถือศีลอดของดาวไอมีผลไหมเมื่อวานว่ะก็น่าจะมีนะมันเหนื่อยนะกูย้อนเวลามา 2025 KC 20 เซน EDG 12 JG อ่ะไอ้ที่นี่ก็เวิร์กเกินเฮ้ยมีสิทธิ์นะก็มีสิทธิ์นะเว้ยมีส่งผลนะเว้ยพี่ชายมูดีครับวอทซับแมนไอ้ไหนบอกกูอีกแล้วเหรอแป๊บนึงนะเซนvs KC แล้วก็ EDG vs Genji 对于我来说，这是一个 PRX 是一座山吧，然后我们跨越这座山。เปิดโพลนะเปิดโพลไหนนะดูดี YouTube 的一个决斗者不仅仅只靠我的名句，对，因为我的信念吧，因为我要变成世界。KC 20 เซนรอดูกูจะรอดูว่ามันจะขนาดไหนกันเชียวสวัสดีจ้าเชียร์เซนเหรอครับใช่ครับ
ไอมอนถือด้วยไม่เอาทรงเลยก็กลัวไม่สิทธิ์นะเว้ยให้นอนเวลาคนปกติบ้างเพิ่ง4 ทุ่มเดี๋ยวนะ4 ทุ่มคนที่เลยเขานอนกัน รอดูพี่เลยน้องๆ รอดูพี่ผมไงรอดูพี่เลยน้องๆได้แหละครับทุกพี่แล้วสเปกเตอร์ใหม่กับ Singularity 所以说他们一直的相信， ผมรอดูเลยครับ 对我的肯定，一直对我的支持，所以说我要做得更棒，所以说不能让他们失望，对于我失望。 เห็นไหมมันไม่เห็นก็ไม่มึงรอดู带着这 จะ 些 รอดู 东 แค่นั้นแห 西 ละ 一起前进。 ถ้าสเก็ตดิบเลมามันจะซ้ำรอยไหมอยากฆ่าเพื่อนพอนะไอ้สัตว์ 남아있는 경기들도 좋은 성적으로 걷어갈 수 있도록 노력하겠습니다. อยากฆ่าเพื่อนพอ Any predictions for a match against Sentinels? So is it nostalgic being back with them? And how do you think it could go? It's weird to be honest, because it's like happening deja vu, I'd say. Yeah, it's been 3 years. It's been a long time, so yeah, it will be quite cool to face them again. ยังครับจะเริ่ม This ละ time to take the win. Playing against Carmine Corp is definitely going to be a tough narrate. เดี๋ยวไม่บีมันมีโปรโกสวัสดีครับเขาว่าสวัสดีครับผมนี่ครับจุดสวัสดีครับผม Good numbers even though his team wasn't that strong. เบบีขอบคุณสำหรับซับ8 เดือนครับ Thank you I had a couple trials for NA teams, and I think they were ทัก extremely ที well. ได้ Just ทัก I โอ kind of got ไล unlucky. น้อยกว่า3 เทีมที่เลยแปลก NA are not like the teams that I expected to. ๆวันนี้มีคู่อะไรบ้างขึ้นมาตัวเต็มตารางเลยเซนคู่แรก EDG คู่ 2พี่ชายใหญ่นอนกี่โมงวันนี้น่าจะตี 4 ตี 5ได้อยู่ ไทยพอดีครับวันนี้เทคเคนผมจะไม่ฆ่าเพื่อนขอร้องแหละจริง Because like I could have been in their region playing, but now I'm in a different region playing with a new team. NA isn't the only region that can be dominant. There can always be รางตาก็บอก or ตา NA ราง players going to different ในบอล regions. ถ้าไหวจะมาตอนบ่าย ไม่ไหวไงเฮียหลับรอเฮียอะไรอะ Many people had no idea this guy is just giving him hell. Zekken is incredible player. I think we've all known this. He's just Zekken. I would say the difference between วันนี้หลอดจังเอโยเหมือนเดิมทุกวัน I have a lot more experience than I did 2 years ago. SEN ก็ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวกูให้คมกว่าเดมอน1คอยดูพี่เลยครับน้องๆ FC พี่ โอ้โหเคซีนาเลดดิเคไอ้ที่พูดไทยเป็นด้วยตึงจัด Winning or losing, I just think about ไอ้ playing ที่พูดไทยเป็นด้วย me and learning as I go. As a whole team, I think Carmine Corp is พี่เคยคิดไปลงแข่งไหมไม่เคยไม่ไหว that I can outdo anyone in the world. ใจไม่ได้อยู่กับการแข่งขันขนาดนั้นอะ ไม่ชอบแบบใจอยากเป็นคอนเทนต์มากกว่าใครสวัสดีครับ Bro what's up Chris คุณนี้ประกาศเตรียมพลไอ้สัตว์เอ้ยได้ไว้ชิวเอ้ยมาประตูแล้วไหนแบนเนอร์วันนี้ไม่ถือแบนเนอร์หรอถึงมาตื่นจัดเขาสวัสดีครับเชียร์หล่อเกินแล้วไม่เข้ากับเพลงไงเข้ากับแนวเพลงจัดอีกแค่เนี้ยหล่อไปปะวะยอดถึงแล้วไม่ขายแล้วมูคู่เองฝรั่งเศสวีอเมริกาMadrid is coming right up. Sentinels versus Carmine Corp. The kickoff winners of their respective ซาร่าแข่งวอลโลด้วยเหรอพี่จะเล่ากว่าเกิน Don't be anxious bro just wait till tomorrow and see what happens bro เอ้ยเอาเฮียกันอะไรขึ้นนะเฮียแม่งงเลยสัตว์เดี๋ยวนะโทษที But for both these squads, they have defined their past failures. At one time, both these squads were the memes of their. ถ้าเซนชนะแชมป์รายการนี้จัดก้นหัวบวกได้เป็นหมอยของเซนของแท้เลยเหรอกูต้องก้นหัวเหรออยากให้คนเชื่อในตัวกูเหมือนในจัดที่เชื่อในเซนไอ้มึงรอดูวันนี้เซนเอาให้คุณนุ้ยงูยดีครับเป็นโลสบายดีไหมจะไม่รู้แล้วหรอเห็นเด็กกินน้ำแดงอยู่ด้านหลังก็เฮียละมาบิงโกวันนี้ Okay, I did hear something in the press conference. บิงโกวันนี้ลงดิสคอร์ดไปแล้วนะใครอยากเล่นด้วยเล่นได้ Bunny is good luck for him. So if that bunny comes out, you know he's dropping 40k. บิงโกวันนี้ You said it, now you cursed it. ไปเล่นกันได้I'm so sorry. I'm so sorry. This desk, เปเปอร์เร็กสายล่างครับสายล่าง desk has sometimes. But you know these two มาดูกันจะมีอะไรไหม me that
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนดูเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนคำข้างในละมันเริ่มเหมือนเดิมแล้วใช่ผมมาม่าเค็มครับมึงลืมล้างมือหรือเปล่าเนาะI wish was a bull. Sentinels looked unbeatable on Yeah, this map in Americas, and it was the exact same for Karmine Corp. But they play incredibly different styles, playing the Yoru noise denial comp with this double dive for Karmine Corp, and playing the old standard. แต่ว่ารายการนี้ใครแชมป์หรอ executing on it incredibly Sentinel ครับ well. For Sentinels, this Sentinel. is a map about their protocols and how strong they are at finding the right ให้เราดูช่วยคิดเหรอ at making the right calls. เดี๋ยวคิดและปั่นเกินจนมันไม่บิงโกทำไง Protocols, that is the word, Mimi. Of course, KC is going to try in this. ทำไมจัดหมอยเซนตั้งแต่สังกัดเปิดแล้วจะชอบความคิดของสังกัดจะชอบบรรยากาศมันไม่รู้อะเท่าที่ดูมามันดูน่ารักดูดีไปหมดอะดูโปรเฟชชั่นอลด้วย They know how to administrate the utility throughout the round. They know how to, as I said, disrupt your position, your thinking, and your interpretation of the map. But this opponent is not going to be an easy one. Kaplan in the press conference last night, he said that this tournament was about prep, was about ติ่งเซนไม่ติ่งเซนก่อนด้วยซ้ำไม่อะมันก็ติ่งแบบติ่งทีหลังแหละแต่ก็ติ่งเซนเพราะด็อกเตอร์แรกเลยมันทำมาดีอะมันทำมาดีตั้งแต่แรกอะแต่ชอบใครเดย์เรา NDR อยู่ก็เฮียแล้ว Karmine Corp have had a good amount of time for Aang to come up with a counter strat. They're so good at โคเปิดมาโยรู้ไอ้สัตว์ alright กูต้องเปลี่ยนไม่ได้แล้วโยรู้มันซ้ำเกินแล้ว I love the fact that we get the double duelist, that we get to see the split because we're going to see. ใช่ใครขอจะจวดเอาเซนครับยูจินยูนิจิเซนครับผม เซนติเนลออเดอร์เวย์ครับ อาบน้ำยังครับตั้งแต่เช้า อาบแล้วดิเฮียมึงไม่เห็นเพื่อนตัวใหม่กูหรอมึงจะหาว่ากูไม่อาบน้ำหรอไอ้เชี่ยมึงรู้ได้ไงเฮ้ย They have fade cease, they have fade alt, they have omen paranoia, they have all these tools that take away your ears, and then they have Yoru gate crashes, omen TPs to get behind. They're so dynamic in the way that they double dive on their retakes on defense and on their attack side hits. Yeah, exactly, and do not forget about the Astra as well, another key element there. Well, let's get this match started and bring in your cast. ชัวร์เลย100%อัพเผื่อใครอยากเล่นนี่แหละบิงโกครับยูทูบเอาไปเล่นกันได้ This is two teams, number one seed in their respective บิงโกแบบ regions, กู going อะ at it for that straight บิงโกแบบ shot กู to เพราะ playoffs. It's เฮีย all on นี่ the เกิน line ไป here ไอ้ right สัตว์ now. I mean, we are expecting an absolutely incredible series between these two teams. Especially given the map pool. ผมว่าเรื่องจริงจะไม่อาบน้ำจะอาบน้ These are the teams playing at their top ำอาบ of น้ำทุกร their อบครับ teams. And they're the teams coming from the regions that have lifted trophies in the past. The ไม่อาบน้ำอยู่ไม่ได้ seeds coming out from Americas and from EMEA. There was no มา guarantee เริ่มแล้ว this game throughout the tournament. Swiss tossed the coin and it landed on a goated match. We set our sights here onto split. มา As we've already mentioned. กินข้าวยังเลย Very good map for both. กินข้าวเป็นมื้อเดียวเนี่ยเดี๋ยวค่อยกิน Could be mind games on mind games. พี่คิดว่าใครชนะระหว่างเทนกับเซนติเนลเอ้าเฮีย We attribute a lot of the ทีมเดียวกัน strengths of both คนที่อยู่ squads ทีมเดียวกันเนาะ retakes the fundamentals. Maybe ติ่งเซนแล้วเมื่อไหร่จะซื้อเสื้อเซนคิดอยู่ขอชักนะสักมาเตอร์หนึ่งได้ปะ Sentinels, you can see just from their pistol round by, they're not planning to go. เทนไม่เจนแล้วหรอไม่ครับผม Zekken did not buy the blast. เล่นดูลิทไม่ได้แล้วเพราะโลมันทับครับ Full utility on the sky, looking to try and play a more default. เสียงโอเคป่ะแชทเสียงเบาเสียงดังโอเคป่ะ เฮ้ยเอาดิเอาแม่งดิเล่นแม่งดิ Took a little bit of damage. Sammy thank you for the 24 months bro thank you โคตรห่าเลยแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดดู With the bullets, Wait. no casualties. It is so slow I going. I was taking Oh, man. Magnum and Martina who were thinking about getting information over towards B Heaven, but they เมื่อ didn't วานกู actually เชียร์จน stop. เจ็บคออ่ะไอ้สันมีใครเจ็บคอเหมือนกูไหมเมื่อวาน Contacts on contacts. Yeah, on the man. stack of KC. They've got the players here. Pull, triggered, Prowler through, along with the decoy. If I get into TU I drop 5 alright bro Audible here now. W 30 seconds left. Sen. Oh, we're going to accelerate into the A side, but they're worried. Top 3 okay 3 okay I'll take it bro Celsius goes for more info, punished, but that is finally going to make the call. ได้บอม Celsius gets the spike down, planted for Heaven. Exactly so. Now going to be paying close attention to this. I mean, this is where the Sentinels protocols have been immaculate in Americas. Constantly stopping 5v4 retake ไอ้สัตว์ Heaven control. แม่งมาเป็นแก๊งเลย Playing so well around that area, understanding what their opponents want to do. Absolutely, make the same argument for Karmine Corp here. Paranoia being held and primed, ready. สวยเซคัน to set that. ไม่ใช่นี่เลยเหรอวะ The rate will fall. Nade. โอ้เน็ตว้าว Unfortunately, there gets stuck into the wall.
So no rebound for Zek and the rest of now Carmen willing to just try yes sir straight through into elbow. It's going to be some ground. Yes sir But oh my, the body's Oh falling and my toppling god pistol round. too clean too clean แต่เข้าดาวสกอร์ 13-9 แชทปิดแทงแล้วนะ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  how their opponents want to play on split. There is a meta that's developed over the course of probably the last year or maybe a little more, which is plan for heaven, try to retake heaven control as the post planners, and the retakers are going to end up flooding เดี๋ยวก็แพ้รอดู around that heaven area. And Senna's so good at anticipating what ไอ้เฮียทำดี you see how they ๆทำดี just to disrupt what was happening. The timings were all perfect. Sure they can upset some of that. Well, a little bit. ไอ้สมาร์ท I mean, just catching on to one another with the ball. คุณลิเล่ก็ดีครับ And a ramp control deep in the position. And this does look like a round where both teams have opted for the opposite side of things. KC stacking 4 players over towards B main, hoping that things were going to come into them. And instead, Sentinels getting a very easy A site. ผมเชื่อในจอห์นคิวที่ bro absolute cinema bro absolute cinema คุณนี่เจอมาว่าไง 2-1 เซนชนะ And for me personally, it looks awesome, but you have to see it tested. อุ้ยลูกพี่สเปนทันเฟอร์เลยเหรอจะเย็นวันนี้มี2 คู่ครับ2 คู่ทำไมคนส่วนใหญ่ชอบเล่นภาพ 4-3 ส่วนใหญ่บางคนติดมาจากซีดโกครับNice sentence bro Thank you for the 1 bit What's up Choco How you doing สวยครับไอ้ที่นี่มันแบบมันคือสนามวิ่งเล่นของพวกกูอะกูบอกแค่นี้เลยอะมันคือสนามวิ่งเล่นอะ Yeah I mean what a head to head that really is spectacular And Tens has moved off the Yoru on bind, just unfortunately exactly aligned with when he could have gone up against 4-0 4-0-1 โอเมนเมนโบนี่ก็มันอย่างลั่นเลยจริงไม่อยากได้มีเนี้ยเมื่อไหร่จะเข้าอยากได้ And Sentinels with a great buy themselves. Second picks up the judge. He was talking about how much he was playing that on split during his rank game. ใช่เคสิถึงไม่แบนแมปนี้วะแมปนี้แมปของเซนไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าตอนแบนแมปแม่งคิดอะไรกันนะอยากรู้นะอยากรู้แบบว่าความคิดอะโอ้ยสมองโอ้ยฉลาดเฮ้ย Wait what มันมี power เหรอFox in the pen. Looks like he wanted to try and overextend, but now here we go, an attempt to try and reclear into mid. Trip, broken John. Might be in some trouble, has to call for some backup and reinforcements. Fights happening all over the place. สวยจอนโอ้ absolute cinema bro ได้อยู่ 3-2 Comical forced to slow it down now. Side by side, Narrate and Shin going to be holding hands through this one, but they've got a lot to chew through. This one way that Shin's looking to pop, very difficult for the post pandas to deal with. Celsius goes for a peek early on, trying to play Zekken in. ใครเล่นใต้นี่วะเล่นดีจัดไอ้นั่นเล่นดีเอ้ย Plucks him out. Now brings it to the 2v2 with an aid rebounding. Did they know? Did he expect it towards new box? Nice! Celsius just Whoa! That is nasty. Nasty business, man. That's a 2v3, and you can start to see it. The signs of life here for Carmen Court. Yeah, that's a great work from both Shin and Narrate. But at the same time, a very expensive bonus round. Sassy bro, sassy whiff bro. Donate 1 million to water supply charity for Africa, 1 trillion to yourself. 1 trillion to myself, bro. I don't give a fuck. Great awareness though, really well cleared. All of these different angles. Very fast from Shin clearing out these 2 final players to trade Narrate too. Sammy, W, 10,000 bits, W, bro. W. Do not get any easier. Like I said, the economy is in a really Sassy hard right here. Gold absolutely bro สิ่งเกมเบาเหรอสิ่งเกมเบาเพิ่มให้ไม่รู้บอกกันได้ถ้าเบาก็บอกเพิ่มให้แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเบาหรือดังอ่ะอันนี้โอเคไหม Sentinels opting for a much slower beginning, a bit of spam exchanged. Led Halen down on either side. And
อธิบายมีมไอจอเนี่ยแต่เขาไม่รู้ว่า Absolute Cinema คือมันมาจากไหนอะเสียงจัดดังไปปิดไปเลยได้ไหมเสียงมึงดังไปอยากดูเกมเงียบๆขอบคุณนะไอ้เหี้ยรักกูจังสวย It's just so good the way that he breaks the prowlers whilst continuing to scale, whilst continuing to move forwards. ไอ้นี่มันเทคสเปซเยอะจัดเพิ่มอีกนิดได้ It just ruins what KC are going for. Mechanical ability off the charts. Tomsy feeling the heat turned up, sent out the paranoia, but now backs away, trying to play for the life, giving up heaven control, gives up B as a result. But maybe I'll be able to just pick him apart from the side here. Is he going to get lucky with a few stray bullets? Not quite. Sassy. Minor bruises basically. มีปุ่มปิดเสียงจังขอบ Now คุณนะ with 5 players up and kicking. Martin holding that flash out wide. Magnum not expecting it, not anticipating it. Showstopper now earned. This is what I'm talking about. Send force fights before the retake can even happen. The swing timing there from Zekken was excellent. It shut this retake down before it could even begin. KC were getting so many of these 4v5 round wins against FPX. คนที่เอาเซนลงก็มีแค่เซคันด์เท่านั้นแหละจริง To be kind to them. Throw it away. And Sen are just not going to do that. 3-1แบบชิวๆอ่ะดิ They have the ไหนวะไอ้ discipline พวก and the JKC player มันอยู่ strength ไหน to be able วะ to close this out. They've been working on that since October. Both of these teams grinding away in separate regions. ฮะ But I think one of the biggest things that we're seeing here that's allowed Zekken to get the entry both of these times is that he's just disrespecting the Prowlers. He knifed one of the Prowlers, got through and managed to get a kill with the judge. And then this time, just run straight past him. Narrate thinks there that the Prowler's got a tag onto somebody, I think, or at least he's put pressure on someone and giving him space to be able to swing. That is not the case. Zekken was so ready เป็น for 2-1 KC สเปนไม่มีดีเลย์ on attack side เมื่อเช้า split ตอนตี right 4 now. เดี๋ยวปลุก 8 โมงทอจัดโอ้โห Dominating. เมื่อเช้าจะนอน last night 7 as โม well. ง I mean, เช้า Sentinels talk about this team. รอก่อนเดี๋ยวพลาดกันนะจะรอดู Had much time to prepare for this one. ทำมาพิจารณ์ทันสวัสดีครับฮาร์ด Playing its part here. All the Sentinels players looking warmed up and ready. เกมจม 13 จัดโอ้แต่กำลังตายทีก็เนี่ย3อ่ะก็13มาละรอที่อะไรอ่ะ For free, just the one snake bite in exchange for that one. And most of this อ๋อ pressure เดี๋ยวได้เล่นกับขวัญใจเด็กแป๊บเดียว Zekken moves this way over towards B main. เดี๋ยวอ่อนไหนไปก่อนอยากเล่นนาน Gotten a spot there. Oh, it's going to get explosive. ไปแล้วไอ้เหี้ย Spots that one. Paranoia. Good flash. โอ้ยมันมั่นใจจังวะมันไม่ยินเลย Fantastic, but still close to the corner. Dark. Oh! How the hell is he? W bro Target, but to take it most likely. Wait, go. Rebounds in second. Man, he's going to build himself up to another one. That's unbelievable. Goes on another level อ่ะ Martin up there, I believe it was, with the showstopper, and then also gets a nade kill too. เช่นที่มาเชียร์ Sentinels ครับ And Sen, easy as it goes, isn't it? Look at that. They can pick and choose the targets. Who wants to get the plan? Who wants to earn their ult next? Sassy. Okay, you're up. Keep the war machine chugging. And that's the big thing, right? Once you start to get momentum like this was only a bit of an anti-eco round. KC still had 3 rifles, if you want to call the Bulldog a rifle as well, but it wasn't a full buy for them. Sen used a big ultimate, but they มีใคร managed to จะ get พูดอะไร another ไหม one too. So this ชาว out cycle KC is ทั้งหลาย now going to start to กูเปลี่ยนใจ push ทันไหม forwards, and things only get more difficult KC to hold actually off Zekken. second But he land has the มาก Seekers to be able to entry behind too. It's a vicious cycle. And this is all Chào before we get to KC ครับ see Sen playing on the defense side, where I think they've also มี looked ใครจะพูดอะไรหรือเปล่า spectacular. ค In รับ fact, might have looked better if you 4-1 were thinking แล้วนะครับ about how you weigh up their แมป attack กัน versus ด้วยครับ defense side split. Yeah, I mean, I would make that argument. อ๋อแข่ง3แบบ They have so many โอเค different โอ looks เค on it now. ทารอน Carmen ไม่ใช่ทีมไทยทารอนคือทีมไทย as we've already mentioned, haven't really had time to pick themselves back up มึง after ไม่ the มาเล่น series หรอ of losses. The มัน economy ถึง has เวลา never เรา really วิ่ง been แล้ว honest at any of these กู points. อยู่แม็กตั้งนานแล้วอ๋ออยู่แม็ก Classics there for Magnum. I mean, มุมแม็กมันดูงงๆแต่ทำได้แต่มุมแม็ก hopefully a มัน bit ดี better นะ weaponry. I mean, it's half armor, couple of rifles, still the Bulldog being kept. เฮ้ยมันอัดติแล้วมันบอกไอ้กูฆ่าอีกฝั่งกูฆ่าอีกฝั่งไอ้เหี้ยน่ารักว่ะ Yeah, and another opportunity for Sentinels to Yeah. make some stuff up. Zekken, by the way, still 10-1. Still yet to be punished more than 1 time. He's dominating. Absolutely frying. กูไม่ได้ This ฆ่า looks เพื่อนกัน like เองนะ once กู more ฆ่า the อีกฝั่ง pressure's ด้ว gonna ย come towards mid. And Martin and Magnum have been trying to get aggressive in this area. They just haven't found the opportunities. Attempt to take an early fight there, but Carmen looking a little bit out of sync with the high-low, but Martin's been pushed forward, so they want to fight this. เอางี้เลย I think Martin is just looking to catch Zekken as he powers his way up mid, trying to position himself into an unusual spot. Really close, Trailblazer. Using the close corner, Martin. เฮ้ยเอ้า Wasn't stunned up ตัน there, กันเอง actually. Catch him, but still the trades there. Does Martin not ไอ้ have เหี้ย a ใคร fake? I'm เมื่อ not กี้ too sure. ไอ้ซา But he ซี่ did a lot of damage to Sassy.
So there has still been damage done there, even though it was a 1-for-1 trade. Call is made. Yeah, this push through is an excellent idea from John. Wait, Cutie. what? Wait, no we faked mid? on the other side for KC Oh shit! means that these gaps do exist. They're going to be aware of the ramp players though. Seekers, they should be now used. Spam down and spray down, so Narrate gets both of them. Are they aware how deep John and Tens are? It seems like it. Wait, they know? Narrate watching for the avenue as a game of time is, but he is going to be granted. Oh, no way! My king! Walked straight into him, should have been my humble king! Was not. Shin. He's got so much more to do now. Perfect paranoia. That's 10 setting his team up, but will there be anything to capitalize? My humble king! The other one to follow through, man. Absolute dismantling so far. In terms of the entry, it looked like Narrate had it. His crosshair's in the right place, but I don't think he anticipated that. This puts an enormous burden onto Magnum and Tamaji. มึงจะทำอะไรกูเซ็กศาสนาพุทธรอเห็นห้อยผาด้วยไม่กลัวมันเป็นสร้อยคอหรือเปล่าไอ้เหี้ย Bro, double you Sentinels. Alright, let's not throw this, okay? Does not expect that position, so our king, our humble king. Really looking like he just is him. The idea is initially off the rip, even when KC he is our king. That minor advantage with the first kill. There's always that instant trade coming out. Sassy shut down the king. Crushing them right now in every department. These are the kind of matchups that when one team when you haven't had the opportunity to experience how the two clash and collide, let's go, you don't exactly know which way it's going to go. And when you see it play out like this, you're like, wow, this is spectacular the way that Sen are just handling everything that KC are throwing at them. But I also feel like KC are not actually being able to define the tempo at any point in these rounds. Maybe this, eco round where they can take more risks, could be the one. INCRRATE มันเหม่อไรมันว่าสมเพชจัง ใจเย็นครับลูกพี่ไม่ได้เป็นคนหนีลูกพี่เป็นคนน่ารักเก็บอาการหน่อยเฮ้ยเฮีย This Astra smoke does make it a little difficult to do that though. Especially when Zelsis has the pith online, which he's gonna want for a post-plant situation probably. If things get dangerous, perhaps he could save it for a rifle. พรุ่งนี้คู่ละใช่พรุ่งนี้คู่ล่างครับคู่นี้เป็นเบรกคู่หนึ่งแล้วก็อะไรคู่หนึ่งวะ Haunt thrown over towards A right now, so Carmen Core ปีนี้ปีของเราเว้ยจริงภูมิ Sassy might พรุ่งนี้เป็นเบรกคู่หนึ่งแล้วอะไรคู่หนึ่ง some Sky Util to pull people back away from the B site before this pop happens. But also that means that there won't be initiator utility with the site hit. ลืมอะไรคู่หนึ่ง Running away, no, going back to heaven. มึงกับกูไอ้สัตว์ Flash, Martin collects. That's a great punish. It gives them the kill and it tells them to keep stacking B. Here we go. ถ้าชนะแบบนี้เข้ารอบเลยใช่ไหมใช่ปีนี้ปีของเราเว้ยภูมิทรงนี้ว่าไงจุด2-1อยู่ดิโลตัสมันน่ากลัวโลตัสไอ้ KC น่ากลัวมาก just to get themselves out 14 seconds left time becoming an อุ้ย issue อุ้ย second but Narrate 2 for 2 on the way Carmen Core full control and no more chances here no more chances wait what for Sen that's the danger when you take it slowly that abundance of course that I was talking about prior bro the transfer the holy shit these teams are gonna punish you I think the big play. I can't believe, by the way, that Zekken, even in a round where they lose, is pulling out that kind of stuff. But yeah, that is the power of the ultimate there too. Out of that order, what the fuck? You can spam into the pit. The raise ult that comes through, locking up the round. But the pick. เห็นไอ้เหี้ยตะกูนึกว่ามันกดลงได้ลัคกี้2แต่ว่าก็ลัคกี้ไอ้เหี้ยยิงตัวนึงแล้วได้อีกตัวนึง What's happening? And even if they got the read, Zekken bowled them over. เซนก็แค่ทีมหลอกเด็กในวันยันค่ำละวะเฮ้ยนั่นลิมฟูเซนเหรอไอ้เหี้ยปักแปะ That one way is a little difficult. Hello. ซัสซี่หลายวันแล้วนะไม่ตื่นจริงมีคนบอกพี่จำเมื่อกี้จริงไหมครับน้องชายเรื่องแบบต้องรอไม่รู้เอ้ยเดี๋ยวกันสอบมาแล้วยากมากเป็นยังไงเทคือแบบไม่เอาเลยเหรอสอบได้หรือได้สอบ Really far back in spawn. แต่ยิงเมื่อกี้โคตรจริงสวัสดีครับรันเดฟเฟเลสสวัสดีครับผม Walk right past the back wall there, holding his crosshair for it, but Sen have got different ideas. With ramp control game by John QT, he's lurked himself up there, caught that timing. So with that cleared, the rest of his team now regroups and meets him from mid. เซนเจ็ดมาทารอนเจแจครับไม่เซนเจแจครับ
Narrate's trying to get into a position where he could help him. สวัสดีครับที่รักสวัสดีครับ That's going to be a danger ข signal. องที่เลย Alarm bells ringing. Hey yo my bro what's up bro holy player what's up man They're going the other way. Like what he sees. Yeah, ส่งมาได้เดี๋ยวผม in the opposite direction. Players still ready here to meet them. Close to the corner. Martin has to do more than that, but he still gets the one kill for him. And B main control is there with Thomas. He smokes himself off now, pouring into the side of Sentinels. 20 seconds left. Nightfall. Paranoia near sighted. Spike drop down. Carmen Core rapidly approaching the position, and there's no way for Sen to bail themselves out. That is Carmen Core again in complete control. Another lovely round there. Finding out what's going on with that constant control of B main. So this time, Zels is not deciding to re-clear that area of the map. KC good info. Now they could have been miles away. If they decided to commit A there into Shin and Narrate, who was not, in screens, then that round could have been very successful for Sen. They decided to pivot in the opposite direction and ended up falling straight into that crossfire from Tamaji and Martin. Zekken ult online though to try and get things back in the hands of Sentinels. 8-4ได้ดีเลยเว็บเด้งแล้วจ้า4-5ทำดีๆเฮียทำดีๆ success actually by trying to play for the late round information and the late round picks rather than forcing the fight early on where we saw Narrate and Martin getting punished. ใช่เสื้อแดงมาเชียร์เซน It's almost like a stalemate just being drawn initially. เจอเสื้อแดงในตู้พอดีก็เลยใส่มา Thomasy is going to be in trouble here potentially. Forwards now with the ult flash into the corner. Wait, Rosa. First Rosa. Oh, transfer. Wrangles the beast and eventually takes out Narrate, but the evacuation was successful. So Thomasy is alive now. He's going to take his house back up with the orb up. He's got a free walkout into the site, wraps back to the pillar, sees potential connection. Players are weak, and this is an interesting one. It's an unusual one. Neural theft gives them an idea of where these players might be. The positioning's now highlighted, pointed out. 40 seconds left, but they don't have heaven control. No real way to play this one and fight this. Double tap together, the double swing is called. Finds two, flash through. Martin lucky for that one. Straight bullet, just going wide, but it finds the target. 2-2 10 กูลึกมิด at that with 25 seconds left. 25 seconds. Tense is going round the world. He's got his knife out, trying to make this play happen. But Martin's already read it. They know there's no noise being made here. Someone must be going for a flank. He's missed the angle. Sassy trying to push the players and pull them away. They're looking the wrong way. ขวา The minor moments making a difference there. Oh! Tiniest of differences. A comedy or a tragedy, depending on which side of the equation you're on. But that round came down to, as you said, the smallest things. Martin was so aware that a flank was coming through. He just believed that he could spot the head. And then the tap is beautifully timed from Sassy to pull attention away. Tense had no idea where Shin was. No idea. Just didn't clear afters. And now KC have won 3 rounds. เซนชนะเดี๋ยวซื้อเซลซีให้เอาดี It looked dominant for Sentinels. มันไม่ใช่อันนี้พลาดนะมันไม่รู้ว่าดิมันคิดว่าอยู่ข้างล่างไง Oh, here we go. The paranoia แข่งนานเนี่ยเพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่มทัวร์นี้เชียร์ใครหรือเชียร์เซนติเนลครับ Martin too many. Exited out. Yeah. Far too many. ไม่เชื่อกูไอ้เคี้ยวเว็บมันของจริงว่ะสัสทำดีๆทำดีๆนั่นไงไอ้เหี้ยอยากดูพี่กูไม่ต้องเห็นตัวก็ยิงได้ไงวะ play from Carmen Core looked fantastic when they ran it in EMEA, but with 3 players there from Martin. โอ้มันดิบไปดิจริง bit off a little more than he could chew. And เชียร์ตลอดแต่มันไม่ได้มาเตอร์ This does look like now around where ไม่ดูชนะมาเตอร์ครับรอบนี้ positioning is the one that I'm looking at down mid. 2-0 เซนวิลเลสโกบตอนนี้เขามาดู 1-5 ตอนนี้ 3-5 เฉยมันต้องอ่อนให้เขาหน่อยเดี๋ยวเขาร้องไห้ Should be right. Narrate's down already onto the floor. He's caught the back end of Zekken. And nobody in behind to try to get the trade. Follow. Spray. Magnum almost there with it. Nasty stuff. So much danger. Moving, pivoting. 40 seconds left. Making their way over towards mid, but they're making all the noise in the world. So Narrate is hot on their heels. He's right behind them. He's making a call for it. But he can't afford to make noise, so he's got to travel more slowly. And that's allowed Sentinels the timing to be able to get into the site. Surely somebody is going to be watching for this. Spike planted. Surely, right, but doubled up. Now this is where the Astral could be useful. Not going to be comboed, obviously, with Martins. It's all about this crossfire setup. First point of contact, close to. โอเคมี cover หมดอยู่นั่นแหละ Boombot will clear him. And actually, his position up top. Celsius. Oh, it was all. Oh my daddy, Zaddy, the Zaddy. It is simply too late.
เซฟแล้วเซฟแล้วมาแล้ว6แล้วขึ้น6แล้ว Basically brought down to 0, but you can feel the tension, man. I mean, how back and forth these two teams are, so closely matched. ทั้งวันอยู่จะสู้อะไรทั้งวันนี้ Gutting though for Common Core when you've been having a lot of success, letting the rounds tick down and playing and you decide, right, we've won 3 in a row, let's change stuff up and go for an aggressive play at the beginning. And that's just Martin not quite realizing that one of the players wasn't caught by the paranoia. Even if they all had been, there might still have been a bit too much there for him to deal with. But Eng is now going to call a timeout. We're headed into a tactical pause for Carmichael. Like I said, they tried to adjust the tempo there, but I feel like everything they did in the early round, Sen have had the advantage. But it is so difficult to play patiently and slowly with that composition. When you don't have a killjoy or something like that giving you information. เล่นเกมแล้วโดนสาวด่าขึ้นเลยไหมเอาเลยอย่าไปกลัวคนดูข้างสนามเยอะอยู่นะวันนี้ตัวตึงไงทีมตึงทีมโซบ้าตัวเองกับทีมดังแบบ Sentinel ดูดิเยอะเลยโรซ่าเอาคืออะไรกดอันติเลสแล้วก็ยิงแล้วคนไม่ตายก็คือโรซ่ายิงว่าวอะไรเงี้ย But we are on to our 11th round, and this is only the first time out that either of the coaching staffs has taken. Playing things more trusting their team, even when they were down 5-1, I believe it was, to begin this. So Eng is now going to have his input. The only head coach at this event who's won a Masters before, which is madness, but that shows you how new a lot of these teams, rosters, coaches are to the big stage here at Madrid. It was a very unusual qualification process. It does feel a little bit like a new era of Valorant, if indeed they can win out against the old guard, of which Sen, frankly, are kind of representing the old guard here. Sassy, Zelsis, Tens, all been to very many of these Masters events or ones that happened a long time ago. 9 or 10 fuck เช็คแบบแต่ขยับไปนักแข่งไหมไม่อยากมีเสื้อทีมเซนไหมไม่มีครับไม่ซื้อแล้วเข้าไปในใจจัดยากไหมยากเลยมีคนอยู่แล้วดิ and they decide to fight that I mean a massive fight there comboing the prowlers with the boombot so they ดูนานแค่ไหนถึงจะได้แบนเนอร์ครับพี่แบนเนอร์ต้องดูวันสุดท้ายครับเซบาสเตียน they've actually blunted the tip of the spear Flash connects, second one used now. โรซ่านี่เป็นไอดอลวงแอคทีมาแล้วมันโรเซ่ใช่ป่าวะ a moment smoke finally ชื่อเขาอ่านว่าไงวะ props up divides up the site. That's going to be putting the fear of God into them. I think Thomasy just setting that one down, but they realize backside is going to be cleared. ตอนนี้วันนี้ครับมินนี้วันนี้ครับถ้าเข้าสู่จัดได้แปลกๆพี่ใครพอรู้ไหมตลาดมือจะมาประมาณวันไหนครับมาเดือนหน้าครับแต่วันยังไม่รู้ครับ Thomasy though has got the escape planned down at the back of his head, just the TP away, heavy น่ามา control, ประมาณกลางเดือน at all. TP heard by Tens, breaks it. No funny business allowed. The rate already in, leading the charge and through the back, twisting and turning. Tens is brought back up, but it's a 1v3, and now it's got to weave and dodge and juke. Diffuse being stuck by Shin, half on it already. Too much to deal with. Surely it is. Looked impressive there. That's free control. I'd be lying if I said I wasn't worried for a moment. But Shin had it under control, and frankly, the numbers just a little too much there for Tens to deal with. What a retake from KC. That's probably the first one where we've seen them have a proper execute on that. They really nicely come out of this timeout with two big plans. One to stop the early round aggression. KC เราเทียสอย่างมันโอ้โหเยี่ยตัวสั่นมือสั่นนะ to be able to set up a clean B retake there. Cosmic Divide, the flash through with the double blast. เนี่ยดูเกมแฟงอีกครับเดี๋ยวมาอีกครับเดี๋ยวมาอีก They have a chance ใครเลือกครับแมตช์แรกอันนี้แบบนี้ Sentinel ครับจะถามหน่อยปั้นยังไม่ได้เล่นในทีมฮารอนอยู่ไหมครับหรือยังไงก็เล่นครับแต่พักอยู่ครับผมแต่บูได้ขนาดนี้ก็คุ้มเลยเฮียเล่นได้แต่พักอยู่ครับผมกินส้มตำมาตอนนี้ปวดท้องแม่บอกเล่นเกมเยอะ We've seen Sentinels run some of these slow rounds. กดติดตามแล้วนะเราดูคอนเทนต์จากช่องพิจันนะขอบคุณครับใครที่มาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดซับกันด้วยนะจ๊ะคีย์บอร์ดมีผลต่อการเล่นไหมมีแต่ไม่เยอะขนาดนั้นไม่เท่าเรา This time though, the Prowler not catching onto anybody until it hits Sassy. So นักแข่งกันดีนะฝีมือมึงได้อยู่ไม่ไหว Where seconds going for Martin? He tries to go for the info peak, punished.
กูอยากได้เสื้อเซนนะซื้อได้อยู่แต่กูไม่อยากเสียค่าค่าส่งมันแพง วันนี้ไม่ได้สตรีมขึ้นอิ่มยังก็เครื่องหมายตกใจแรงดูแค่นั้นแหละกูไม่อยากจะพูดอะไรเยอะวะ You do not want to give a timing here for Narrate to pop his ult. That's what it comes down to. คือแบบไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ Rebounding. Satchel's now in towards the back of the side. Shin! Nasty! Anchor in position! And that's 3 in a round. Rocket might not even be necessary. Narrate. Fuse running out, doesn't know where to fire it. Pre-fire into the corner. That is ridiculous. And now just tens. Last alive. Disconnecting, snapping the cord and the tether. The C's not there with a paranoia. Blind as a bat. 6-2-6 for Common Core. What a return to equalize. โอเคอยู่ Incredible comeback. อิ่มแล้วครับ Excellent timeout as well. ว่าจะชนะไม่ชนะ Both of the smokes กวนปั้นแหลง players. มา I say both. เมาคีย์บอร์ดฟัง She's also playing พัง smokes, คู่ but Shin กู and ฟัง Tens ไม่ up สู้ชีวิต towards ที่ the อั top น of ติ the ดขายแล้ว scoreboard. พังคู่อีก And Shin with a perfect cap put on the end of that. Absolutely impeccable stuff from the anchor in position. Now earlier เพื่อนมึงไม่กับไอ้เหี้ยเปามันอิ่ม2ไอ้สัส before this match กูเล่น as ไง well, เปาเนี่ย heading into things. Let's see what he had to say. เวเซอร์เดเวเตอร์จีโปทำไมนักแข่งใช้เยอะจีโปแล้วเสียงไม่ดีเหรอรู้สึกว่าถ้าเทียบเดี๋ยวนี้กูไม่รู้ว่าทำไมนะอันนี้กูไม่รู้กูพูดได้เปล่าแต่กูไปดูแบบว่าคลิปรีวิวคลิป TikTok อะไรอย่างงี้มาเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยชอบจีโปซูเปอร์ไลท์2เพราะรู้สึกว่ามันแพงเกินราคาแล้วมันมีตัวอื่นที่ดีกว่าโดยแช็คกี้เล่นและสัตว์เช่นจับตัวอื่นมากไหมเกโคกับโอเมนwhether or not I'd make it to the international stage. For me, I don't really think about winning or losing. But me personally, like every game that we played in EMEA, I just felt like เทนนี่ไม่ใช้เลยไม่แต่ก่อนคนใช้เยอะเดี๋ยวนี้คนใช้น้อยมากไอชิ้นมันโหดตกใจแรงไอ้ที่นี่ก็ตกใจแรงอยู่ Wait what it works พี่มีแฟนยังมีแล้วครับผมสกอร์ไทยจัด66แมตช์แรกครับพี่คิดว่าผมมีความคิดที่จะสร้างบ้านแต่ผมไม่รู้ว่าจะสร้างที่ดวงจันทร์หรือดวงอังคารดีครับช่วยแนะนำหน่อยเป็นพี่จะสร้างที่พระอาทิตย์ครับแสงสว่างมันเยอะดีเมื่อไหร่พี่จะไม่มีแปลกๆน้องขึ้นอิ่มยากไหมไม่ยากเซนแท้ไอสัตว์ไข่ไว้เฮียนี่แอบโดด้วยเดี๋ยวเจอกูถ้ารู้สึกว่าเกมเซนเราดีแล้วก็เอมเรานิ่งขึ้นอิมแป๊บเดียวThey won 5 out of the latter 6 rounds to be able to tie this one up. And now we get our second part of this big discussion. The things are even here. It resets. We know that Sentinels what the fuck have looked unbelievable. มาเริ่มแล้วตกใจแรงใน YouTube ไม่มีคอมมานด์นั้นนะไม่รู้ทำไง What does this half look like? จิริยุดิครับความคิดส่วนตัวนะพูดตรงมีภาพให้เห็นแบรนด์ที่เราไม่รู้จักคุณภาพใกล้เคียงเมื่อเทียบกับราคาแบรนด์ไหนอะพูดเลยก็ได้อยากรู้เหมือนกันมันไม่ได้สปอนไม่ได้เลยอยู่แล้วสร้างที่หัวมึงเพราะสว่างเอาไอ้สัตว์กินข้าวอย่างจัดยังเลย Wait what As it goes 2 for 2 here Carmen Core in the meantime walking away through พี่เคยดู My Mate ไหมครับสวัสดีครับผม My Mate ในเราวันนี้เราจะมาระเบิดแจงโม่แต่ก่อนกูดูเยอะเดี๋ยวนี้กูไม่ดูแล้วนะพี่ดำปลาเผาแบนที่โซโล่แรงตรงมาเขียวแล้วไม่ยากตรงไหนไม่ถ้าเกมเซนกับเอมมึงนิ่งอ่ะอิมแป๊บเดียวกูพูดเลยจริงOpens himself up, just showing himself at the back. Nade rebounds, paranoia now. Kind of connection if there is going to be any sort of follow-up from behind. He's already caught them. And it's all up to John. Low enough, dodges the flash. Expecting and anticipating, but now 2 players to deal with. The reposition is immaculate from the rate. And with a pistol round under their belt, they're going to be more than happy with it. Yeah. Great attempt there from Carmen Core. I think they looked coordinated as a team. You can see that they had a clear game plan going into it. Sentence, my humble king. What happened? Their team was thinking about calling the audible and going to punish the players in mid. They decided no. Let's just มีละ
when Martin's positioning, even though he was tripped off, ended up being really important. That pistol means so much. You were tied 6-6. You've taken the lead for, I think, the first time in this. What? จัสกูอยากจะบอกว่าบนเวทีโคตรหนาวเลยว่ะมือกูเย็นไปหมดแล้วยิงไม่ได้เลยมาครับเดี๋ยวผมเป่าให้ครับลูกพี่ Too used to being on the back foot. ลูกพี่อย่าไปกลัวมันเอามันเลยจริงไอ้เหี้ยซัสซี่ไม่ไหวนะ Yeah, he's hunting. You can smell the blood in the water. Backing down. Wants a little เปิ bit ดค่าใครรับดรอปไปแล้วก็ไม่ได้เลยมันก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะดรอปอ่ะ It would be a major ultimate to try to get up. That's part of the reason why he's playing so aggressive. And I think the other ถ้าไม่แพ้แล้วถามด้วยเป็นแฟนแล้วไม่รู้ตัวนี่เสียใจนะ against the other team's retakes. You see them on paper. Both of these teams have ridiculous retake win percentages, especially on split. ถ้าหมอยเทนจริงครับ BXV catch timings in the post plan. BXE One of the best ways to disrupt that. ดามโมชา That's an anticipate. ไอ้ยังมันกลับมาแล้วเฮ้ยกูขอเป็นบึ้นตอนแข่งพอกูขอร้องบึ้นตอนพักเอาคู่นี้สำคัญThey do not want to start. The old cycle going for KC. It's disciplined. It's a good call. On the time there. ตายบอลหมดดิเหรอเฮียอ่ะ Martin did actually manage to pick up a kill, but มันยังไม่จบ he อ่ะ was nowhere โอเค near จบแล้ว getting the ขอ ult. น So this is going to be a คู่นี้สำคัญคู่นี้มาเชียร์ลูกพี่กูหมอยเขา But สวัสดีนะครับฟิล์ม particularly coming from the ultimate side of things. แต่ได้บอกจะเก็บเรื่องราวของเราเป็นความลับโอ้ยเรื่องราวของเรามันน่ารักขนาดนี้เราจะเก็บเป็นความลับได้ไง They threw kind of one in, two, I suppose. The B retake. ถ้าไม่แปลกใจเลยทำไมฟนาติกทีมรู้รักฉันแพ้ไม่โหดไอ้ชักกี้มันโหดจริงเลย ไปไหนบอทที่ YouTube และแอดกูเข้าดีกูเห็นทำไปแล้วป้าแซมคุยนานไหมหรอตอนนี้กี่เดือนแล้วอะถ้าคุย5 เดือน Really innovating in terms of just the compositions, even ways to counter strat. เอามันก่อนได้เดี๋ยวจุดทำให้มัน Through there with a flash prowler. โอ้โหมันแข่งนี้เดี๋ยว They do not care. And Tens just taking a peek there from heaven. Punished. 13-6กูจะรอดู He gets away, hightailing it, but guess what? Right behind him is Narrate. Sentinels are trying to apply pressure with these peaks in B heaven. The first one got punished. Zelsis also looking for information, seeing if he can catch somebody. It's a little worrying here if John Cuthie gets pushed away, but Shin almost taking the fight. There it is. สวย Good crosshair placement from Zelsis, and he recognizes it as a threat coming from. สวยโอ้ย Absolute Cinema QT quality tactics. This man just hitting nasty shots. C's avoided. Narrowly now, but 2 players left to stand here for Carmen Court. กูอยากรู้จริง Absolute Cinema สิเฮียแล้วกูอยากรู้เหมือนกันนะกูยังไม่รู้เลย This is really nice from Zekken and Sassy. ไปซื้อประวัติแบบเดือน86แล้วเหรอMagnum stuck in the ก็เห็นแค่นั่นเล่นส่งของไม่ใช่เหรอทำไมเล่นดูเอลมันโหดเหมือนกันส่วนดีละได้ John's read it. This fight is so important. Unbelievable. He wins. Worth to watch man actually what the fuck is happening. Look how far away they are. They are miles away, but they know it. ทำไมเดี๋ยวคนเล่นแฟนทอมเยอะไม่รู้เหมือนกันเหรอ Magnum missed it. คนเล่นแฟนทอมเยอะมากเลย Stick it again for the plant. Luckily, แมปนี้ให้เดาเป็นแมปสแปมเยอะต้องการกระสุนเยอะเฮ้ยพวก Twitch กินข้าวยังไงสวย วันเฮปปี้คัทกูยอมเลยมันคือแบบแมปสแปมเยอะ John Cutie looks more like Tens than Tens looks like Tens It did look a little off from KC. As Narrate went for that blast pack peak, where was the second player? The spacing, not quite there. Now John's aim, fantastic. And the spray control too to be able to pick up the second is ridiculous. ฝากคีย์หน่อยแล้วเดี๋ยวเขามาดูที่หลังที่ร้านจัดไปที่ร้านดูแข่งกับเรามั้ยจ๊ะ Crowd building up. Barrier is going to be dropping. Carmen Core fully grouped up as 5. แฟนทอมพี่จัสเคยท้องไหมครับไม่เคยครับคุย5 เดือนเลิกคุยทุกเดือนเทนสเฟล็กเหรอใช่ครับเทนสเฟล็กครับคนแรงต่อจัดไปสู้ๆนะจ๊ะ Follow up, yeah, you can't see or hear. Bloody thing. Narrate already into the back of the side. Magnum now with the plant. And Narrate wants to go a little bit more this time. Aware of it. Both of these teams trying to disrupt that retake potential, and it's only just equalizing now 4-2. แบบนี้มันแมปสั้นมันเลย
ไอ้นี่แบบสั้นแล้วสแปมเยอะเห็นปะแฟนทอมเลยดีกว่าเว้ยสวยไฟทุกอย่างส่วนใหญ่ที่เราเทกันมันไฟระยะสั้นเว้ยโอ้เซนเทนส์โอ้ my god Really lovely play. มาดิ88 Relying on that individual ability that's coming out from 10. เจเชียร์เจนจีไหมคู่ต่อไปเหรอเจนจีแล้วกันไหนๆก็แปซิฟิกแล้วแต่พวกคู่ต่อไปเอาดูเอามันนะ EDG ชนะกูก็ไม่เสียใจนะเอาจริงไหมเพราะกูชอบค้างๆเหมือนกันมันเท่ดีอ่ะสวยอย่างไอ้เจคยังไม่ฆ่าเพื่อนยังไม่ฆ่าเพื่อนโดเนทไงเข้ามาตกใจโดเนทครับผม But certainly going to try to take the 1v1s and they're winning them. So now the score is 8-8. ลูกวีเทนเอาให้ประกาศสงครามพวกแชททวิสดีป่ะเราเยอะกว่าเฮ้ยเอางี้เลยเหรอมึงจะตบตีอย่างนี้เลยไม่ได้เราพวกเดียวกัน Such a high degree between these two teams here. Zelsis got spotted by the Prowler. Yep, spotted. Horn cleared. He needs some help here. ตบปั๊มสวยเซคันด์ Relieved from Zekken. That was just to try and spot that one player. He's got a timing. He's right past him. Wait, what? In the night. All the way through. Shin wins it out, but still the follow up there from Tens. Hopping. สวยเทน This man is กูมีผมโคตรโหด And if that fight in mid had gone slightly better, Narrate's timing might have been worth something. But now I'm stuck in a 1v4. เกมแรกครับเกมแรก Have the timing to be able to go and look for him. กูไม่รู้ว่ามันคือโฆษณาพัดลมอะไรวะกูจำไม่ได้กูมาจากไหนไอ้แซมงานที่เลยกูงง That was absolute chaos, but I tell you what, Zekken ดูวีผมของ look จริง amazing in those กูพูดอย่างนี้ได้ไง spots. When things get really messy, look at Tens here. The way that he plays around all of the smokes and decides to go in. กูไม่รู้เหมือนกัน He just เดทเร็วกว่านี้ว่าเท่ากันนะครับประมาณพอๆกัน these moments. And now he's gonna pick up the โอ้ operator. ขันตา We saw ไนกี้อาดิดาสเอาเมาส์แบนไหนดีไอ้สัตว์มันมีด้วยเหรอ silly round. one in particular. วันนั้นไปหน้าของมีมของไอจอนยูที่มามันคือของดีเหรอ Absolute Cinema คือของดี Oh, he's a big player for Carmine Core, especially when he had the rocket available, but he's taken out early. Horn broken. โอ้ยใจเย็นหลบกระสุน The molly was amazing from Zelsis. He caught a little bit, I believe, of vulnerable onto Narrate, so that he only needed half the spam to be able to take him down. Great punish. I mean, เฮียลูกพี่กูถือออฟด้วยดิ that so quickly and land it and not get caught with utility in your hands. Very sharp. แช็กกี้คือใครที่ไงไอสัตว์เอเนเลเนี่ยแช็กกี้อะ จัสจิงกูบอกอยู่แป๊บนึงเกมนี้อย่าเพิ่งเลือนเกมนี้เอาจริงก่อน ก็ลงทุนคลิปเนาะแป๊บนึงอย่าเพิ่งเลือนเกมนี้เลือนเกมหน้าเกมนี้จริงจัง Martinez Cher Lupiก่อน continuing to put a little bit of pressure onto John Cudy's setup. He knows that there's a cipher playing here. He knows where this trip is too. His clone caught it. Didn't break it, of course. But he hasn't made too much noise up here. As we divide. Feels like B now, but breaking the trips as well. It's all over the ส place. วย Celsius just takes a สู้ beat. โอ้ยเฮียคนคม Zekken is your turn to shine. Swings out wide. There's โอ้ an มันเด operator. What a surprise. เกมหน้าเปิดบิงโก 12 seconds ใส่ซีรีส์ left 1-5 ไหม there. Martinez any chance in this round now? Just got to give it up. Waiting at the แล้วพวก sidelines กู now. นำ I know. The team going to be simmering. Economy crushed. This is where Sen are พวก starting กู to pull นำไง away. And it's not based on the retake stuff. It's based on punishing Here. again that level of aggression from KC. And they did win one of the previous important rifle rounds by going for a slower paced retake. Stopping Oh the rate my from getting God, inside the bro. smoke, but these 30 rounds พร้อมไหม30 บอม shut Carmine Core's แพ้ดี early นะอยากได้ round แต้ม ideas ไม่ down. เอา 2-0 ไป And now Senna primed to pull away to a W, 3-round my king. advantage. Only 2 away from taking the map. no cap This is where things ไอ้คอมมานด์มันคืออะไรอะไอ้เหี้ยไอ้อะไรวะ and these players who are new to a stage this big, เอาพัด most ล of มไอ them ริสคุยเลยเนี่ยเอาไปดิ going to be listening to their coaches here, getting that input and trying to stabilize themselves. They did look a little bit shaky, I would say, in the game against FPX to open things up. I don't think it was the best performance we've seen from KC. Today looks a bit cleaner, but how are they going to perform in the big moments, the ones that test you and add all of that mental weight? Could
argue outside of that EMEA finals, there really hasn't been anything bigger. Think about the stakes of this one. Series. You book the ticket. By the Sentinel bundle. ที่คนเชียร์เยอะจัดเลยแม่อยากยิงแม่ทำไงจัดใช้ใจไว้เปเปอร์เร็กซ์ใช่ใครอ่ะเปเปอร์เร็กซ์อันนั้นชื่อกูเชียร์เปเปอร์เร็กซ์เลยเต็มที่เลยแต่ถ้าให้นะกูว่าทีเอชนะว่ะ I mean, we call it a lower bracket, but I mean, the losing teams, there are no bad teams at this event. Nah. So KC here have some ultimates that might 7 stream streak, bro. Oh my god. 3 stream streaks. Let's go, bro. Dimensional drift online this round. ง่วงไหมไม่ง่วงน้องชายไหวชิว We're not counting Carmen Core แต่กินกะเพราหมูกรอบไหมถ้าทำให้ก็กินนะหิว And look, Zekken with the op. Yeah. โอ้ Adjusting. raise diff ไอ้เหี้ย It's a shot straight into narrate. Backing away here with the paranoia. Has to respect it. พี่ว่าทีมไหนแฟนคลับเยอะสุดเหรอ Sentinel เยอะแบบเยอะเหี้ย What's the call now? Grouped up. Looks like it. Ready to try and take this fight. Shorty. Close flash. Satchel. Great movement. Zekken is blinded up entirely there. Couldn't see a bloody thing. And I wants to have another go of it. What a snap. And what an adjustment. A rifle for your troubles. And now the fight taken straight to them. Oh my, this kid is crap. Pressure is way too much. And even Shin spotted out. Poor Shin. This kid is cracked, bro. An amazing round from Zekken. And the setup from the rest of his team there too. Tens throws a paranoia through for him to be able to blast back onto them. Insane value from the blast backs. He's full blind. Get the hell out of here. And then goes back in with the shorty. And that's punishing the aggression, the game plans of Carmen Core. Sentinels are unraveling. เพราะเทนสองมันเป็นแฟนคลับเยอะเพราะสตรีมเมอร์ด้วยเพราะคอนเทนต์หลายอย่างเลย หายใจที่ถูกวิธีจะต้องเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหายใจเข้าท้องป่องและเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหายใจออกท้องยุบเมื่อหายใจในลักษณะนี้กล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจอยู่กระบังลมและกล้ามเนื้อผนังทรวงอกจะทำงานได้อย่างถูกต้อง เปิดเกมหน้า ส่วนการหายใจที่ผิด ชโนขอบคุณซับ9 เดือนครับ thank you Set that one up, rocket forwards. Everybody narrowly avoiding, just dodging away from it. Fuse running out. Zekken. Damage. Damage. Sassy though, he's regrouped and refound that angle. TP broken, no gate crash for you, but still. In the backlines here, flash repeat of Martin seeking to do some damage and take some risks, potentially tear away a couple of these players because they are disadvantaged. And this is Sen looking all the way now, set up for that 12th round. It's going to have to be hero moments. It's going to have to be individuals putting up big performances. Another flash. It's perfection. Nice check. Out in the open. One player left to stand. It's Shin. โอ้ไอซัสซี่เข้าถึง5แล้ว finally เหรอเพิ่งมาวันนี้ถึงไหนแล้ววันนี้วันที่3แล้วครับเซฟไอ้เหี้ยแมตช์พอยต์แล้วนะเว้ย He can hold on. The แมตช์พอยต์แล้วนะเว้ย utility there was ยังไง9 เดือนแล้วมาถึงเวลาที่เธอไปอยู่กับไอ้หมอนั่นนะอุ้ยชาโนนทำไมชาโนนเศร้าอย่างนี้ They had this kill trip to be able to set up at the start too. They then have another paranoia to layer on top of it. As they blast pack into elbow, that catches onto Martin. So many คือแบบว่าไหนครับพวกเคซีอยู่ตรงไหนครับฮัลโหลครับฮัลโหลอยู่หรือเปล่าแมตช์พอยต์แล้วนะครับผม have taken Sen from losing to map point. It's all in from Carmen Core. This is it. Showing her hands a little bit early, forcing out the nade. Second, the timing for the wall. Paladin spots him. นั่นไงฟรีนั่นไงฟรี Drive by, going wide. Anger in position of Sassy. A safety in numbers and numbers. นั่นไงลูกพี่กูมาแล้วไอ้โรนมันมาแล้ว This man's in a class of his own when he's really on fire. And once more, poor Shin. Hey. Left alone for things, but that is Sentinels leading the charge and leading. ฮัลโหลครับนักแข่ง KC อยู่ในสนามหรือเปล่าครับฝากเช็คหน่อยครับว่ายังไงนะครับครับ Full credit to KC. They came back into it and made a go of that. หยอกก็1-0แค่นั้นแหละกูไม่อยากจะพูดอะไรเยอะว่ะก็ใครอยากเลื้อนก็เลื้อนแล้วกูกลับมาเปิดแล้วพานุวิวัฒน์ซับโบ
คืออะไรอ่ะมันชิวไปป่าววะ Hey guys, it's Jimmy Lin. In this series, I'm going to walk you through attack on Pearl. Watch out for the stairs, clear this angle. แพ้สายล่างครับ Fight this. ทีมเก่าพี่มึงเลยนะแต่พี่กูไม่อยู่แล้วดิชนนกูเชียร์ลูกพี่ของจริงกูก่อนเซนเลิกหลอกเด็กแล้วแต่จันยังไม่เลิกหลอกสาวไว้ทำดีๆเสร็จแล้วทีมตรงข้าม KFC ประครับทำไมไก่จังวิไก่ทอดเหรอไก่ทอด KC Thank you Sammy เกมนี้ไพเอทยังพี่ยังไม่มีเลยเฮ้ยแป๊บนึงไหนดูดิโลซ่ายังรู้ใช่ปะยังไม่มียังไม่มีนะยังไม่มีโลตัสน่ากลัวอยู่กูบอกแค่นี้ว่าโลตัสน่ากลัวโลตัสของไอ้ KC น่ากลัว Red Bull gives you wings. แต่มาเป็นปลาเล็กแบบสปรินจะเปลี่ยนแผนมาควรเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนี่ไม่น่าไหวสกิลที่น่ารำคาญที่สุดเหรอไหน Valorant Ability มาเรา60แล้วกันสกิลอะไรน่ารำคาญกว่าเหรอฟิวดิครับเคิร์ฟบอลของฟินิกก็คือแฟตหรือว่าวาร์ปของยูรุไอ้เหี้ยอันนี้เลยแฟตฟินิกแฟลชพอยต์ของบรีชหรือฮออ๋อแฟตบีดิเหี้ยหลบมันไม่เคยทันเลยมั้งตอนก่อนสอบเป็นควายตอนสอบกูเป็นสัตว์เซลล์เดียวเลยจ้าโอ้ยเหี้ยเฮ้ยโลตัสท่าไหลแบบวันนั้นวันเจอลาวนะน่ากลัวทั้งนั้นนะเนบูล่าของแอสตราหรือแคสเกตของฮาร์เบอร์สโมกแอตตาหรือว่าแคสเกตคืออะไรวะไอวอลตั้งหรือแบบวอลเป็นเส้นวะวอลแบบวอลขึ้นอย่างงี้นะวอลธรรมดาถ้าทำมันกวนนี้น่ารำคาญกว่ามันเข้าแล้วมันสโลว์อ่ะวีเลโบนีออนเลนาเรียโอ้โหเฮียเอาไปเลยสาดสตันกูไม่พักคุยกับเขา2 ปี 2 เดือนสุดท้ายเป็นพี่น้องเหรอ Gravity Well Astra หรือ Fast Leonion นะตอนนี้มันไม่น่ารำคาญแล้ววะตอนนี้มันหลบได้นะเว้ยตอนนี้มันมีดีเลย์อะพอนีออนมันมีอะไรมันน่ารำคาญตอนมันอยู่ในจอแล้วมันน่ารำคาญเว้ยมันอาจจะไม่มีอะไรนะนีออนน่ารำคาญไม่อยู่ทีมเราแต่ถ้าคอมโบอันนี้ก็ได้เสียเวลาดิยังเกมว่าซัมโบโอ้โหเฮียโคตรใหญ่พี่น้องมันกว่านะแปลกๆไอ้เฮียโนวาเพาสตันกับ after shock breach เหรอโอ้อุ้ยอันนี้เล่นยากเลยกว่านี้ว่ะ after shock หลบได้อันนี้หลบไม่ได้หลบยากถ้าโดนคือโดนเลย YouTube มึงเอดิตว่ะมันเดี๋ยวกูไปแก้แบบ bro easy bro fucking cold bro อัพดราฟเจ็ตก็ฮอตแฮนฟินิกไฟฟินิกกับอัพดราฟของเจ็ตไฟฟินิกดีเฮีย Welcome back to Masters Madrid, and we saw that Sentinels really were able to get that first map. However, KC เลือกยากแฟนพอยต์เหรอแฟนพอยต์น่ารำคาญกว่า came so like with guns blazing against Sentinels here, and I think that they were talking about Cascade กับเคิร์ฟบอลbecause Sentinels probably didn't get as much rest, as much sleep. I don't Gravity well no oppose no oppose Which team has
ดูดกับตันกูเกลียดไอ้เหี้ยตันมากกว่าตอนเนี้ยตันแม่งเร็วสัตว์เฮ้ยโคบเหรอว่ากูเกลียดไฟมากกว่าวะเพราะอันนี้มันยังแบบเอาไปเล่นเองได้อะแต่นี้ไอ้เหี้ยนี่คือโดนก็โดนเลย flash point กับ hot hand flash point Noah pulse curve ball ไอ้เหี้ยแฟลชพอยต์ดิสัตว์ต้องขายชิบหายก็ขอบคุณครับได้อีกทีด้วยต้องแก้นี่กันแฟลชพอยต์มันน่ารำคาญกว่ามันเร็วอ่ะมันทำได้หลายมุมด้วย And, well, John QT has noticed a little something. No Sentinel on the KC composition. So instantly, you see Sam and Tens trying to take this opportunity and find a gap to lurk into A. As we watch this one play out. แต่เริ่มทำคอนเทนต์นี้แล้วเหรอคอนเทนต์อะไรวะเฮี้ยอะไรเนี่ยกูดูเฮี้ยเลยเนี่ยร้านที่เข้าปีเหรอเข้าอย่างครับคิดแค่ถามเห็นเขาบอกตอนนี้ไม่น่าเรียนแล้วไอ้เฮี้ยอาจารย์กินในข้าวอาจารย์ตั้งชื่อในเกมให้กูดิตอนนั้นมึงตั้งชื่อว่าอะไรไหนขอชื่อตอนนี้ดิโอ้ยไอ้เหี้ยซูเปอร์มอนเย็ดโอ้โหมึงคิดอะไรตั้งกันแล้วมึงตั้งชื่อซูเปอร์เทนดีกว่ามึงไอ้เหี้ยเทนส์ไมคิงบรอโกมาเวลบอกกูดูไม่เยอะมาเวลอ่ะสไปเดอร์แมนหรือด็อกเตอร์สเตรนจ์เหรอกูสไปเดอร์แมนวะbro I'm a Spider-Man fanboy bro No Way Home and Iron Man 2 Oh this one Iron Man วะเคยทำไปแล้วนี่ไม่ใช่หรอไม่รู้จักอ่ะbrilliantly used by Sentinels every single time they had the response even when Eng was put in something different on the table เคยทำมาแล้วนานแล้วไม่ใช่นานอ่ะแบบเดือนที่แล้วมั้งไม่เอาอย่าลืมฟื้นเลยสัตว์กูหลอนจัดตอนนั้นไม่รู้เรื่องมันเปิดชื่อเพื่อนในเกมยังไงล่ะครับคือยังไงครับหมายความว่าไงบางคนมันปิดชื่อครับมันดูไม่ได้ครับผมตอนที่เทนเจ็บคือเป็นอะไรล่ะครับตอนนั้นยังไม่ได้ตามเจ็บข้อมือกับเจ็บคอครับพอพี่เลยเมื่อวานผมตื่นเที่ยงเอ้าเฮ้ยอย่างนั้นตื่นเร็วนะตื่นเที่ยงอ่ะแทสเซนยังไงไม่สวยนะจริงนะสีอ่ะน่ารักอ่ะเหมือนบาร์บี้เลยเฮียคุณรู้ปะว่านี่คือจักรพรรดิบัสเตอร์คัมมี่ที่ 1เขาคือผู้กอบกู้และผู้ก่อตั้งอาณาจักรคัมแลนให้เป็นปึกแผ่นแต่ทว่าเขากลับเสียท่าให้กับอัศวินที่มาจากประเทศเกแลนแต่เขานั้นไม่ยอมจบชีวิตด้วยฝีมือของศัตรูเขาจึงได้ตะโกนออกมาอย่างสุดเสียงเพื่อบอกรักประชาชนของเขาว่าเขานั้นรักพวกราษฎรและเหล่าทหารของเขามากแค่ไหนและนี่ก็คือคลิปเสียงในเหตุการณ์ครั้งนั้น I'm about to come I'm about to know ไอ้เย้ย I'm about to come What is this
bro I don't know shit bro this is like Africa? No, it doesn't look like. Wait, not top. North, bro, it's not China, bro. What the fuck? อันนี้คืออะไรวะใกล้ 71% หรอหรือว่าอะไรตื่นมาเรียนเมื่อเช้าโคตรง่วงตื่นได้ไงก่อน every country China number one อันนี้คือไกลขึ้นอ๋อวาซาโบวันดาสวัสดีครับจะเริ่มยังไงจะเริ่มนะขอเกสอีกอันหนึ่งแล้วกันหนังวัวไทยกูว่าไม่น่าใช่ไทยนะไอ้คุยทำไมไกลขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวว่ายึดแม่ Rocket Angola bro nope Sideshow ฝากก่อนที่ทีมไหนล่ะครับเชียร์เซนติเนลครับผมโดนยูซักครับพี่ผมอยากตอบกลับยูซักพ่อมึงอ่ะคืออะไรวะเอาใหม่นะเมื่อกี้อะไรผมอยากระบายหน่อยครับพี่ผมอาจจะเหมารวมทุกคนวาโลนะผมโดนด่ายูซักครับพี่อ้าวแล้วเราไม่ด่ากลับเลยอะมีไมค์ก็ใช้ไปอย่าไปกลัวออสเตรเลียไม่น่ามั้ง Looks like we've got a set pistol round coming out here, especially from KC. Anytime you see the Killjoy player on defense, กูไปคองโกยังวะกูไปแล้วนี่เอากูเกสซิกไปแล้วเหรอกูไม่รู้ว่าเร็วแล้วมา Right at the beginning of this round, walking up. มันเต็มแล้วอ่ะ Trying to take the fight to Sen. Yo Oh my god Sam what the fuck The timing there. If that had been a tad earlier, KC probably would have stayed to try to take the fight. But now they're anticipating. คอมมิลเลอร์วะมิลเลอร์คอมวะ And they've read it correctly. อย่าเล่นเอาโพลโหต้องสกินอะไรแนะนำหน่อยเงินเหลือเหรอ for second ครับของดีอ๋อประเทศมึงก็จะกดอยู่นี่กูจะกดดีนะไอ้สัตว์ I think with mobility comes confidence. You have to be confident to be able to make. ดีจัดเอาหน่อยเฮ้ยฉันอย่าลืมแทงนะเดี๋ยวปิดแทงแล้วนะ And so far, 2-0 ไป one big area where Sen are looking better. Has been missing a little bit for อ๋อไม่กูไม่กดไอ้เหี้ย As we already mentioned, a new guard versus the old guard. Sentinels have got some experienced players. So do Carmen Core, don't get me wrong. Magnum himself was shut down his hopes and dreams in a Reykjavik 2021 Grand Finals by TENS himself. So now we see it, a bit of an explosion. The pivot here over towards B. เจอดิ้งไปดึงเนตไปดิhas to back away and respect the nade now. And that's their star player. Spike planted. There's no heals online as well. No chances there for him to get top back up. Contact call by Carmen Core right behind them. That's 3 players looking to set their sights on the link. Distraction plays with the Prowler, peeking Sassy. โอ้โหกดไป3ไอ้เหี้ยถ้ามีเนตนะมันเลย Taking the time here to reposition up towards heaven. What a call made. Still nearsighted. สวย but narrates. คุณเพลย์อะ That prior damage done. Clearing them out into the site. Wait. It's getting dangerous. It's getting dicey. A little bit all over the place here. Nice, Celsius. What the fuck? Right click. Celsius. One top. Doing it here with the players tickling down a white face of Celsius. Nice. No time left whatsoever for Carmen. Bro, it's a 2-0, bro. No cap. Here, the opening. Wait. And again, look, an uncomfortable spot, and immediately. 2-0, man. 2-0. Yeah. 10 smokes it. It's a weird smoke, one that they can dominate. How much is the MUSCP for one term? Like 70? They get inside of it very quickly and set up the duo that dominated on split to be able to win the post. ไปแทงแล้วนะ So neutralizing that early round aggression, playing a dynamic post plant that looks superb. You can only go for those plays if you're No feeling cap แบบอะไรจัน No cap แบบ very กูไม่อยากจะโม้เท่าไหร่อะไรอย่าง That's งี้ been a clear difference today for Sen.
one to keep an eye on. I don't actually think that Martin can swing พี่ through ครับผมไม่ได้อยู่ไทยแต่ this ผมอยู่ในใจพี่เสมอนะครับโหรักนะครับพี่สุดหล่อฮันมา Yeah, he's through. Wait, He's past sorry. it. And he's Everyone else dead. is watching. Yeah. จะเกินปุยมุ้ย Very aware of Maybe it. more. Now the door opens wide. So this is sends Hey, protocol hey! through. See. Hey, Oh, Lon! Okay, could have got dangerous. It's all good though. Nade. Thomas out wide. Take your pick. Do you die to the nade or do you die? คลาสสิก to เหรอเอา the ดีๆเอา nice ดีๆเอาดี now? ๆสวย Quite a bit, but it is the eco round and early days yet for วัน Lotus. นี้น่ารักจังเลย Two in a row now for Sent. ไม่น่ารักเท่าเธอ Expected one สิ for 4 players surviving. ผมก็อยู่ในใจแฟนพี่ไอ้เคี้ยแปลกๆไอ้ฮาร์ดไอ้ที่นี่แปลกๆแล้วสัตว์ We're expecting this to be a pretty attack-sided map. Sentinels versus Heretics, that's exactly what we saw. Right, Heretics got up to a really big lead. I think it was an 8-4. เป็นเบรกพรุ่งนี้ครับมา And Sen were able to bring it back. Incredible attack sides, and both of these teams have been good in that situation. So it's not over for KC if they can't build some momentum here in the first half. But it is going to be very difficult for morale, for the way that they approach the map, for their confidence. พี่จะดูบอลไหมพี่จะไม่ได้ดูบอลแล้วครับตอนนี้ Next wave of util here. พี่จะดูแต่บาสครับตอนนี้ And a satchel. Only grant some access to B main. The rest of the map not really being played. In fact, Carmen Corda wants to have taken a few liberties out towards A. พรุ่งนี้ไปไหนมาเห็นอยู่นะไอ้สัตว์พรุ่งนี้อะไรวันอาทิตย์อยู่บ้านไปไหนอีกอะ A lot to account for. เบื่อ Yeah. จิบหาย John not even really aware of the fact that they could ไม่ดูไม่ว่างดูหนักโบ๊ะ First kill. That direction. Similar scenes for Sentinels here, just to try and clear through the front section of C Mound. Look how deep Tens is. I mean, he's going walkabouts. He could win this round for them despite เฮ้ย being เท down นอยู่รู้ได้ไงวะ Behind them, they don't seem to be aware of this at all. Not even slightly. There's been a gap in the defensive protocols, a need to force these players out wide. The damage being done Chill, to them. chill, The chill, range chill. looking to the side. TP. He missed the teleport. Missed the TP. No, Shit. what? He catches him. Judge in the face second. To trade by every part of the definition. Prowler forwards, jumping, damage. The shot's going wide. Second. There's no way he's getting away with that. ทำไมมันว้าบอ่ะ I love the ทำไม attack. มันว้าบอ่ะ I really respect it. It felt like there was มันว้าไปทำไม serious danger in that round. The timing that Tens found was extraordinary, and I think possibly one of the reasons why John got a misread on what was the defensive setup looked like and just ended up dying. That's the unfortunate play, though. Two of the players both got seized there towards the back of the site. ไม่รู้เหมือนกันสินะ And เกือบ Tens แล้ว just missed it. You can see the frustration เรา there. ดิเซนไม่หลอกเด็กแน่นอนหวังว่าจัดดูดวงไหมอ่ะจัดไม่ดูดวง He expects to be able จัด to ไม่ค่อย win เชื่อ those. เรื่องดวงอะแนะนำสกินราคาแวนดอล1775หน่อยครับ1775มันอันซื้อไหนได้วะ He's back up on either side. This time Carmen Core more keen to fight over C Man. Look at it setting up. ถ้าเมื่อกี้เซ็กไม่สับมีนะน่า Trying ได้ to ตัว deny หนึ่ง the ult orbs on both sides of the map. ผม Good plan, but well, Magnum's just Ui. out wide like that. There's no return of fire from Thomas. He can't take the fight and stand his ground. Not with the Odin. Oh, he's สี going to ม่วง try เหร and อ get in behind จำไม่ได้ว่า the ไหนจะเป็น showstopper สีม่วงไหน engage จะเป็น here. สีอะไรอ่ะ Instead of being a vulnerable victim on site. Could be the danger zone still. Showstopper. สวย Can't hit ฟอร์ส it. เกตของดี Straight through, near sighted with the prowess. ลีเวอร์1775มาลีเวอร์ก็ดีทั้งนั้นนะ Blindly. The two players down now for Carmen Court. Do you really still choose to take this one, or do you? พราม1775อุ้ย Hoping for a bit more. That's an odd one. Bouncing off the tile or something. พราม North 1775 does the job. Cuts off that one sight line, and now it has to be the call. Surely. I think you got to save here. Yeah, you have to. They look like they're still sticking around though. They want to make a go of it. The economy on Shin and Tomashi is just not Alexi good enough to be able to เฉยๆ go มาก for เลย this one, I don't think. No. Now they're backing away. And that's a huge win for ต้นไม้ Sen ดี here. นี่เพิ่งกลับมา Sen, เล่น by the way, getting into ไงไอดี their ที่เคย very เติมไปขาย standard ทิ้ง post มา concepts where they have Zekken up top. ลีเวอร์ So they ฟอร์ส often เกต tuck somebody in towards the box. อเล็กซี่ They ก็ have นอต one แบ way ดนะ smoke as well. อาเจ1775ป่ะ You อัน can นั้ see here น that, ผมไม่รู้ว่า that ที่ really is the 217หรือ crucial duel when 1775 Sassy is able to get that pick onto Tomashi. Oh yeah. That's the real one that matters. It's astounding as well. I mean, the consistency with Zekken frying just builds up these ults like it's nothing. Yeah, absolutely. And you could see that the clear game plan there from KC was ที่เห็น we're gonna fight ทีม over ฟอร์ม ult orbs ดี on ๆ both ก็ sides คือ of โย the กดูเอลไป map. ส So โม they กเต็ม had เลยปะ a triple play ส่วน over ใหญ่ towards มัน C, คือแบบพวกที่เล่น fighting ดูเอล very มันจะ heavy for ให้เป็น map ฟลิก control ไปเลย because that's where they expect Sen to start the round. And then they had a มัน crossfire จะแบบ setup. ทีมใหม่อะคอมใหม่ But it อะไร just พวก ended เนี้ย up with จะ Magnum เล่น kind ดี of wandering around in the open. He พวก missed นี้ the พยายาม timing, เล่นส didn't ไตล์ target. เดิมๆกับเพลเยอร์ใหม่ Couldn't play ไม่ the ไหว cross with Tomashi properly. Ended up Second giving link away เหรอ his life Second link ก็ a ดี little ไม่รู้ too แต่ freely. And 1775 Zekken ด้ว has ย started this map, much as he started the other one, dominated. พี่จานถ้าแบล็กมาเก็ตมาอยากให้เปิดทำไงครับต้องทักใน IG ครับเดี๋ยวพี่จานจะลง Fight to contest over the A Robo ลง control. อะไรอ่ะลง Google Form ใน IG ครับซิลิน So
แล้วต้องไปใส่ใน IG ครับผมเป็น Google Form ลงพิจัดจะลงสตอรี่ให้อะไรซีเล็กๆก็ชอบนะหลังๆใช่หลังๆเจอเยอะแล้วมันยิงไม่โดนด้วยสเปนไม่ค่อยได้อะ It's so difficult to get a read on where the attacking team is going to end, especially if they have a really competent IGL like John Cutie. So this is going to be a lineup to try to clear out Shin if he was playing behind Rubble or on top of it. ซีโนแฟงดีครับจันว่าซีโนแฟงดีนะวันนี้ยูทูบเยอะดูเยอะจังดีแล้วมาดูอันนี้นะมาดูเลยเยอะ Very exposed spot.เซเกเล่นดีกว่าเมื่อวานนะจันก็รู้สึกงั้น They couldn't lurk out, but now backing away. A few stray shots. And this is where KC ล่าสุดก็ดีนะจันซื้อยิงโคตรคม You know that Sen might be pressuring A. มันยิงหัวเป็นหัวอันใหม่ Is it a fake commitment? Crossfire. Not even quite. I mean, Martin's just trying to. เห็นตอนยิงสายๆทำไงกูแต่ก็ไม่เข้าใจทำไมนะบางทีเป็นอะ Get that time with the door. It looks like a fake. I mean, Martin's seen that there's nobody really pushing off the back of this. Yeah, it's not really going to be calling as well for the rotations here. Paranoia forwards. Martin can't do Nice, the same moves as intense. was doing. Not in that last map. Can't get out of it with the satchels. สซิดูบีอะ Is this going to end B? Straight into Shin. Shin could have Nice been fade. the difference maker. Run, Might still be. run. With only 12 seconds left, they've really just got to get a move on into the site B. Plant, Magnum, forwards, pressing. สวยโซซิด It's the players. They're dropping. All over the place. The time pressure maybe just getting to them nerves. Getting frantic for ไอ้เหี้ยไหนวะแฟน KC อะ Those are the kind of กูไม่เห็น confidence สักคน moments เล that ย I'm talking about, where it feels like จะดูอีกคู่ไหมดูครับดู are very strong in those kind of spots. You see second or tenth in a situation like that, they're taking the swing. เมททั้งจัดเฉยๆนะ Feels a little more โอ้โหและเทลซินลิวเป้าโคตรดีแล้วนั่นไง and they're getting caught out. A half clearance by Magnum. มึงต้องวิ่งยังไง Does look like that. ชอบไปอ่ะแปลงร่างไอ้สัตว์แปลงร่าง They believe that they have had the most difficult run. ไอ้เหี้ย Their run through kickoff. โอเวอร์ไดรฟ์ดีแล้วก็อะไรอ่ะพี่หลุดของดีเลยพี่หลุด ST อะไรไหม Against Carmen Corp. Two big heavy hitters coming up from EMEA. อะไรเนี่ยทำอะไรกันอะทำอะไรกันอะ Teams in the EMEA. It's only EMEA and Americas who are winning the titles. Yep. Two of the potential strongest teams at this event they've had to go up against early. การขอบคุณสำหรับซับ9 เดือนครับ Clearly not happy in the interview at the arrival at having to be สบายดีไหม first in and not having that คุณตัวเคซีผมเชียร์เต็ม No, I mean, he's come in here and I แข feel น like จ the อ whole น team has just got on a อยู่ดีลั่นๆหน่อยไม่ค่อยได้เห็นเลย I mean, they're fine. พี่ครับเขาไปแข่งเขาไม่ได้ยินเสียงคนรอบสนามได้ยิน แต่ว่าเห็นปะหูฟังอ่ะมันจะมี2 อันเว้ยคือดูนะเห็นปะมันจะมีหูฟังอันใหญ่ๆอันหนึ่งใช่ปะแล้วก็เป็นเส้นอันในอีกอันหนึ่งอ่ะอันข้างในอ่ะมันจะเป็นเสียงเกมหรือว่าเสียงเกม only และข้างนอกที่เป็นใหญ่ๆอ่ะที่เขาครอบหูอ่ะมันเป็นเอาไว้ตัดเสียงครับคือมันก็จะพยายามตัดเสียงเท่าที่ทำได้ แต่มันก็ได้ยินอยู่ดี mentally boomed here. They will still probably put up a good attack. แคปเล่นเคยอยู่เซนแล้วก็ย้ายออกเซนแล้วก็กลับมาเซนถ้าจำไม่ผิดนะ What is this cooking? Okay. Fast play, paranoia. But Sen don't bite. They don't go for an aggressive. เคยเป็นนักแข่งมาด้วยนักแข่งเทียร์2แคปเล่นอ่ะ So many players from Sentinels are เคยแข่งกับจอห์นอยู่ประมาณ2 ปีที่แล้วแล้วก็หันมาเป็นโค้ช Kills or orbs, grand them it. สกีไม่แข่งแล้วจัดไม่แข่งแล้วครับเป็นสตรีมเมอร์ไปแล้วโอเคนะชวีต nice คุณซิลีขอบคุณกับซับเพียนหนึ่งครับเวลคัมเดอะโรตีแก๊งครับผมคู่2คืออะไรอ่ะพี่จันลืมตารางมาแล้วถ้ามันตัวเต็มตารางนะอีดีจีเจจินจี Anytime you see them in a duel, obviously here it's against the Sheriff. But it just as เซนติเนลถ้าไม่นึกถึงเทนจะนึกถึงใครอีกอ่ะกูว่าเซลซิสอะได้เพราะเซลซิสเคยอยู่แล้วก็ออกแล้วกลับมากูว่าเซลซิสแล้วที่เหลือก็อะไรทาริกขนาดแรกตอนเนี้ยอุ้ยเทนก็ตีนจัด Uncertainty with your aim, your own abilities. Just decisiveness. It's all been there. ถ้ามึงเซนมันก็ตามไปเทนกูแปลงร่างเป็นหม่อยก็จริงซินาตราไม่อยู่แล้วดิซินาตราสมัยก่อนมันกูว่าสมัยก่อนอะแบบตอนชาแซมซินาตราเท
Tense ตอนนั้นมีใครอยู่วะมีซิกแล้วก็ดัปเปอร์ซอมว่ามันคือแบบ best roster เลยนะ best แบบ hype roster อะไม่ใช่ best ในเชิงยิงนะแบบไม่ได้ best ในเชิงแผนนะแต่ best ในเชิงแบบดูแล้วสนุกดูแล้วแบบแม่ง hype ดีอะสนุกอะมันน่าดูอะ Even if they're getting outplayed in the macro, even if the map doesn't lend itself to ซินาซ่าออกเพราะอะไรโดนเอาออกเพราะว่าโดนคดีอะไรไม่รู้อะลืมไปแล้วผมรอดูคู่2ตึงๆแน่คู่2หน้ามันพี่ว่าดิมอนวันจะกลับมาครบอีกไหมพี่ว่ากลับมาคดีแฟนอะไปทำอะไรทำร้ายร่างกายแฟนมั้งอุ้ยหลบทันได้ไงวะWon't be getting value with that. In fact, the second one to take a revive into this. Wild. That is wild. The nade, unfortunate. กูรู้สึกว่า KC เริ่มหลุดแล้วนะ I think Second threw a blast pack to disrupt that, and the C's came through afterwards as well. เนี่ยพี่ชายยิงลงโคตรคมอ่ะดิครับผม I think that nade was meant to be tucked into the corner. But I mean, amazing reaction instantly from Sen to stop that from finding any value. And they've neutralized the threat again, slowed the round down, denied information for KC, and now they can go wherever they like. 9-4 through the site. That's one trigger onto it. So they're going to know that at least there's one player there. That's time to shine, son. Time to step all the way up, and he certainly has done so. Still in control of Tree. Here's the pivot being called. Door broken, Horn forwards, rotations. ใช่เมื่อกี้โดนหนึ่งขา Breaking it through now with the paranoia to really set that one up. Shin giving them this space. Locked down. To be committed. Close towards it with เฮ้ย3-5พวกควรตีเลยวะฝั่งนั้นมีอันตี3เลยก็มันก็กดอันนั้นนี่ Now planning for a retake of their own. This pit could allow, John Cudy's going to commit pit here, and this can allow them to get back into the site and help them flood. Is that good? Stop the lockdown from really finding too much value. We'll see. Even Tense as well, holding the TP as well, making sure they can get straight back into the fight. He's barely expecting it, but it's traded almost rapidly on the approach. What is happening? Online. Layers it forwards, and Carmen Court have got the players, they've got the bodies, they just need the win, and they're going to get it. The round going their way, finally. Feels like it's been a bloody long time at that, but that second one is on the board for them. แม่งจ่ายทุกอย่างเลยเฮีย A lot of ultimates had to be expended. Yeah. Sen made it extremely expensive, and I think that's the silver lining. ไลน์เวทเฮียไม่รู้มี Looking at it from the perspective. วันนี้มี2คู่ครับอันนี้คู่แรกเดี๋ยวเราก็มีอีกคู่หนึ่ง A lot of ults being drained on both sides. ขอได้ยินการเจอคู่2หน่อยครับคู่2เหรอ Right? They're hoping 2-1 JJ passive in this situation is going to respect the nightfall, worried about being pushed from one angle. แค่แบบนี้ก็ดีนะดูสนุกดีมีทุกวันใช่ไหม Team needs him and puts one on the board. ไม่เจอรอดู We'll see more of that. Show me a bit more fire, Carmen Court. Come on. ชอบตอนมีคนดูหาดีมอนว่าทำไงให้เก่งเหมือนเขาดูเหมือนสอบไม่มีวันหรอกกูแชมป์น่าสตรีมไปขับไปแต่มอนมันน่ารักนะมอนมันน่ารักมากเลยแต่เจิมนี่กูไม่เจิมดูแค่ว่าชนะแต่ไม่รักครั้งแล้วเอารักนะแต่ว่าเจนจีโหดกว่าอย่าลืมจิบน้ำเยอะนะครับสตรีมเมอร์ไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วงได้ขา Now the question is, what kind of post plan? ไม่ก็กูบอกแล้วเซน 2-1 กูคิดว่าเซน 2-1 นะเซนติเนลชนะอันนี้คู่ต่อไปเจนจีชนะแค่นั้นแหละถ้ามันพลิกก็คือกูเจิมแต่กูว่าไม่พลิกหรอกเพราะกูเก่ง Sound cue is going to be missing from a few of these players. Elsis is in a one and done position. Blinded. Martin barely Okay, calm down, baby, calm down. And now everybody playing from a backwards position, but smoked off. Immaculate stuff from Shin. Almost going down to the spray. สวยจอร์จ Here, damage done, but the bullets flying through and true for Carmen Court. The rate able to stick this half. 1v2. โอ้ย not on เล่นดีอะ No, why would you swing? Patience played by Carmen Court will get the job done. That's more like it. That's what you got to see from KC. แบบบุกนะเว้ยแบบบุกนะเว้ย Coordinated on the retake. I was worried just for a moment when they lost track of where the final player was and one went to check waterfall of the other mound. But they got the play there. The punish onto Tens through a snakebite nanoswarm to stop the rest of the team coming in. Isolate Tens. ใจคิดว่าไงแชมเปี้ยนปีนี้จัดที่ปารีสจัดที่เกาหลีมึงอะไรเนี่ยมึงดูแข่งอะไร 2 rounds back to back now puts KC in a much better position. ให้ KC ทีมที่ไก่อร่อยมึงรอพวกกูได้กินไก่ทอดแน่จอห์นคิวที่มาจากทีมเทียร์2ครับจำชื่อทีมไม่ได้ละเป็นทีมเทียร์2อ่ะรู้แค่นี้
เซี่ยงไฮ้เป็นมาสเตอร์เซี่ยงไฮ้คือมาสเตอร์2แชมเปี้ยนคือเกาหลีครับ Pressure the one way. He's going to be able to TP out of dodge if there is any. M80 ป่ะน่า M80 Pings here though. They're getting ready จัดที่บ้านจัด to put pressure B and actually. อันนี้เกมแรกครับ Shin has got to be so worried about this. That's why he's holding it. Paranoia, but still, it's going to be coming from multiple angles in the end. Does have the TP forwards. What a call! That's Martin confident. just swinging right through. Oh, Narrate shit. follows it up, and listen, there's no one else watching for it. That was the danger there if he ended up losing that fight, but they don't. It's exactly right, Josh. What you were calling for, that confidence is back, and it's boundless right now for Carmen Court. Opportunism, looking to take the timings, even if they're not playing together. KC find themselves in another 5v3, very similar to round 7. Easy as it goes forwards past it. โอ้โหโดนตัวหนึ่งโดนนะดิ To the floor. อุ้ยเซลซิสสวย To watch his teammates back, he can be trusted with that at least, but will fall. Spike dropped out in the open. 2v4, make it a 1v4. John. ตามคำทำนายเหรออย่าเลย2-0ได้ยิ่งดีเอาแบบชัวร์ๆไง Will be the save. Yeah. KC finding that mid-round aggression. VCT แรกที่เคยดูเลยคือเบอร์ลินโอ้โหนานจัด VCT แบงคอกเหรอ themselves the player advantage situations so many times in the last 3 rounds. That's one of the biggest reasons why they're able to actually win them. เกาหลีที่จับแปซิฟิกเลยเหรอไม่เขาน่าจะเปลี่ยนสนามครับ Then they get the punish onto 10s, and in this round it was such a nice audible called by Martin there and Narrate, deciding to take the swing through, using Shin almost as bait over towards นี่เป็นสมัยจันสุภาพกูเคยสุภาพด้วยเหรอวะ pre-planned or called on the ทีมไทย fly. จะได้ไปบ้างไหมครับ Shin was completely หวังว่า alone. คารอนครับ I mean, this team is big brain enough that they might have ใจ set เย็น that up ยัง as ไม่ a แปลก bit ยัง of a ไม่แปลก fake. Like, oh look, we're playing Mound, come and punish us. เดี๋ยวก็ได้นั่งกับพวกมึงกันเราก่อน By KC. And you were asking a question earlier, Brent, as we go into this พี่ครับขอเว็บดูคลิปที่พี่ไปลงอ่างหน่อยแปลกๆกันสัตว์ไม่มีน้องไทม์เอาท์อะไรเฮีย Because this is generally an attack-sided map. And I think now that they've got 4, ระหว่าง VCT กับ CH relatively comfortable. CH คืออะไรครับหมายความว่าคืออะไรมันคืออะไรวะ A4 half, you can definitely come back from that. เกาหลีเหนือหรือใต้กูว่าน่าจะใต้นะเหนือนี่คือคงไม่ได้เล่นวาโลอ่ะคงได้เล่นปืนจริงไงสัตว์ To start rolling with the rifle rounds and get the ults online. ไอ้เฮีย It's not a given. เล่นถ้าจัดในเกาหลีใต้ก็ได้ยิงปืนในเกมแต่เกาหลีเหนือก็ได้ยิงปืนในชีวิตจริงอ่ะ อ๋อแล้วสกิล VCT กับแชมเปี้ยนไหนแพงกว่าจัดแชมเปี้ยนนะ Yeah, the loudest per capita, but there's a lot of Sen fans here too. ขอชื่อ OnlyFan ของพี่หน่อยครับจะไปสนับสนุนก็ใครอยากได้ OnlyFan ก็กดซับกดเมมเบอร์ก่อนนะครับผมจะมีลิงก์ฟรีให้เลยครับเฮีย Ruining the KC fans. Yeah, what do you expect? Only 15% of you think KC is going to win. ทำผู้นำข้างขึ้นมานี่ขวาปืนยิงไม่ชิบหายนะ See what happens. Telling you, probably. ชนะเกมแต่ตายจริงไอ้สัส Zekken now has a judge. เกาหลีหรือเกาเหลาไอ้หิวเลยนะ Something a little more pacey. เซนรูบีวินเนอร์อ่ะอาจารย์ไป let's go bro ที่เกมเบาขอโทษครับเมื่อกี้เบาลงรอระหว่างพัก Again, a lot of players are coming court. Grouped up behind Mound, looking to try and fight this one. เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวผลงานให้ดูย่ออ้าวทำดีๆคนเขารอดูนะเธอ Trying to get proactive just in case to punish those players. OnlyFan แม่จัดพ่อมึงอ่ะ Nice idea as well. Shin using his second smoke, but here we go. Follow-up fight. Now he doesn't have a smoke for the one-way here. Paranoia is excellent. They're all grouped up right towards the back TP. สวยโอ้ Sentence Oh my god He's him One more Oh shit away with it. Still, reinforcements arriving. Bro, that's a king. Though the pressure, it's too much. It's immense. This man is a thing of nightmares. Overheat. One more. Both working in tandem. Ace. He's on Ace. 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 One left standing. The counterpart on the Omen. He knows Shin is around. He knows Shin is lurking. Shin just tucking to spoil the clip. เอาได้ 10 and 4. What a ลูกพี่ We saw that the counter paranoia there thrown from Shin pushed back the rest of Sentinels. Nobody else was able to get the punish in that kind of way. ลูกพี่เปลี่ยนไปไหนความอีโก้อ่ะ He's not been caught by it. Everybody Yeah, else bro, just give him the ace, bro. What the fuck? Fish in a barrel. That's sad. And it really is terrifying what Tense is able to do on Omen. It's fit him like a glove, this new role. Oh, yeah.
That's how you know he's different from 2021. Not just the agents being played, man, but he didn't play for the clip. That is true. That is true. That is true. Very true. Keep the rifle going. แม่งคัตเตอร์บอกรู้เลยว่านี่ไม่ใช่เทน2021มันไม่ใช่แค่เอเจนต์พูมันแต่มันไม่เล่นเพื่อคลิปแล้วถ้าเป็นเทน2021คือเล่นเพื่อคลิปไปแล้วเฮีย If the rate had been able to punish Tens, maybe KC could have come out with something. 2 more rounds. รถอีโก้ว่าชัยชนะจริงๆถ้าร้านแข่งวันไหนครับผมมึงมาดูครับถ้าร้านแข่งทีเดือนหน้าครับมีภาคไทยไหมกูเนี่ยภาคไทยได้ไหมเดี๋ยวกูไปให้ฟังเศษชุบได้ป่ะพี่ถ้าใครที่แป๊บนึงเศษชุบได้ไหมพี่ว่าไม่น่านะเศษก็น่าช่วยไม่ได้นะจริง2021คือกระหายอะแนะนำมีดดาบหน่อยไม่ติดราคาหรอมีดหรอรีเวอร์คลัมบิดจริงHoly shit, chat! I just hit a clip. Backwards, spots ahead, vulnerable. You should run. Look how nicely though they've saved all of this utility for the post plant here. แต่จริงไม่ได้จ่ายของเลยนะ Just yet. But they're anticipating the fact that KC are going to be playing retake because of the ults, and the threat is more dangerous than the action. Fine time off the clock. Second, here's it. Footsteps. Satchel! No way, Magnum! Rosa! Nasty shot, nasty business. Here, Tens will fall. Perfect. Magnum through the back now in a side control game. Sassy! No! Instantaneous with the trade sticking now. Tom is the onto nice! Destroyed. Absolute cinema! Two players caught. Surely that's the fuser now. Another tap from Magnum, but it's just him. 1v1. Him versus Zelsis. Sticking. Have on it all the way through the defuse. Zelsis puts him to bed. Yeah, John Cutie, bro. Again there as KC started to get that retake working. Really lovely the follow up on the paranoia. แต่ลูกพี่กู11-5บ้าไปวะ Stay solid. So many of these post plants are set up with 2 layers from Sentinels. พี่พูดจีนได้ไหมครับได้ครับฟรีไฟล์พัฒนาจัดไอสัตว์แปลกๆไม่ใช่นะน้องโดนยิงแบบตึง The same thing when it's planted over towards C. You have Tens in a more advanced position on top of the box. A few players playing out towards Mount. ค่อยพาเสริมดวงเหรอวะเฮีย All across their map pool, and we're straight back into things. No early fight over towards Rubble though. KC dominate that area early on, open the door, and that is going to tell John right at the beginning that it was heavy Rubble control. But they didn't use a nade. There was no signs of life from Martin, so. เทนเล่นสโมคคนเดียว2ตัวเลยเหรอคือไงวะอ๋อใช่สัตว์หน้าเหมือนกันเหรอเฮียเดี๋ยวก่อนนะเกมนี้ก็ฟรีไฟล์มาครับเอ้าโดนฟ้องแน่ครับแล้วเกมโดนตึงขาเฮียเอาหน่อยจัดเมมเลย Potential for the retake. Still that danger with a showstopper in the back pocket. No way. That's just spam. The rate finding it onto Tens. Beautiful first kill for them, and this is going bad to worse really for Sentinels here. They still can't get a safe plant down. Util flying through along with the rocket. Oh, Rosa. Rosa, you're down. One Satchel through into the back, pushing his teammates right into forwards. Magnum is there, collapsing, colliding, spraying them all through. John QT's got so much to deal with here. No more bullets. Unbelievable. Right click, but everyone's there to collect it out. And so a 7-5 half. Carmen Court. เคคิวดีครับผมขอกำลังใจหน่อยพรุ่งนี้สอบแล้วสอบสู้ๆนะซูบี้ไฮวอเตอร์ใช่ไหมสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ The technicality fool you. They flooded back in there using their same retake setups and the เจอ timing. เทนที่เป็น5 not bad not no bro bad แบบบุกกระดีเฮียพี่จันไม่ดูภาคไทยเหรอครับพี่จันรู้สึกว่าภาคอังกฤษภาคมันกว่าแล้วคำพูดการออกเสียงคำของสกิลหรืออะไรเงี้ยมันเป๊ะกว่าครับแล้วก็มันเป็นการฝึกภาษาอังกฤษที่ดีครับผมเลยอยากให้ฟังอังกฤษมากกว่าMama Zekin and Mama Tens give it up for the parents Mama Zekin and Mama โอ้ยนี่ไงเคยด่าลูกตัวเองตอนเล่น CS:GO We saw you in Americas cheering on your son. Now you're here in Madrid cheering on your son. How does it feel to be able to travel the world and support your son as he pursues his dream? สอบไฟฟ้าแล้วครับพรุ่งนี้สอบเลยเนี่ย I'm the happiest mom in the world. ใช่แล้วภาคไทยมันดีเลยก่อนเนี่ย
And Mama Tens, I found out this is the first time that you've ever watched your son play on stage. How has the experience been? All the fans here in this building. First time. It's been amazing, incredible. It's a dream come true. I met so many amazing fans of his. I'm gonna cry. Oh, it's okay. It's okay. Guys, give it up. Give it up. แดบบัฟมาดูรอบแรก Have you been enjoying Madrid? Yes, it's beautiful here. First time to Europe. First time to Europe. First time to Europe, everybody. Wow. All right. แดบ How has the Madrid experience been for you as well? Mi amor en Madrid. Mi amor, mamma mia. Man in the biz right here, baby. Let's just send it back to the cast and get this party rolling. Give it up one more time, guys. สมัยนั้นเป็นโอทาคุอยู่เฮียอาจารย์สวัสดีคุณมิ้นสวัสดีครับนึกว่าแม่เป็นคนเอเชียมาตลอดจากในคลิปอยากดูเวอร์ชันอินเดียใช่แม่เซ็กกับแม่เทนเมื่อไหร่จะมีภาคนรกเอาเวลาถึงกูจัดให้ดีคัดจวยเอาสัตว์ในกาก้าเทนพูดไทยได้นะครับเอาดีแปลหน่อยก็แม่มาดูแม่มาเชียร์ครั้งแรกแม่เทนมาเชียร์เทนครั้งแรกในสนามนี้ใช่นี่แมป2ครับผมแม่ก็ดีใจเขินเจอแฟนน่ารักอะไรอย่างงี้สอบภาษาบาลีสู้ๆนะจ๊ะตัวใหม่ออกมาจะเงาเหมือนไอโซกับเดนเราบ้าไม่รู้ว่ะแต่ที่แน่ๆรู้ว่าเขาประกาศวันอาทิตย์ที่จะถึงอาทิตย์หน้านะไม่ใช่อาทิตย์ไม่ใช่พรุ่งนี้พรุ่งนี้สอบA levelหรือก็พวกวิชาสามัญอะไรครับสู้ๆนะใครมีสอบอะไรเงี้ยกลัวทำข้อสอบไม่ได้เหมือนกันไปอ่านหนังสือก่อนนะพี่สู้ๆนะจ๊ะน้องสู้ๆนะเอาเหี้ยเอาแตก And KC decide not to commit off the back of that. Certainly Sentinels getting surprised by how deep KC got before the trap play was punished. But there are a lot of players still here on the C site. That noise re-hit, the danger is still here. Like you said, players anchoring into the seaside. Zekian holding into the corner. What a okay. Working themselves. Dodging and weaving out of the woodwork is what it feels like. Really nice. ชื่อตัวใหม่ชื่อว่าอโลป้าผมได้ยินมาเอาดียังไม่มีสปอยเลยตัวใหม่เลยอยากรู้เหมือนกันวะพี่ครับรถยนต์บังคับต้องทำไงทำใบขับขี่ก่อนออกถนนไหมครับต้องครับผมต้องทำไม่งั้นเดี๋ยวรถชนตายนี่มีปัญหานะน้องจะแปลขอบคุณสำหรับ32นะครับขอบคุณนะน่ารักที่สุดเลย Again, really good about their chances. Doesn't have the tools for it. I mean, a lot of players with narrates chooses to put an end to it. So อยู่ด้วยกันไปนานๆจัดปะตัวใหม่ไม่รู้ว่ามันไม่ได้ปล่อยชื่อเลยมั้งตัวใหม่อ่ะ end up being that 7-7 equalization. โดนยิงแบบตึง That's Magnum that actually gets the kill there, but there's so many little set plays that we saw from KC. พี่เชียร์ทีมไหนครับ Sentinels ครับ Things like that. Doubling up and setting up, maybe a high-low setup. Good job, guys. This is what it's like. Good job. นี่สำเนียงเมืองเทวะพรุ่งนี้สอบเพศศึกษาภาคปฏิบัติขอไปฝึกที่ไหนวะน้องขอไปทำด้วยดิขอฮะ And how many times have we seen this in the series? No real possibility for the team that lost the pistol to do. พี่จ้าใส่เสื้อสีแดงขนาดนี้ดูแล้วเชียร์ KC เสื้อแดงขนาดนี้ถามแปลก Every time a team's won the pistol, we've seen this in the series. พักก่อนแล้วค่อยไปอ่านต่อจะแพ้ไม่แพ้โทลิ่งพรุ่งนี้มีอะไรวะพรุ่งนี้มีงานเจอกันครับผมสู้ๆนะครับผมขอเป็นวันที่ดีนะครับเห็นว่าชื่อแอนนาครับตัวใหม่เดี๋ยวใช่หรอตัวนี้ป่ะโอ้วัดปะเนี่ยมีว่าเชียร์ทักเฮ้ยเซนกับ KC เราเลือกเธอละกันน่ารักเกินไปไหมเฮ้ยสวยได้ไงวะน่ะ Time ticking away, running short. Clearance called by Carmen Course. So ดีซาดอน Sentinels realize that there's really no chance. เห็นว่าตัวใหม่ทีบีเพื่อนได้ตั้งแต่หน้าไซส์บีหน้าเซนถึงซีทีไซส์บีเวอร์ไปไต่บอมสวยตัวใบห้องอ่ะแซมมี่ทำดีๆตัวใหม่ชื่อน้องตู่เอ้ยคุณนี่มีแต่คนสอบมินก็สอบด้วยถ้ารู้หลานมีจริงขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สอบผ่านครับทุกคนสู้ๆครับ
ult cycle dependent. ขอให้ผ่านทุกคนทำได้เห็นว่าชี้ทองเหม็นนะทองแดงเอาเปล่า It's a mixed bag of a buy though for KC. They've come into Swingy, this bonus oh, with some swingy, unusual swingy. weaponry. I'm interested to see if เดี๋ยวกูบินไปเชียงใหม่ไปกินข้าวด้วยเลยสัตว์ sole player holding back the A push, and Sen have committed 4 players to dominating that fight. มาเราตัดสินไว้ 4 players with light armor too. พรุ่งนี้สอบพอดูจันละกันเพราะจันคือคำตอบของเรา Players that would die in one shot. ก็ว่าทำไมติดโง่อยู่ทุกวันนี้หยอกครับเธอ You can see the decision making being used here by Carmen Core. ผัดไทยเป็นอาหารกัมพูชาไทยเอามาประยุกต์ไอสัตว์ล่าสุดอะไรวะทำทีมกรอบปะวะกูไปเจอมา Not quite an anti-flash position, but at least hiding from the initial. ไอเหี้ยโดนเคมเฉยทำทีมกรอบ refight when the orb is tapped. ยืดแม่ Loading up the ult orbs onto narrate, making sure that Nightfall gets online. งงเลยแต่เจอพี่คาโตะด้วยเหรอใช่ไปเจอมา2 อาทิตย์ที่แล้วปะ main positions that somebody like Tens would be playing if they got him posted up in an aggressive 2 อาทิตย์ที่แล้วมั้ง So they're going to go through the motions there, making sure that they clear all of these angles. There is nobody home whatsoever on A. Weird one. Look at this. I mean, back and forth as the พวกเฮียนี่ไม่บุกเลยกลัวเกิน I mean, Sen are basically just playing rotate through spawn right now. They're not trying to, anticipate this so much as just rotate. No way. สวย Core gave that one away. Still, it's a kill. All Sentinels. First kill going their way. They've anticipated this pivot. Up. Yep, they're looking for it and expecting it. Out towards B. Smoke still up into heaven. What's the call going to be here? With only 15 seconds left, the chance really to try and fight them aggressively. Haunt broken, Boombot now 11 seconds plan. Finally going down, but what is the fight? Yeah, right through. สวยอุ้ย Oh, the whole stream's torn away in this round. Shin wrapped. Flawless round. Cheeky flank timing. Destroyed. Not getting away with that. That was a really bizarre round. เชียงใหม่ฝุ่นเยอะอยากมาเลยดีกว่าแต่ก็จริงน่ากลัวนะไม่บินโกแล้วหรอครับยังไม่มีเลยบินโกอ่ะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ยรออยู่เหมือนกัน They're not worried about taking balls because they're just trying to be hypermobile around the map. That can really bite you. If you're planning to play defense like that, sometimes if the attacking team just cuts noise, you're just running around having no idea where things are going to end. But the reads there from Sen were perfect. They got the right call on KC were going every time. No damage on that bonus. ขอวาร์ปเลยครับพระเยซูจัดเอาวาร์ปเลยครับอยากเจอจัดบ้างต้องรอนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็ได้เจอในมาร์เก็ตรอบนี้ถ้าจัดเปิดได้ของดีซัพพอร์ตพร้อมกิฟต์ซับให้จัดเลยเอาจริงจัดไปเดี๋ยวจุดจัดให้ตัวที่20สวยๆไหมขอร้องอ่ะเนาะในมาร์เก็ตมาเดือนหน้าครับกากามอมบัสอยากนัดเจอนัดเจอโอเคแปลกๆนั่นมากขึ้นมาเดือนหน้าพี่จำไม่เปลี่ยนไฟเตียงเป็นสีแดงหรอเป็นคุมทีมหรอว่ะใช่ไหมว่ะแต่เดี๋ยวก็จบแล้วดิไม่เป็นไร Zelsis has all the utility here, but he is just แปลกไหมครับดูจันแล้วแข่งไม่แปลกครับรู้ว่าเซ็กซี่ครับ targets to really choose and beam down spot it beam in he does but the mollies into the back he had no clue about it snake bite everything being utilized on top of it ruins his day there but still getting to position he was in pretty miraculous he's made it an even job for Sentinels on this retake 4 position of Magnum he's hoping for an easy kill maybe even a cheap one one-way smoke has to force out that paranoia early so Magnum he's done his job pulling out that util early now backs away with the rest of his team so he can play side by side shoulder to shoulder Sentinels this is Carmen Core comes down to the fundamentals come down to the aimสวยเทน one Sentinels in charge W retake bro holy shit a 3v3 post plant where KC in theory could have planted anywhere could have positioned anywhere and Sen still got the site so easily แพ้วันนี้ครับมาทันแบบ21440กับ1080กับ1920 1080ตอนเล่น1040ติดจากเซนโกเห็นคนเล่น1920เยอะต่างกันเดียวไม่ซักก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเลยเนี่ยโอ้ซิไม่เวอร์จัดติ่งเทนจริงไหมจริงไม่รู้ครับเรื่องอันเนี้ยรอบนี้พี่จะเปิดไหนมาเก็บไหมครับเปิดครับพี่พูดไทยได้ไหมพี่พูดไทยไม่ได้เกมแรกแมปแรกเซนติเนลชนะครับซ้ำศพแล้วโดนอะไรไม่โดนนะ
huge rounds in a row from Sen. มีอะไรปะวะไม่มีเลยอ่ะดูดิ Any damage from the ยังไม่ได้เลยอ่ะ and the other to knock the economy of KC. If we're talking about Lotus being attack side, being momentum. ไอโซ่เดี๋ยวได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนเดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนเดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนเดี๋ยวเพิ่มอะไรอย่างอื่นมาดีกว่าพี่รู้สึกไงลูกแชทข้างพี่ข้างตามหรือรออะไรอ่ะ From the retake protocols, not just that. I mean, they've earned themselves up to some pretty serious ults. เวลาเป็นหมอยที่ใกล้ที่สุดไข่ใช่ครับแบบหมอยที่แบบใกล้ที่สุดเลยครับผม Zeken's not having a world-class game. Don't get me wrong. จะไปดูปิงปองโชว์บ่อยแค่ไหนที่ไม่ดูครับไม่ดูไม่เอาถ้าจะเปิดไหนมาเก็ตทำยังไงต้องติดตาม IG จัดไว้ครับเพราะว่าเดี๋ยวจัดจะลง IG ครับผมเป็น Google Form ลง IG ฟนาติกเดอร์เกอร์ไม่ได้มาหรอครับไม่ได้มาครับแพ้โรซาเอาคืออะไรโรซาเอาก็คือยิงอันติเลสแล้วพลาดครับแบบว่าไม่มีใครตายก็คือโรซาเอาที่เป็นคนที่ไหนกรุงเทพครับผมมาเปิดตลาดเกลือตอนเมษาเล่นสงกรานต์ก็วุ่นวายสิเฮ้ยแต่น่าจะมันเนี่ยสงกรานต์นี่คิดอยู่ว่าเอาไงดีมีสายล่างครับเจแปนมีสายล่างครับจีบจัดต้องซื้ออะไรมาจีบหนมจีบกุ้งมาพูดแล้วหิวเลยไอ้เหี้ยอยากกินเลยปลากระป๋องโรซ่าS2O ไม่คิดอยู่มีคนชวนเยอะเลย S2O อ่ะแฟนจัดหล่อไหมหล่อมากแฟนจัดคือแบบโคตรหล่อผมแดงใส่แว่นโอ้ยอุ้ยSnappy and precise, a bit later towards the end, but I'll get the job done there. 10-7. Martin was just stuck in the corner with the judge there, but he got blinded up, and I don't think he realized that people were pushing through the door. Our humble king, bro. But great adjustment from the Phantom Tent. They completely neutralized that round. This very reminiscent, actually, of one of the earlier rounds that we saw from KC. Get mad, nobody here. Pushed out through B, trying to find that timing. And here, Sentinels on defense, being proactive, clearing out. ใครดูถูกลูกพี่กูแค่นั้นแหละ bro is insane bro. Aiming to win that fight out, but they don't actually have anything. Clean. ทำไงถึงจะมีคนมาดูสตรีมครับพยายามครับอยากสตรีมอย่างเดียวครับทำให้คนรู้จักเราทุกวิธีที่เราทำได้ครับอันนี้สตรีมมา2 ปีนะ3 ปีมันกว่าถึงตรงนี้ขอชื่อในเกม1 ชื่อครับขอแบบที่คนจดจำได้เลยเหรอเอาแบบจดจำได้เลยปะอังกฤษหรือไทยซ้าย to the corner is shittily surviving, keeping his team alive in this round. It could go in any direction. And the rate is still struggling to get the plant down. Some of these fights, the way it goes, I mean, flip a coin, a better chance of guessing. Still, up onto the ropes, that's Shin. Forwards. Do Sen expect it? Do Sen expect it? Do they expect it? They do not, John. Brought down. Angles watched. Forwards now. Sassy, keen to take the fight, keen to trade it out. Through the box, though. Couple of straight bullets and Sassy's dropped down. Everybody watching. That would have been a 3 easy kill. Well, that one was จะตีที่ไหนเข้าเพลย์ออฟบ้าง Sentinel Magnum's position in pit ended up being so important. But there were moments all throughout that round where things could have flipped in either direction. So much of it coming down to timings that they เชื่ออังกฤษเหรอ one another. This, for example, from Zekken in that corner. Too many positions to try to guess at. เชื่ออังกฤษแบบเอาแบบจดจำเลย Black Hawk Pulls KC back within 2. น่าสนใจ Black Hawk ไม่น่ามีใครลืม Big Black Hawk มาตั้งได้ป่าวะ Big Black Chicken Big Black Chicken BBC Big Black Chicken ไงแฟนบอกไข่เหม็นทำไงดีจันอ่ะไอ้เหี้ยล้างดิดิ๊กแดกด็อกดิ๊กแดกด็อกเหรอพระเอกสควิดเกมตอนจบแล้วแฟนพี่ไม่ใช่นะน้องล่าสุดลุงมันเพิ่งโดนจับไปป่าววะเฮียลุงในสควิดเกมอ่ะเดี๋ยวนะพี่จัดเพิ่งนึกได้ว่าเซนแข่งเมื่อวานนี่ใช่แข่ง2 วันครับเฮ้ยสแปมไม่โดน
allows KC to play 2 layers of this, and they still have KC ตอนนี้ให้ใครแม่นสุดเหรอ Surely they นา will. เลด Well, it's incredibly นาเลดกับชินอะให้2 คน The ults. Horns. อาริพิจ้า2-3 ปีเลยเหรอนึกว่าปีเดียว2 ปีแบบจริงจังอะ2 ปีครับ Couldn't มา let ถึงตร loose ง of นี้ the prowl of the fuse burning away. Half into it. It's Nice. John QT. He finds it still 4 versus 4. What other util do they really have? They've got to play it side by side. Time working against them. Paranoia 10s waiting for the timing. He flips the switch and now moves forward for Sodu Carmen Core. Sodu Carmen Core in complete control of the front section of the site. And the decision is made for him. John QT hightailing it out of there. ดูคู่2ไม่ดูครับ Well played by KC. แต่ได้เกินพี่พักแค่วันเดียวเองผมเพิ่งชนะมาใช่ไหมจะก็งงเหมือนกัน You could see we're expecting KC to have already fallen back to mound. มาดริดจบวันไหนครับเห็นบอกตอนไหนวันนั้นมาดริดจบวันอาทิตย์ที่24ครับตอนนี้นี่ผมอะไรนะอ้าวทำไมอ่ะหายแล้วเหรอ And it's Celsius, a headshot through the wall there that actually sets up the nade kill. A little unfortunate. But both of these teams are looking sharp. ยังนำอยู่ผมว่าชื่อเป็ดหัวม่วงดีกว่าเป็ดหัวม่วงพี่เป็นคนประเทศอะไรจะเป็นคนอินเดียที่เกิดที่ไทยครับผมไม่ได้ขึ้นจักสักคนที่พูดมาเชื่อมันก็พูดถูก Granted and given the C mound area basically every single time. There's no plan in action for Sentinels. มันเป็นเล็กแข่งอีกไหมครับพรุ่งนี้ครับผมแข่งพรุ่งนี้ครับอ่านชื่อไงวะบอลอาเซาพรุ่งนี้ครับ We just haven't seen the fight actually occur. นำของโอคาชาผมไอ้แปลกไอ้ที่อ่ะอาปากโอ้ยชื่อฉันนะว่าจวยหัวคัดแป๊บนึงเอาขึ้น11ได้ไหมอ่ะ See, Magnum did not give that one up already. Through forwards. สวยจอร์จ It's an unorthodox. Oh, that's out. Closer to pillar here. Now sets down a Viper's Pit. This is a difficult one. Carmen Court. What chances do they have? What is the call to be made out forwards in front of it? Lucky to be alive. มันแพนบอบได้ไงวะเฮีย Still smokes on smokes. Who knows which direction this one's going to go into with a nightfall now? They don't know anything. Adjusting. What? That is disgusting. But Tens, he's forwards and through, eventually removing that pesky problem that is the IGL. 2 players forwards to the right has fallen. Shen, last alive. John QT. Absolute cinema. Absolute fucking cinema. เฮียมันยิงมาได้ไงวะ3 ตัว Sen somehow get that one through, despite the fact that Magnum was able to pick off 3. Way. It looked great for Sen though. That opening kill from John QT to be able to get his pit online. I'm amazed. Yeah, KC even got the pit, the spike down, because there was so much pressure coming through there. Pit used, Nightfall used as well. ไอติมแมกนัมแม่งของแพงสึกไม่อร่อยด้วยเฮีย Excellent awareness. They've โอ้ often โห been ไลน์อัพ using Thomas ไลน์อัพไลน์อัพไลน์อัพ smoke to be able to get into the C site, and John QT คือจะคิดว่าเป็นเลยจะไปได้ไกลไม่ทันนี้คือจะว่าไม่ถ้ายังเล่นเหมือนเมื่อวานอยู่อะไม่ไหว Otherwise, Magnum had given them an opportunity. Devastation for Zeish. เมื่อวานไม่ไหวจริงถ้าได้ดูเมื่อวานพี่ใช้บัตรประชาชนของอะไรของไทยครับสัญชาติไทยพี่เข้าทารอนได้ไงครับเล่าให้ฟังหน่อยคือแต่ก่อนพี่อยู่เซอร์เซียกับพวกฟอกอะก็อยู่ด้วยกันแต่เอ้ยเอาเฮียมันเป็นไงแต่ก่อนอยู่เซอร์เซียอยู่กับฟอกด้วยกันฟอกพี่ทีมสแกลี่พี่พลอะไรเงี้ยก็อยู่ด้วยกันหมดแล้วตอนนั้นทุกคนที่โดนฉีกสัญญาจะก็โดนได้เหมือนกันในฐานะสตรีมเมอร์โอ้เฮลโนบร Exactly where it's favored. Close quarter combat. They don't have to sight just yet. They know where John QT is. John, nice. John needs some help here. Damn! Wide. Sassy will be punished for it. Casualty. Line of fire and a line of action here. It is a bit futile is what it feels like. Carmen Core only just getting ground underneath them. Plans. Paranoia. That forces it out and a satchel forward. Smoke fading away. Martin! First ace of the day. Someone right now on for the ace. One more. We'll do it. John QT. Spotted. 1v3. Spotted and shut down. Shit, man. That's a wild situation.
โอน200ครับส่งรูป ID การ์ดจัดให้ดูว่าทำดีๆโอ้โหเฮียสติ๊กเกอร์มันบ้าไปปะวะกินไม่ลงจริงวะเฮียแต่เชชาเปลี่ยนไม่ได้ครับเชชาเปลี่ยนได้ก็นั่นแหละก็คืออยู่เซียแล้วก็โดนฉีกสัญญาทุกคนนักแข่งก็โดนสตรีมเมอร์ก็โดนแล้วก็นักแข่งก็โดนทารอนดึงแล้วเขาก็หาสตรีมเมอร์พอดีแล้วทุกคนในสังกัดก็แนะนำมาจัดไหมจัดสตรีมเมอร์นะทำดีนะคอนเทนต์ดีนะอะไรเงี้ยเขาก็เลยทักมาว่าเราเข้าสังกัดทารอนไหมเข้าตอนคิวที่เลยจะสู้จอเส้นเหรอโอเชียจริงเหรอดับเบิลยูสตรีมเมอร์ส่วนที่เหลือของมันแล้วจะเข้าอันนี้เก็บไว้ก่อนเนี่ยไว้วันหนึ่งไว้ทั้งวันจะไปเล่าอ่ะทำไมโดนฉีโอ้ยเรื่องมันเก่าแล้วอ่ะเคยเล่าไปแล้วขอไม่เล่าเพิ่มแล้วกันเรื่องนี้เดี๋ยวไม่อยากเปิดใหม่ตั้งแต่03ครับโอ้200เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับเอาเข้าไปเส้นทางชีวิตJJazสักวันหนึ่งเดี๋ยวจะทำลง YouTube ให้ฟังจะมีมาสเตอร์ไทยแลนด์ไหมครับพูดอะไรยังไม่ได้ครับยังพูดอะไรไม่ได้เรื่องในสมองตอนนี้มันเยอะมากเลยเว้ยแต่ยังพูดอะไรกันไม่ได้ครับเรื่องพวกนี้ต้องเก็บไว้ก่อนถ้ามีเดี๋ยวมันก็มาเองคุณว่าเชียร์บอลจังอีเป็นครับผมโอกาสมันมาถึงแล้วใครจะไม่เข้าแชมเปี้ยนไม่คือแต่ก่อนอยู่ฟูลเซนใช่แต่ก่อนเราจะแค่อยู่ฟูลเซนแล้วก็เซอร์เซียแล้วก็ทารอนแต่เล่าของทุกทีมไม่ได้นะอันนี้เล่าได้เดี๋ยวของทารอนว่าเข้าได้ไงแต่ที่เหลือของไม่เล่าแล้วยังเล่าไม่ได้ดีกว่าSustained by the takes him down. There's so many layers to that. It really is. First wave of util, second with the paranoia, and with the satchel. That has really put Sentinels in the driving seat. But Magnum broke the alarm bot on B. เงินเดือนไม่มีครับส่วนใหญ่มันจะเป็นงานสปอนครับผมเขาจะช่วยหางานให้อะไรอย่างงี้ให้มากกว่า What are KC cooking? They had a free B site to go for.And they're still going A. Hey! For the information. Down 3 versus 3 still. 2 players at the back of the site. What is it called? Double face. Nice! Oh, this guy's so good. Parts on either side here. One left standing. It's the rate. In a 1v3. To avoid his team being put on map point, on series point. He's worried about Zelsis. But Zelsis is still tethered to his turret. 15 seconds less. 10. พี่ไม่ได้ทำงานพี่ยังเรียนอยู่เลยยังเพิ่งเดี๋ยวจะปี4ครับผมเลยปีนึงอ่ะจะเลยปีนึง Seconds available. Celsius is miles away. The Nightfall going to confirm that he's not playing towards Rubble. Narrate 9 bullets. Ridiculous. That is one of the most important clutches that we've seen in the tournament so far. Narrate somehow. That's a 1v4, right? No, 1v3 or 1v4. This one up. Unreal. Get out of here. I mean, what was that? 0.3 on the timer or what? I don't even know. Everything stacked against him. No way. I mean, barely containing it. It's just like, okay, I'll be the stoic one. Somehow, Eng expects that, apparently. Yeah, not shocked. None of us did. No fucking way. God damn. Magnum is buying an outlaw here to get his team up to map point, knowing that Sentinels are on an eco. What's the save? Bro, I got too many jobs, bro. All in favor of KC, really. There are still also on the side of Sen too. Do they choose to use them? They're hard stacking. There's 5 players. I don't know what gives this read away. It just seems to be a gamble. Zelsis forwards. เอาให้ได้กูขอร้องเลยเอาให้ได้ Yes, they're going to be trying to fight this one. Paranoia forwards. Haunt broken. Tags it in the smoke forward. Sancho's backwards. Why? Second. He let the rocket loose. And Sentinels no way.
the jaws of defeat. They're trying to take it back. Magnum has taken so much damage in the mix of things. 3 HP. Spike retrieved. Yeah, let's go, bro. And Sentinels out of nowhere. God damn, what the fuck? How? That is utterly ridiculous. Second, bro. The 5-player gamble stack just at the perfect time. 12 หนาวคืออะไรแบบว่าเราขึ้น12แล้วใช่ไหมแล้วแบบว่าเราโดนแบบว่าเกือบคัมแบ็กอะงงไหมสมมติว่า12-5แล้วอยู่ในเกมมันก็แบบ12-6 12-7 12-8 12-9อะคือเราค้าง12นางเกินอะก็คือ12หนาวเอาดิเอาดิลุกขึ้นแล้วกูกลางไงแล้วกูกลางไง It's bottom of the barrel. It's all they're working with. It's desperation. Individuals need to step up to even stand a chance of. ไอ้เหี้ยยืนแล้วบัฟมาแล้วจ้าเฮ้ยทำไมเล่นเหลือหนึ่งอ่ะ You go from elation to devastation. จุดที่แบกคืออะไรหรอมันคือยืย่อศพครับย่อศพมีบิงโก้นี่บิงโก้วันนี้อยู่ใน Discord นะไปทำกันได้มีครับมีแต่กูกลางก่อนยืนแล้วบัฟ has the showstopper, but he took 124 at the beginning of the round. He took a long-range phantom headshot. Fake. แต่ไม่อ่านแชทเจนกำลังดูแบบตึงๆอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย It's a good call. Sentinels have been playing super reactive off the time cues, but the lockdown's broken just from the minor amount of util. Now the showstopper forwards Martin. Rolls up, please. Rolls up, please. That's sad. That is so sad. Drop down. 30 seconds. Spike can't be planted. That's desperation. It's frantic in nature, but eventually going to be sticking it. Shin backing away. Pit will stay up. Detaining. It's happening at a blistering pace. Forwards. Zelsis. Dominating the angles. One tap to force out the util, but this could be it. All on the line. วิลลี่ทิ้งไงวะ And the calls are being made here. Fighting up close. Fighting forwards. All tucked away. Zelsis. The hopes and dreams ripped to pieces. Shin desperate for it. Tens forwards. And it can't come down. Absolute cinema. Yeah. Sentinels have done it. The number 1 seed. 2-0 bro holy Sentinels on top Sentinels on top เฮ้ยดีอ่ะน่ารักอ่ะไอ้เหี้ย Sen being able to take this map with a 5-player gamble stack over towards C that takes the win. No Naughty Curse เมื่อกี้ลักกี้ป่าวะเฮียดูมันสแปมดิเอาไปเลยสัตว์เฮียลักกี้ฮะพ่อมึง2 ตัว Bro we qualified for playoffs dude ไม่หลอกดิแป๊บนึงฮัลโหลครับแฟน KC อยู่ตรงไหนครับฮัลโหลครับไหนครับอยู่ตรงไหนกันครับฮัลโหลSen, definitely the better team there on split, but a hair's breadth between them on Lotus. I mean, the smallest of differences. I was convinced. Yeah, the little code convinced it looked like it was preordained, man. ให้เกมจีจบในเกมก็คือจบในเกมก็แค่2-0 จีครับBeen gaining grey hairs at a rapid pace. They haven't had a break, man. They haven't had a break, but finally a bit of peace and quiet. ดูคู่เดียวคู่ต่อไปน่าดูนะ Sentinels are first team in the playoffs, and you've got to be thinking they're looking like one of the favorites to be able to take the entire thing because chewing through and listen, they had some close maps, some close games, but chewing through both of those EMEA teams who are looking so hot. คู่ต่อไปอะไรต่อไปเจนจีเจอ EDG ข้างๆวันนี้พี่คือเล่นเหลือน้อยแล้วคัดได้ใช่ครับผม They're going to be looking at all of the other teams, seeing like who looks dangerous as they head forwards to playoffs. คุณสอบแกแพทสู้ๆนะใครมีสอบอะไรก็สู้ๆครับพักผ่อน It's the Swiss stage. Listen, they're going to get that chance of redemption, that chance of playoffs. ทุกโตไม่มี Against who? I mean, there's too many unknowns, man. There's too many unknowns and too many other Sentinel win. Let's go, bro. This tournament, and we're just seeing such a high quality of play. 2-0. It's just insane. It's insanity.
It really is. It's also just incredible individual ability being brought. เซลซิฟเป็นพิธีกรคู่เซลซีเหรอครับ They've worked so hard to increase the fundamental stuff, the retakes, the discipline, the coordination between. อาบน้ำแล้วจัดไป Oh my god. Oh, that's foul, bro. Oh my god. ไอ้เหี้ยบุลลี่อ่ะ What? That's fucked, bro. เหี้ยธงขาวไอ้สัตว์ Bro, tell you, bro. Oh, that's fucked, bro. ไอ้เหี้ยเขาจะบัฟกันไอ้เหี้ยไม่ออกมาบอกจริงพวกกูไม่อยากดูหลักฐานไปแม่งเลย Bro, oh my god, bro. These fuckers are insane, man. Yeah, ไหนสัมภาษณ์ I'm here joined by QT, and we're going to have a little bit of we want to hear the feelings after this matchup. Estoy aquí con QT. Vamos a hacerle unas cuantas preguntas sobre este partido. First of all, after failing to win Ascension, getting back to with your coach, getting here, making it to the big stage. Now you're on to playoffs. I assuming that you're feeling amazing and crazy, but how different is actually IGL and preparing for Americas compared to this? It's not much different. We just have our process that we follow. We just trust our protocols. We're approaching the games the same as we approach them in Americas, pretty much. Just making sure we understand how the other teams play and how we want to play, and just trust ourselves, pretty much. เขาถามว่าการเป็น IGL เนี่ยการเป็น IGL ตอนที่แข่งลีกที่อเมริกากับมาแข่งบนสนามอย่างเงี้ยมันต่างกันไหมไม่ต่างครับการที่ผม IGL ตอนไปเจอทีมอเมริกาหรือมาเจอทีมอะไรพวกนี้ก็ไม่ต่างกันเราแค่ต้องเชื่อมั่นในแผนของเราแล้วเชื่อมั่นในโปรโตคอลของเราแล้วก็ตามมันได้เต็มที่แค่นั้นครับผม Really there, right? But coming into today's matchup, knowing that you barely had any time to rest, how was the preparation, if there was any, especially, you know, with the maps and everything that we saw? The preparation wasn't that long, to be honest, because we had no time. We just made sure to trust ourselves, discuss the veto, and the coaches watched the games. I also watched the game, and we pretty much just predicted the veto. I watched their Lotusens play. I was very aware of how they played, and they didn't change much, so it wasn't that hard. What was the hardest thing to adapt within the game for you? The hardest thing was just to make sure we're not nervous. I think yesterday we definitely played bad and we still won, but we were very shaky, making stupid mistakes, stuff that we're not used to do. So I just made sure that everyone stayed comfortable and played well. คุณเมื่อวานคุณก็ชนะมาแล้วแต่ว่าวันนี้มาแข่งรู้เลยว่ามีเวลาเตรียมน้อยแบบว่าคืนเดียวเนี่ยคุณเตรียมตัวกันยังไงก็บอกเลยครับจริงๆก็เวลาการเตรียมสำหรับแบบนี้น้อยแต่พวกเราก็ไปดูย้อนหลังมาเกมของเขาโดยเฉพาะโลตัสเนี่ยก็ไปดูมาแล้วก็ดูแมปวีโต้เขามาแล้วก็พยายามวีโต้แบนแบบให้ได้ดีที่สุดวีโต้แบนให้ได้ดีที่สุดจะได้เข้าแบบว่ามันจะได้แบบเราได้เปรียบแล้วก็นั่นแหละครับผมแล้วสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราแก้แต่เมื่อวานก็คือความแบบว่าสบายใจเมื่อวานเรารู้สึกว่าเราเล่นไม่ได้เต็มที่เรารู้สึกแบบเก่งๆกังๆอยู่แต่พอมาวันนี้เราก็เล่นได้ดีขึ้นแค่นั้นแหละครับผม Bro this is every year bro LFG แปลว่า let's fucking go ครับน้อง DIX หลุดออกมาNo one HP today no มีคู่หนึ่งจบเร็วลงแรงไหมนี่ถ้าจบ2-0นี่คู่หนึ่งก็แรงมาพี่จูเจิมเป็นประเด็นว่าบ้างไงบ้างฮะถ้าเล่นเหมือนเมื่อวานนะแพ้นะเว้ยนั่นคือความผิดพี่จันนะถ้ายังเล่นเหมือนเมื่อวานอยู่ก็แพ้ดูตอน 15.15 แล้วก็มาถึงวันนี้ครับวันที่ช่อง Red Night จะแวะมาทำเนื้อเรื่อง Valorant ที่เหล่าสาวกทวงกันเข้ามาไม่เว้นแต่ละวันและที่ผมเลือกที่จะมาทำตอนนี้เนี่ยก็เพราะว่าเอเจนต์ใหม่ตัวที่ 25 ก็มา
และข้อมูลที่ 2 ที่ I มาจาก keep Twitter picturing นะ our newest little troublemaker giving hourglass a slip behind an empty bag บรรยายลักษณะของเอเจนต์ใหม่ไว้ดังนี้เอเจนต์25มีชื่อว่าโครชุดคลุมด้วยแจ็คเก็ตสีชมพูเธอบินโฉบผ่านการต่อสู้ดูเหมือนสาวน้อยสกอตแลนด์ที่มีรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ครั้งหนึ่งเธอตายต่อมาเธอฟื้นหายตัววับไปกับแฟรดแสกซึมเหมือนผีเคยเป็นนักวางแผนควบคุมอาณาเขตของเธอคืออันนี้มันจะแปลกๆหน่อยเพราะผมแปลแบบตรงๆเลยนะครับมันไม่ได้สวยงามเท่าภาษาอังกฤษขี้เกียจเราเอาเป็นว่าเธอเป็นหญิงสาวชาวสกอตแลนด์ชื่อโครฟใส่ชุดสีชมพูเป็นคนเจ้าเอเจนต์ใหม่แน่นอนคือแต่ว่าน่าดูน่ารู้ว่าฝากกดไลค์ช่องเพื่อนหน่อยครับเฮ้ยจริงครับใครยังไม่ไปดูก็ฝากไปกดไลค์นะครับผมทำนายแม่นครับทำนายแม่นทำนายเป๊ะไปกดไลค์กันนะครับกดไลค์กดซับกันด้วยนะSend hard to tell bro nah bro the best bro สวัสดีJJaz สวัสดีครับผมเป็นไปเล็กมีอาจขาดน้องจริงยากดาวัยซึมเลยแต่ว่าเพิ่งรู้ว่าดาวัยกับม่อนเย็ดไอ้นี่ด้วยนี่ถือศีลอดซึ่งอาจจะมีผลกระทบนะ Don't know เพเปอร์วิสเวลาน้องจริงแต่ว่านั่นแหละคิดเหมือนมิสเตอร์บีเหรอดูกันหนึ่งดูด้วยกันไอ้แซมอุ้ย ability ออกมาแล้วเหรอ pick me up medal rules wait pick me up girl ayo sovereign 2.0 โอเคเมนใหม่ใช่ดาวัยก็มันไม่เกี่ยวนะมันหนักนะการทำไอ้เนี่ยอดถือศีลอดอะ Is G Pro good mouse to buy or should I buy another mouse buy another mouse bro you get cheaper with better quality bro แล้วไหนไทยเอเจนต์รอก่อนของดีต้องรอหน่อยก็มีอยู่แล้วเปล่าวะชิมเบอร์ใช่มันกินได้ตั้งแต่อาทิตย์ตกแล้วกินได้อีกทีก็ตอนอาทิตย์ขึ้นอยากสั่ง Secret Lab แต่ไม่รู้จะสั่งที่ไหนนี่ครับ Shopee Secret Lab Lazada มั้งมีมั้ยSecret Lab เมื่อกี้กูพิมพ์มา Secret Lab Lazada Thailand Shopee เนี่ยอันนี้ของ Official ด้วยเนี่ยครับใครอยากสั่งเมื่อกี้มีใครพิมพ์มาวะหวานไม่ทันเอาลิงก์ไหมอาจารย์โชว์ช่องอะไรไม่ต้องบินไปเดี๋ยวไปเอามาให้ดูพอมาเกิดหน่อยครับแฮปปี้เบิร์ธเดย์นะผมเอกไหนขอให้มีความสุขมากๆนะผมมีอะไรก็ขออะไรก็ขอให้สมหวังสอบสู้ๆเรียนเก่งๆมีสาวน่ารักเข้ามาในชีวิตแฮปปี้เบิร์ธเดย์นะผมจะเล่นCS2ไหมเล่นครับแต่น้อยใช่คือถ้าสั่งในนี้เขาก็สั่งผ่านอันนี้ให้ดีๆของสิงคโปร์มีตัวไหนแนะนำบ้างไหมตัวที่จัดใช้เป็นตัวมาสเตอร์ไอแลนด์เก่าแล้วจะไม่ค่อยรู้แล้วจะดูตัววาโลดิอะไรพวกเนี้ยเลน่ามันจะถ้าเป็นจะซื้อตัวเนี้ยถ้าได้ตัวใหม่คิงเลน่าแต่มันเอาจริงว่าให้คุณเลือกนะเว้ยถ้าราคาเนี้ยซื้ออันดาซีนั่งสบายกว่าเลยที่จัดนั่งซีเคทพอจัดได้มาแล้วกูก็ไม่อยากเสียตังค์ซื้อใหม่แต่ถามว่ามันโอเคไหมมันดีไหมมันแข็งแรงเว้ยแต่อันดานั่งสบายกว่าซิกโบรดอันดาซีดนั่งไม่เมื่อยเว้ยนั่งไม่เมื่อยเท่าขนาดเนี้ยเจ้าวิธีหาแฟนหล่อๆหน่อยเหรอโอ้โหหาแฟนหล่อๆหามันกูไงกูอีแดงมารีรับจบเมื่อวานตอนคิวทีสินอดแตกแล้วเผื่อกินน้ำไปใช่เหรอไอแชทดูคลิป YouTube มิสเตอร์บีทไปนะเดี๋ยวกูขอไปเอาอะไรมากินแบบกูหิวข้าวแล้วว่ะเดี๋ยวกูเปิดภาคไทยให้มันขอไปเอาอะไรกินหน่อยหิวข้าวแล้วเริ่มไม่ไหวแล้วPRs but I think in this master many PRs can't go that far but yeah anything can happen that is true but I don't think it will work though น้ำกินได้แต่ก็กินได้หลัง6 โมงน้ำมันกินได้หลัง6 โมงถ้าจำไม่ผิดใช้เดี๋ยวมานะขอไปเอาอะไรกินแป๊บ
เดี๋ยวมานะจ๊ะไม่ตู่เลยเชี่ยI don't really know anything about mouse มีใครรู้เรื่องเมาส์ปะมันมีตัวหนึ่งอะแรมซูป่ะวะที่ราคาถูกกว่าซุปเปอร์ไลท์แต่ดีเหมือนซุปเปอร์ไลท์อะมันจะไม่ผิดบนรางรถไฟนี้คือ Lamborghini ราคา1 ใน 4 ล้านเหรียญ เดี๋ยวมานะแชทขอไปหาอะไรกิน ด้วยความเร็วนั้นคือรถไฟ เดี๋ยวไปเอาช่องวิตามินมาให้ดูด้วย แต่ก่อน ครับ จะชนกันผมจะยก Lambo คันนี้ให้เบลคขอบคุณและนอกจากรถไฟแล้วผมยังจะให้ทหารทั้ง8คนนี้ยิงปืนใส่แลมโบของคุณ 10,000 นัดด้วยนะครับน่ากลัวที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยใช่มันต้องสนุกแน่และคุณมีเวลา24 ชั่วโมงในการสร้างอะไรก็ได้เพื่อปกป้องแลมโบจากลูกกระสุนนะครับเริ่มจับเวลาได้โอเคแนวป้องกันชั้นแรกผมว่าจะสร้างกำแพงคอนกรีตบล็อกจากนั้นจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่เต็มไปด้วยตู้เย็นแล้วค่อยเอารถมาวางเป็นกำแพงเพื่อกันกระสุนนั่นคุณคิดว่าทั้งหมดนี่จะกันกระสุน 10,000 นัดได้เหรอได้แน่จิมมี่โอเคแต่นี่ยังไม่มีอะไรเลยคุณต้องเริ่มสร้างแล้วเบลครีบขับรถไปหาซื้อวัสดุซึ่งผมให้บัตรเครดิตของผมไปนะครับเขาเข้าไป3 ร้านและก็ใช้ไป 78,000 เหรียญและเนื่องจากผมไม่อยากให้ทุกคนเบื่อครับเราข้ามไปดูตอนที่ทุกอย่างมาส่งกันเลยของรถแรกของเขากำลังจะมาแล้วครับโอ้พระเจ้าไม่อยากเชื่อเลยว่าผมซื้อมาหมดนี่แถมยังมีอีกเยอะเลยด้วยเขามีรถขนน้ำพวกรถเก่าๆก็มาแล้วด้วยแถมตู้คอนเทนเนอร์ก็มาแล้วเขาหามาเยอะขนาดนี้ได้ยังไงอะนี่มันบ้ามากเลยไม่ต้องห่วงเรื่องคนที่ถือปืนพวกนั้นครับถ้าเป็นไม่เห็นไปก็ได้ใช่ผมเองก็ไม่รู้ว่าพวกเขามาทำอะไรที่นี่ผ่านมาแล้ว5 ชั่วโมงและตู้คอนเทนเนอร์นั่นก็กำลังจะกลายเป็นแนวป้องกันกระสุน 10,000 นัดชั้นแรกเอาละน่าจะได้แล้วครับคุณคิดว่าตู้คอนเทนเนอร์พวกนี้จะกันกระสุนได้ไหมครับไม่มีทางซะละแสดงว่าเขาแย่แล้วสินะใช่ถ้าไม่ดีแล้วล่ะเขาเนี่ยโอ้ตายผ่านมา6 ชั่วโมงคุณพอใจกับความคืบหน้าไหมผมพอใจมากเลยแน่ใจนะตอนแรกก็ไม่แน่ใจหรอกแต่พอวางตู้แล้วนะผมรู้สึกดีมากเลยผมถามเขาว่าตู้นี้จะกันกระสุนได้ไหมและเขาตอบว่าไม่และพอได้ยินแบบนั้นเบลคเลยต้องคุ้มสุดตัวเขาไม่เพียงทำงานตลอดคืนเท่านั้นนะครับทางนี้ครับคุณหมอรองรังเยี่ยมใช่เยี่ยมมากแต่กระทั่งเช้าวันถัดมาเขายังคงทำอยู่พวกเขาเอารถตู้กับท่อยักษ์ใส่ไว้ในตู้คอนเทนเนอร์ด้วยอะและเมื่อผมเห็นทั้งหมดแล้วบอกเลยว่าประทับใจไม่เบาอะนำเสนอหน่อยได้ไหมผมเอาคอนกรีตบล็อกวางไว้หน้าสุดนะส่วนที่สูงที่สุดจะอยู่ตรงกลางเพื่อกันปืนกลจากรังกาเพราะว่าพวกมันใหญ่และน่ากลัวมากผมเอารถเก่าๆใส่ไว้ในตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็มีถังน้ำด้วยและถ้าคุณเดินมาตรงนี้จะเห็นได้ว่ารถ Lamborghini ของเขามีทุกอย่างล้อมไว้นั่นไงล่ะจอดสบายเลยคุณคิดว่าทั้งหมดนี่จะกันกระสุนได้ไหมครับกันได้ผมคิดว่าคุณมีโอกาสรอด 50% นั่นก็เยอะที่สุดที่เคยมีแล้วเพราะงั้นและก่อนที่ผมจะให้พวกเขายิง 10,000 นัดเรามาดูที่ Lambo กันก่อนนะครับคุณไม่ได้แข่งเพื่อแค่ Lamborghini แต่ยังเพื่อเงินอีก 100,000 เหรียญด้วยไงนะใช่แล้วแม้แบบนี้ก็เจ๋งเลยนี่น่าจะพอจ่ายค่าประกันนะ 24 ชั่วโมงหมดลงแล้วเหล่าผู้ชายน่ากลัว8 คนพร้อมกระสุน 10,000 นัดกำลังจะปะทะกับสิ่งที่เบลคสร้างพร้อมไหมเบลคจัดมาสักทีเถอะจะบ้าตายแล้วเนี่ยเปิดพร้อมกระสุนพร้อมยิงแล้วจิมมี่ท่านครับยิงมาได้เลยรับทราบเตรียมพร้อมยิงเลยโอ้พระเจ้าพวกเขากำลังทลายป้อมปราการของเบลคครับโอ้พระเจ้านี่มันบ้ามากพวกเขากำลังจัดการกล่องตรงกลางแล้วโอ้ยตายโอ้พระเจ้ากำแพงของเบลคกำลังทลายลงแล้วเรายังไม่ได้บอกเบลคเลยว่านี่เป็นเพียงแค่ด่านแรกจาก4 ด่านที่เราเตรียมไว้ทำลายแลมโบของเขานะครับซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เขาต้องเจอหลังจากนี้พวกเขาเอาละ MG ออกมาแล้วโอ้โหโอ้เล่นเป็นโจ๊กเลยไม่นะคอนกรีตบล็อกร่วงไม่หยุดเลยเราต้องการกระสุนแค่ลูกเดียวเท่านั้นเจาะทะลุไปให้ถึงแลมโบโอ้พระเจ้ากระสุนชุดสุดท้ายแล้ว 10,000 นัดหมดแล้วเหรอไปกันไม่เป็นไรนะอย่าเป็นไรนะเป็นไงบ้างยังหมดจดแม่หนูกระสุน10,000 นัดไม่มีแม้แต่100 ขวดสักนิดไม่มีรูกระสุนที่แลมโบคุณเลยและถ้าคุณยังไม่รู้ว่าเบลคคือใครนะครับเขาคือผู้เข้าแข่งขันจาก2 วิดีโอก่อนหน้าแล้ววันนี้เขากลับมาเป็นครั้งที่3และครั้งสุดท้ายเพื่อชิงรางวัลใหญ่พร้อมสำหรับด่าน2ไหมครับพร้อม
คุณเห็นเครนยักษ์นั่นไหมไอ้สีเหลืองๆที่เหมือนแท่นขุดน้ำมันน่ะเหรอนั่นคือด่าน2นะครับเครนนั่นจะยกรถคุณขึ้นมาสูง100 ฟุตและจะปล่อยภายใน24 ชั่วโมงซึ่งคุณจะต้องรับมันโดยไม่ให้พังให้ได้ถามจริงเอาละเอาเข้ามาเลยขณะที่เราเตรียมปล่อยแลมโบจากความสูง100 ฟุตครั้งแรกของโลกแลมโบของคุณขึ้นไปแล้วเบรกก็ได้เริ่มวางแผนว่าเขาจะรับแลมโบยังไงผมไม่รู้เลยว่าจะเอาไงดีเทเลอร์มานี่หน่อยมาแล้วครับเป็นนายจะทำยังไงไปเอาหมอนทั้งเมืองนี้มาจากนั้นก็เอาฟูกมาแล้วก็เอาผ้าห่มมาเทเลอร์นี่นายจะสร้างเตียงยักษ์นี่แล้วก็นมอุ่นๆสักแก้วแลมโบต่างประเทศไม่ได้ช่วยเลยเนี่ยเบรกจัดการเอานะฉันแย่แล้วเหรอเอาละทุกคนผมมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายนี่ช็อกโกแลตวิตามินกูข่าวร้ายคือตอนนี้แลมโบลอยอยู่ สภาพมันเน่านิดนึงนะดังนั้นมีใครมีไอเดียอะไรไหมแบบว่าคิดว่ายังไงกันบ้างครับอร่อยใช้บ้านลมเหรอก็มันก็เหมือนช็อกโกแลตทั่วไปเอาจริงไหมความคิดที่ไม่เลวแต่แค่ว่าไม่ได้แบบบูหวาอะไรแบบหลังจากได้ความคิดของคนงานก่อสร้างมาช่วยจุดประกายเบลก็คิดแผนการใหญ่ของเขาออกครับผมจะย้ายตู้คอนเทนเนอร์ไปวางล้อมเป็นกรอบสี่เหลี่ยมคาริแบนนี่เราจัดอันนี้เก่าใช่อันนี้อันเก่าผมก็จะถมช่คือจัดเมียนเก่าแล้วก็อันใหม่อันใหม่สั่งได้มาเหมือนกันลมอีกทีครับซึ่งปัญหาหลักตอนนี้คือผมไม่มีอุปกรณ์โกดีว่าฟังหัวชิดแอชช็อกโกแลตโนแคปไม่มีอันไหนชิดแอชช็อกโกแลตฟอร์ดไพรส์ที่2ได้ตอนนี้ผมไม่มีอะไรเลยเบรกได้ส่งคนของเขาไปซื้อหมอนและที่นอนลมทั้งหมดในเมืองนี้และถึงแม้ว่าเขาจะอดหลับอดนอนมานานแล้วเขาก็ต้องทำต่อไปผมอยู่ในขั้นที่รู้สึกว่าเดี๋ยวนะทำไมฉันต้องมาทำนี่ด้วยอ๋อใช่สินะฉันอยู่ในการแข่งขันชิง Lamborghini ที่กำลังลอยอยู่บนฟ้านี่นะตอนที่ของต่างๆส่งมาถึงเบรกก็ไม่ได้นอนมาเป็นเวลา24 ชั่วโมงเต็มและเขาอยากรถไหนอร่อยสุดหรอรถไอ้นี่รถคาราเมลมากและตอนนี้คืออะไรวะคาราเมลพี่นัทบัตเตอร์อร่อยสีส้มหายต่อไหมพี่5 บาทไม่งั้นสุ่มแจกผู้ติดตามกูเปิดกินไปแล้วดิน้องนี่จริงเหรออะไรกันเนี่ยเขามีทั้งที่นอนนะจ๊าดฟันดีนะมีนมอุ่นๆเนี่ยนะคุณนายครับจ๊าดอยากได้ลาบูบูคืออะไรครับได้ยินมาว่าเขาหลับอยู่ไม่จริงนะจริงตอนที่อะไรวะคือชี้จริงไหมมันก็เวลาที่สายมากแล้วนั่นรถเบรกนี่เขามาแล้วเอาละนั่นแบดอะไปดูโอเคไปดูมันก็โอเคอะอร่อยนะเส้นเป็นไงครับ2-0นะครับผมจะเอามันวางไว้ตรงกลางแล้วมาเริ่มอัดลมใส่กันเลยบ็อกเซนเลยป๊อปมาไอเดอะฟักกิ้งแก้มตุ่มๆอะนะแดดวันอะนะมีโอกาสไม่ถึง 10% ด้วยซ้ำเดี๋ยวจะหนาวดิครับพวกมาหรอจะทำได้ก็ไม่มีทางที่เขาเกาหลีเหนือเวียดใต้มหาเทพเอเชียอีปอร์ตเดี๋ยวจะสูงขึ้นมาหน่อยกันกำแพงนี่ไว้เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วเบรกทำทุกอย่างที่ทำได้ด้วยการเติมหลุมของเขาให้เต็มด้วยกล่องรางและแผ่นกันกระแทกครับเวลาใกล้จะหมดแล้วชันเลอร์เหลือเวลาอีกเท่าไหร่1 ชั่วโมงเบรกแย่แล้วล่ะยังมีแผ่นกันกระแทกเหลืออยู่ผมว่าจะใช้เจ้านี้ขึ้นไปบนนั้นแล้วก็ใช้แผ่นกันกระแทกห่อแม่หนูของผมซะแล้วก็เป็นอันเสร็จมันต้องช่วยได้แน่ๆเบรกใช้เวลาที่เหลืออยู่อันน้อยนิดของเขาไปกับการห่อรถที่ไม่สำเร็จบนเครนนั่นครับมันไม่รอดแน่ๆเลยรู้ไหมเวลาอะไรแล้วอะไรเวลาปล่อยรถไงเล่าเรามาปล่อยพ่อหนุ่มนี่กันการกระแทกที่ห่อไม่ได้ทำรถดูตระหง่านเชียวเบรกคุณคิดว่าแลมโบคุณจะรอดไหมเนี่ยแต่ยังไม่ได้เอาคลิปคุณเขาเลยมั่นใจกับผมนะมันได้พฤษภาพี่เกียรติเราพี่อยากได้ภายในอาทิตย์นี้แล้วมันยังรับรถไม่ได้ก็ไม่รู้แล้วทำเต็มที่ที่สุดเพิ่งมาหาเส้นเดือดแท้ใช่คุณพลาดเลยมันจะเสียรถไปก็ยังมีช็อกโกแลตอร่อยๆจะดูใครอีกไหมดูรออยู่เนี่ยอย่าลืมลองรถใหม่ของเราผมอยากรู้มากคุณคิดยังไงจะเริ่มยังเดี๋ยวเปิดแทงก่อนแล้วอ่ะยังไงก็ตามคุณมีมาดูคุณจีเนียคุณจัดไปครับลม150 หลังและหมอนกี่ใบนะ150 ใบเลยหมอน150 ใบกับกล่องลัง 2,000 ใบนี่จะช่วยรับแลมโบได้ไหมนะได้ต้องได้2 รอบเลยโอเคทุ่มเวลา24 ชั่วโมงทุ่มกับรถนี่หมายถึงทุ่มเทนะ3 2 1ปล่อยแลมโบกินี่ลงมาเลยเป็นจะมีผู้ถ่ายด้วยเหรอมีตั้งบนภาคไทยได้ทำไมมันไอ้แซมช่วยนี่เลยดินั่นฟังดูไม่ดีเลยอ่ะอย่าไปเลยนะมึงเปิดแล้วเหรอ That's why ขอร้องเลยนะอย่าไปเลยนะกำลังเอาตู้คอนเทนเนอร์ออกแล้วรับรถไว้ไม่ได้แน่เลยเอากล่องออกไปหน่อยสิโว้อะไรอ่ะเราจะได้เพิ่มมิตรบีเราจะจริงไอ้เหี้ยไปยังติดอยู่แต่ว่าใครชนะจะว่าจินจีว่ะช่วยรถนี่ไว้ได้ไม่พอดยูทูบกูด้วยคุณอาจเป็นคนแรกของประวัติศาสตร์ที่รับ Lamborghini เอาไว้ได้ถ้ายังติดนะเอาละมาดูกันเขียนต้องรวยมึงคิดว่ามิตรบีรวยขนาดไหนวะติดด้วยไม่อยากจะเชื่อเลยเย้ฉันบอกไปแล้วไงเล่าเธอต้องรอดทุกอย่าง
อย่างยังดีอยู่เว้นแต่รอยร้าวเล็กๆตรงกันชนซึ่งหลังจากให้ผู้เชี่ยวชาญประเมินแล้วนี่อาจจะทำให้ราคา Lamborghini ของเบลคตกลงไปครับประมาณ10,000 เหรียญ ขอบคุณมากครับเป็นข่าวดีมากครับตอนนี้เหมาะมากที่จะแจ้งว่าด่านที่3นั้นYou had asked him if he was ready for today. Is it safe to say that you're excited for this match, and why is that? Just T1 Munchkin lost to EDG, but Genji Munchkin will not. Oh, Genji Munchkin will not. Good to see you, buddy. Always a pleasure. Back to you guys. All right, welcome to Map Select. มันเริ่มแล้ว This is match 2. มาเมื่อกลับบ้านวันนี้ครับพี่ EDG, do you want Team A or Team B? Team B. Team B. So Genji, you will be Team A, and we will start with your first band. Bind. Bind. EDG, your band. Band Lotus. Lotus. Yeah. And map number 1 for ไม่ต้องฟัง Genji. ไม่ทันหรอกมึงต้องพูดแล้วหรือเปล่า Icebox. Icebox. Side on Icebox. Attack. Attack. And map number 2 from EDG. Split. Split. Side on split. Attack. Okay, next set of bands starting with Genji, you have Ascent, Breeze, and Sunset. ไม่อร่อยเลยกินอะไรไม่รู้อะเน่าสัตว์ถ้าฝึกงานยังไงที่ทารอนหลอกไปทำงานสำนักงานหรือมาสตรีมปกติก็น่ามาสตรีมปกติแล้วครับผมแล้วก็ช่วยเรื่องคอนเทนต์ที่ทารอนดูเห็นถึง24เปล่าใช่ครับผมพิกเจอร์โหดมากมึงว่าผมว่าบิตเตอร์บีทเหมือนแบทแมนที่ชนะขาดได้ Band Sunset. Band Sunset. Your band, you have Ascent and Breeze. Band Ascent. Okay. So map number 3 by default is going to be Breeze, Genji, side on Breeze. Attack. ยังไม่ออกเลยอันไหนจัดอันไหนค้างๆแปลกๆหลอกเหมือนกันนะดิมือตะบีรวยนะแต่ไม่ได้ใช้ตังค์เขาเอาเงินไปหมุนกับคลิปตลอดมา2 ล้านก็ทำคลิปละ1.9 ล้านจ้างอีกคนหนึ่งแต่มันทำดีเว้ยมันทำฉลาดจริงต้องยอมเป็นมันก็ตึงว่ะแกหาออกมาเลยอย่างนี้เหรอสัตว์พี่เชียร์ใครครับพี่เชียร์เจนจีครับแล้วพี่ว่าเจนจีชนะครับเนียบสุดหล่อสวัสดีครับเฮียเท่เกินไม่มีใครเฮเลยสัตว์A battle for that sure spot into playoffs. China's number 1 ใครแพ้ได้ตกรอบเลยไหมมีสายล่างครับใครแพ้จะมีสายล่างให้ครับ versus Genji, and we've seen เนียบตัดสุดหล่อดีครับ can punch even against the ข้างๆผมยาวไม่โหดแต่เมื่อวานได้อยู่นะ EDG has been a team on a long rise, climbing mountain after mountain. But their next opponent, the new kings of Pacific, Genji, have been impressing everyone on the run-up to Masters Madrid, and this is their chance to lock in playoffs early. And it wouldn't be the first time that we see a miracle run in a Masters tournament. And I think that not only making it into playoffs will be enough for Genji, they should be hungry for more after defeating ดูจะมาดูตัวไม่ได้กดติดตามก่อนแล้วนะขอบคุณครับผมใครที่ยังไม่ได้กดก็ฝากด้วยนะผมฝากกดซับกดไลค์ด้วยนะทาง YouTube อ่ะฝากกันหน่อยนะครับทุกคน crescendo last year at Champions with a new CN League in place. มาดูทูในทวิตแล้วจัดไปครับย้ายมาได้นะ pressure to succeed to make it international to represent China the best they can. I love that you brought that up because, like, you know, you're just reminding everybody that EDG kind of had a later start than all of these teams, right? And now we're seeing them here dominating so many others, and it's going to be a memorable performance for them for sure. Especially since, as you mentioned, we're seeing them getting better and better and better. They're the only team at Masters Madrid who didn't make a roster change into 2024. That's right. They are really the last, like, I guess, old guard team that is fully intact. How did we get here? They are the old guard.
already on a tournament. I think it's crazy and outrageous. And also, if we think about the map veto that we just saw, knowing that Gen G is the team that has played one of them that has played every single map that is out there in the map pool is very interesting to see where EDG wants to be taking things, and also if Gen G is going to be changing ส things กอร์คู่แรก around. 2-0 นะผมเข้ามาตัวเต็มสกอร์แล้วนะพี่ชายถ้าอยากรู้ว่าเท่าไหร่ I think this is an interesting matchup because Gen G have been so damn good on this เจ map. เจมีแผนทำอะไรอีกบ้างไหมครับนอกจากสตรีมมีครับ 2024 5-win streak. The last game they took down was Loud, who a lot of people considered one of the kings of Icebox through the history of that team. They've been a KO composition, playing around those dizzy flash. จะได้ทำให้การสตรีมอ่ะไม่เหมือนคนอื่นในประเทศไทยเลยคือมันก็จะมีแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ปะแต่ว่ามันจะมีอะไรอลังกว่านี้เยอะถ้าทำได้นะ Here, EDG have been playing this comp at home in China. The comparison is playing against that Soba versus that KO. Both these comps play pretty similar when they're on the attacking side. They don't have that Sage Wall, they don't have the Harbor utility, so on their B hits they have to be fighting forward, going full space. So what I'm looking at this series is Kung and Texture, two jet players that we know are incredible, and how well they can be set up to take space forward and allow that plant to come down, or to win the retake. Yeah, and I want something else. I want to see the Gecko make it and be in the difference. I want to not give them the space that they want and actually finding not only the lurkins but the right timings to go into execute. Well, we're all set ถ้า for พี่ไม่สตรีม second ใน match of YouTube ไม่หลัก the ส่วนใน day. YouTube Welcome ว่า to พี่ the เก็บไว้ไปลง Masters. คลิป It's อย่างเดียว Mitch เลยครับ and Tom. ถ้าสตรีมพี่จะสตรีมบน Twitch มากกว่าเพราะว่าการสตรีมบน Twitch มันดีกว่าแบบว่าเรื่องแบบว่าสำหรับการดูการสนุกอะไรเงี้ย Oh, that's brutal. YouTube มันยังไม่ค่อยดีครับเรื่องการส I ตรีม think I'm slightly leaning the way of Gen G. I think they've been in slightly better แล้วก็มานะครับไปดูบอลก่อนจัดไปครับผมติดตามไม่2ทีแล้วครับผมแปลกๆไปปักกิ่งไม่จัดรอมาสเตอร์เชียงไฮ้อยู่อ่ะคิดอยู่ใช้อย่าลืมแทงนะเดี๋ยวปิดแทงแล้วนะ They've got slightly different ไม่สตรีมมาแฟน as we kick off on Icebox, and that's not the greatest start with T2 already going down. Yeah, losing out on their killjoy. A lot of space behind them is now wide open for Gen G to take. So they've got to be a little quicker or move back towards the site, make this a brief site take. Instead, it's going to be much faster as they look to fight on the site. Meteor good for one at least, keeping numbers in favor. But Haodong, this man was impressive, able to constantly get behind enemies. But this time, he's taking them head on. 3 kills already, and EDG are back in the round. A 4th just around the corner with Munchkin so desperately low, but Haodong falls. Texture putting up one hell of a fight. Connections, another with the headshot on Smoggy, and nobody, 68 HP. Texture's gonna find it hard to get him dropped with 2 bullets left. He needs to be precise, and he has no idea where nobody has snuck off to. Texture creates some space to pop the reload, back to 6 bullets. A bit more spam ability, and he's right in the corner! Only 1 shot! And he needed both to land. That is 1-0 for EDG. Yeah, a real back and forth in the initial pistol, and already seeing a พี่ท little bit of what ำ challenge สตรีม24 ชั่วโมงหรอเคยทำไปแล้ว24 ชั่วโมงที่ทำไปหลายรอบแล้ว some opposition. พี่จะทัดทุกความจริงไหมครับทุกความจริงครับผมไม่เคย slightly more direct approach มัน initially. เป็นเล็กต้นสังกัดอยู่ประเทศอะไรอยู่สิงคโปร์ครับผม EDG just looking to take their way straight towards the side, and even Texture can bail them out of this one. Of course, just looking at this map in general, we've already seen actually very good attack sides coming out of the side of Gen G. So they're starting on the weaker half, and for EDG they really struggled, but we've only seen them play it versus FPX, who, I'll be honest with you, that's not a litmus test of how you play a map, because FPX are playing the double duelist, Rainer, Jet, aggro, crazy style of play. So I don't think that it's something to really worry about too much in terms of that match going down poorly. And for EDG, obviously getting off to those good starts. A little bit. Well, Tom, we've seen the famous words pop up on the screen. Of course, we're in a technical pause here after just the first round. Best time for it. You know, realistically, if you're halfway through a series, that can really break momentum for any team. But right off the bat with the pistol, it's going to give more time to Khan, for example, who had already decided to purchase an outlaw. But this is something to see him back at one of their previous Icebox games. Didn't see them purchasing the outlaw and got very sad because Khan comes one of the strongest snipers we see floating around the international scene. And I just think he can maximize the potential of this weapon. So super excited to see if he keeps that, what he can do with it. But now we're going to be sitting in this tech pause while Gen G get their gear fixed up.
Yeah, I think this is a match filled with storylines. เจอตอนไหนกูเจอมันว่าเจนจี2-1อ่ะเนี่ยกูเจออย่างเงี้ย playoffs after ถ้า EDG ชนะก็จบ hasn't been where it เทคนิค should พอ be. คืออะไรมีปัญหาทางเทคนิคครับผม Peaked in new turn and now he's been on his way back through the entirety of his previous losses. For Gen G as an organization, this is a real opportunity for them to get into the playoffs. A team that last year started strong but then underperformed. Now have an opportunity to do it at a Masters. For the side of EDG, this is a story of can we now see China overtake Pacific? Because that's the thing. They've been pretty close a couple of times. They've battled versus Paper X many a time and finally beat them just yesterday. Now they have an opportunity to take down both Pacific teams and become, well, they're basically the kings of Asia. That's what we're looking at here. So it really is an important matchup for either side. Gen G to finally sort of prove themselves and even just sort of what we saw from Munkin earlier, the sort of like, okay, I lost to them on T1, but I'm not losing to them here. Maybe just feeling a little bit extra confidence with his new roster, with his new team. Well, Tom, it looks like we're back. We got to see actually pretty cool over the shoulder. There at the end, Mouse is back online. Game's running smooth, and so the game is running right back into things with EDG 1-0 up. As we can see, Khan did decide to take the outlaw. He's gone instead for the Guardian. Different uses, different ideas. This attack side, nice and slow, little bit of A control. They had the recon go up. ของกินให้เจ้าพี่ตาหิวพี่ตากินมื้อเดียวเองวันนี้พี่ตาตื่นตอน6 โมงเย็นกินข้าวไปมื้อเดียวแล้วมันสตรีมเลย Towards the site with, you don't imagine Gen G will be playing ahead of that with their pistols. Normally in these sort of rounds, you expect Gen G to like, they'll have utility to deny these plants. Like you're talking about nano swarms, snake bites. You're talking about the mosh, fragments. But this is a low buy round. So they haven't used any of that. So it gives a lot easier access because that's always one of the things we talk about with this sort of composition being run by EDG. They have to take a lot more control to get that plant down. In this sort of round though, just a farming exercise. ไอ้คังเล่นเจ็ตมันกลับมาแล้วดิ to really build up those orbs. ไอ้คังออนเจ็ตมันคุมยากอะดิคุณนี่ตื่นคุณนี่หน้ามันอยู่เหมือนกัน Chichu pick up a weapon. He did make it just about. So 3 rifles carried forward for EDG altogether. Decently successful round, and I think the main thing being that Khan finds so many kills. จะกินอะไรจะกินมะม่วงปัด cancel มะ out ม่วง some of ใส่ the นม economic ใส่น้ำแข็ง disadvantages that could be coming after this round. For now, they'll play it as a bonus with some pistols. And he's, Khan's 3 away from the Blade Storm. Yeah. Again, he might be baiting me. But as we get back in, you see a scope in his hand. The weapon dropped over. ดาวกล้องลงมา Tom, ติดคิวจอยดีมันบางสิ่งนิดหนึ่งได้ครับ Side outlaw on this man. He has to get kills here because he basically needs the Blade Storm for the next round. Okay, Chichu does actually have extra credits, so maybe they can drop an extra one, but it will leave them with some gaps. ใส่นมนิดนึงไม่ได้ใส่เยอะ Obviously, again, the real benefits of their composition is being able to execute onto that A site. But yeah, it also Khan just himself. This is the thing. You've got Karen and Lackey are both now terrified because they've got half shields. So that outlaw rings out, and you realize we're in a bit of trouble. I wonder if even an element of that is looking at previous iceboxes and seeing this wasn't a preferred weapon. With Khan down, that rifle can still be retrieved and used later on. And really, you got to think about damage. You got to think about the game damage. That's the name of the game here. Either way, we are going to see them building up back towards this A site again. Towards this A site again. Nice work from Howdong to at least be able to find one. And in this 2v4 situation, it is not looking good. It is not looking good. Really needs to get something. Really needs to get something here. And now Karen is the only one remaining. 1 versus 3. Try and turn this plot in an audacious spot. I guess expecting him to come around on the flank. This man has been a real showstopper when it comes to Gen G's success, and he might be able to get a second player planting. Looking to try and isolate one of these jewels, faking out the sound, but now know exactly where he is. Needs to try and drop one of them, and Howdong is waiting on the other side. Great start to this map from EDG. ในอนาคตจะมีแข่งแบบประเทศด้วยไหมพี่แบบท่าไทยก็คนไทยทั้งทีมแบบทีมชาติหรือเปล่า
this หวัง one ว่าจะมีนะพี่ก็ยังไม่รู้ข่าวเรื่องนี้ very เลยว่ะ sweet taste for the EDG fans. Their economy is stacked. You've got 3 players floating around that 5K เสียงพาดด้านหลังว่าไม่เหมือน Coming สุด out of หมด that เลยเนี่ย round, you've got players close to 9K, but big reinvestments being made, big upgrades too. The Blade Storm will be online soon, so definitely no economic EDG struggles. มาแนว And a คล้าย Viper's Pit EDG to แล้ว work เลยเหรอ with, most likely in this ไม่ได้ round. เล่นน่ากลัว For นะ will it be used in this round? That's a different question, but these are ทีมชาติแบบทีมชาติเจอกันอะไรอย่างเงี้ยน่าสน and abilities to have. หวังว่าเขาจะ where ทำ Gen G แต่ก็ now ยังไม่ find รู้มี themselves ข่าวเลย trailing and on an มัน eco. โอเวอร์วอตอะ I โอ do เวอร์ wonder ชาติ when the moment will be that we see Gen G kind of stack up a little bit over on towards that A site. It's what this composition Oh, damn. for the What side of the EDG really fuck? relies upon is these A site hits คมเล because ยวะ again it can be quite difficult เล่น without แอลไม่ได้ดู having พี่ไม่ได้โคตร a เพลิน straight ทาง up ตาเวอร์เกินน้อง blockade of something like a cove or even like having those extra flashes that you ไม่ might ได้ see ว่าทาง coming out of ทีมชาติ Gecko. แบบทีมชาติ For now, at least though, เจนจี already เกาหลี shutting ครับ down the โอ้ย players in เย็ด mid, แม่ and ค they're ม just จัง winning วะ every single battle very easily indeed. อ่ะมึงมีเพื่อตัวเดียวเลยเหรอ Blade Storm even going to come out here to try and I don't know close why. out this round. I'm not sure this was needed, but you know. Either a misclick or he's just like, I'm going to get 5 kills next round anyways. Audacious play if it's the latter. I would side towards a misclick, but maybe it's just asserting the dominance. Oh, first shot, not gonna lie. He's up in the window! You go what you deserve. Absolutely. I'll be honest. Economic damage now looking pretty good for Gen G. Already 2 rifles dropped. Let's see how many Wait. more. Again, there's so much money on the other side, but Munchkin was really starting to dice them up. Howdong was left on 8 HP. Luckily, far enough away. Now, 4-0 we go for EDG, and now the buy comes through from Gen G. But the thing is, the attackers have quite a lot to work with, not just on the credit side, like we said. The Viper's Pit now is online. The Hunter's Fury is there. The Blade Storm isn't, but that's a different story. Yeah, he hit 3 headshots. And What the he fuck only you doing? actually got คำหยาบ 1 kill from headshots. Because of some of the มี players คนพูด so คำหยา far บ away. ครับเรามีปะวะ Looking รอบ at เนี้ย that operator though. 12หนาว This นะ is where texture can bridge the gap a little bit. You can see that โอ้ gamble ไม่มี already อ่ะ beginning. บัฟบอลนะเป็นบัฟปะ 3 players บัฟ over. ไปแล้วดิยืนบัฟบะอันนั้นน่ะ They're going to look to try and pressure, but this is Oh, why that'd be they have 3 yeah. players on the other side of the map. The reliance on texture, no ช่วงนี้ escape เกาหลีกับ available จีน at ใน this ทาง stage, การ so เมือง he's เขาทะ gonna เลาะ have กัน to อยู่ด้วยนะ run. And he will hightail it out, but there's been a catch in mid. Yeah, this is a big kill. Losing their utility, they're going to filter back in very quickly on the side of Gen G to take that space. But ตีกันในชีวิตจริงไม่พอตีกันในเกม 2 kills. ไหนพี่บอก A จี big จี player มาที่ taken down if Gen G decide, EDG, pardon me, try to switch directions. Gen G would be blind to it. Up closer, Texture's already used his dash. There's no easy way out. And with the shot not hit, nobody is punishing again and again. Lakia, the last man standing. Once the herald of this region. It was all we heard about again and again. Oh, wait till he steps on the international stage. Oh my god Doesn't look too good in this one. There's a 1v4 though, so we'll give him a chance. ถ้าวาโลมีทีมชาติพี่ว่าท่าไหนวินเหรอ โอ้ยยาก Yeah, I think they messed up their roster on this one. เลือกยากว่ะไม่กล้าหรอไม่กล้าน่ากลัวจีนก็น่ากลัวเกาหลีก็น่ากลัว Those were dark days. Yeah. It's really funny จั as ดเจ well ม because the first Brazil map ว่ะ Gen G banned was fine. So we're not doing it to you, buddy. We're not doing it. We're not doing it. ปรับไม่เอาจัดเล But ย no, what a start from EDG. This is a คุณ map ต้องใส่ that แปลกๆใน they วิง played โกแล้วใช่ไหม once ใช่ in ตั the ดฟุตบอล season in แป China. ลก They lost to FVX, and that was in ไอ้ the เหี้ย final. แปลก And on the other side of things, a 5-0 ใครเหรอ record, beating RRQ twice, Team Secret, Zeta, and of course Loud, which we saw within this tournament. So you're talking about a Gen G in massive form on this map, and an EDG that have barely played it and lost. And right now they're winning 5-0. Well, the sign in the audience might be spot on, op long, and right here they've given an op over to Kankan. An opportunity for EDG to further extend that score line. Their opponents not having a lot of credits. They're going to be coming in with a couple rifles, maybe a big iron on a couple players' hips. But for the most part, it's not going to be pretty. Tom, this is a flying start เจ for แจ๊ด EDG เจน on จี their กว่าอเม attack ริกา side. มีเลบอนเจม Do we expect Gen G แล้วจะเป็นเคลียร์ดิ to turn it around on ที the มโบก็ next? น่ากลัวครับสองพี่น้องโฟร์ทัสเคน What's their ถึงตอน minimum? นั้นจะมี3คนแล้วหรือเปล่า I'm looking at this round ผม purely ว่าอาร์ because เจนช Texture นะมี plays เมสซี่ Okay. He is one of the OGs when it แต่ comes จริ to งคาร์โล the ขอบไป Korean กิน Jet. จะชอบ And มาก if he คาร์โลขอบ starts hitting อัน a นี้ shot, that's เผ็ด why อะ they've actually invested a decent amount. อันนี้มันเป็น Not just สี for a แดง rifle, along Karon has as well. ไอ้เฮีย but โคนอร่อย I genuinely think they believe they can win this round when Texture has a Blade Storm. He is that good. กัมพูชาครับไรอดเกิดที่นั่น Well, he's had a tough time when it อิ came น to เดีย the น่ากลัวนะ มี operator จัด up แอน on ด์แฟ B. มิลี่ And one of the other things is the consistent เฮ้ยว่ะ knife coming out of อย่า Smoggy early on sort of น่าสนใจ deters that early แท็กทีมไหม aggression. แบ่งแบ่ง You're never really going to have a chance to actually use it now.
I've heard that blade storm pop. He's lost it. And he's gone for a moment. It will be back, and there's no pressure immediately applied. But they are keeping 3 players towards the B site, and this is exactly what EDG want. The rotates just now started for Genji, but EDG are already knocking on the door of A. It's all about pace here. How soon they're going to actually commit to this? It looks like not soon enough. Texture has rotated in, and in fact, Karen's on the way to help out. It's going to be a stacked site. Munchkin at least grabs one. This is what we needed to see, and Texture now cancelled out completely. Yeah. คามูชามีจอกิโม่ไง Second time he's lost it, but he was given an opportunity. Nice shot from Meteor though. Gonna go back in with the Sheriff. Still just needs a 1-for-1 trade, but Karon starting to step up. This is starting to look doable as he gets a second off the back of the Guardian. And now that Blade Storm, at least a couple of knives should be online. Smoggy just waiting patiently. Little bro is gonna give his position away, and eventually, finally, that knife comes through. The MasterCard Thrifty will give Genji their first round. Yeah, Texture waited quite a while to get to use that. A funny round from them, but the early contact on B, I guess from EDG, the fact that they didn't follow it up, you have the drone go through the nightfall, and then they immediately move towards that A site, shifting the whole way. It allowed them to rotate in on the side of Genji on time. They were ready for this play. And they obviously held back until you saw those knives come back online. Good crunch, and 5-1 on the board. This was not a round that most people would have expected them to take. And if they did, probably off a massive play from Texture. เขาเรียกว่าพลังโค้ช You just expected the 1 kill from the Blade Storm, did you, Tom? Yeah, that adds up. Let's just not play back any of the audio of what I said. Yeah, no, we can replay it later. It's okay. The op again on Texture. He has another opportunity, and the dash still online. As well. Oh, they've been spotted. Yeah, that recon just saw the player in the corner. This would have been a great bait, firing the op, running back, telling them like, oh, I'm scared, and then easily mowed down by Lakia. At the aggressive position as well. Like Munchkin has pushed up. Nice shot from Meteor as always. Won that battle versus Chichu for the first time. เพิ่งมาดูแข่งวาโลในไทยพอจะวัดกับต่างชาติไหวไหมครับ Because you already have the man advantage. You don't really need to be in such ถ้าถามว่า PLA อ่ะวัดไหว safe way แต่ out. แผนหนึ่งไม่ไหวครับ Needs to be at least a 1-for-1 trade, and I think he's gonna get maybe even more than that. The only thing is the timing. There's that. Smoggy comes around the corner. The hard check. Spike down A. Really saved the day with that one. Nobody's going to recon out after dropping Texture, making it up top, but Chiron spotting it. And for EDG, the spike is now down. They've got plenty of control. The B side is theirs. But what are they going to do with it? Nothing without that spike. It's Con. 1 versus 3, 20 seconds left. And it seems like this round is already over. No, the angle's a little off on Timmy. So he's sneaking his way through, but now he's been spotted. And with 12 seconds left, there is no chance to play. They're just going to send 1 player. Well, actually, they're going to scatter in every direction, ensuring no matter what, he can't get all 3 kills. คู่นี้จุดด้วยว่า Genji 2-1 EDG อ่ะ You going, do we want to face into Con? No. คือจะรู้สึกว่ากินมันกับแจ็คขอโทษครับคือเรื่องยิงอ่ะไทยเราสู้ไหวแบบสู้ได้เลย That was the exact thing I was saying in the early rounds is are they going to now adapt to หลายคนสู้ได้เลยแต่แผนเราอ่ะ for EDG and without having something to help them ยังเทียบไม่ติด on that B side ยังไม่มีใครเทียบติดอ่ะ it becomes a lot easier เทียบตอนนี้เป็นเข้าหลีกได้ยังครับ ยัง ตอบยากอยู่เหมือนกันยังไม่รู้เหมือนกัน and looking for that after plan so they've just started stacking up players you've had aggressive positioning from Munchkin and then they've gambled in the early round okay let's see if they push B if they don't we'll quickly rotate เรื่องความนิ่งก็นิดนึงแต่ส่วนไหนมันคือแผนเว้ย Certainly starting to find their footing on this defensive side. The 5-0 was worrying, concerning, but it's still very much alive. Even in the last series, thinking about the Lotus game, you saw Sentinels ไม่ได้ขาดเพลเยอร์ที่ดีแต่ขาดหลังบ้านที่ดี closer at the halftime. It's fairly common. ขาดโค้ชที่ดีๆขาดหลังบ้านที่ดูแลเพลเยอร์ดีๆได้เข้าใจเรื่องสภาพจิตใจเข้าใจเรื่อง for minimum 5 rounds I think Genji mental health physical health normally about มี 6 to 8 analyst rounds มี every โค้ช single time มี they play their attack side so it's definitely their favored เขาเรียกอะไรวะดูเรื่องสภาพจิตใจอะไรเงี้ยมันหลายอย่างอะ But again the read from Genji they've got that early rotation they've set Texture up over on the A site and actually we're going to see a Hunter's Fury popped they're going to try and get that opener and they might just succeed. Nice work to take out Karen. That weakens the defense a bit, but there are still multiple players here, and the hold on mid to make sure they can't rotate back. Well, that hold's just now given up, but they're aware it could still be online. Instead, they're making it towards the B side. Rounds are going to A, and it's worked out fantastically.
just Munchkin left. He's got some support on the way. Meteor just making it through the holes, but look who's right behind them. Nobody snuck his way in, and he's grabbed a quick double. The lead now convincingly in their favor, and with alert from Chichu, the final nails in the coffin for that round. 6-2. EDG back on the board. That was just gorgeous. The way they isolated each of the fights, okay. I'd say the Hunter's Fury had a little bit of risk to it, but you could normally gamble, especially after seeing the snake bite. You know that he's on yellow, so either you clear yellow or you have at least. Nobody เมื่อวานนี้มีนัดจัดเมื่อวานเกิดไม่หน่อย lovely little interplay. The pot coming out of Smoggy, he's already racking up the assists. จัดดีมากให้อย่างนี้เลย PDC จิต ดูเลฟซูชิบอยครับ I think I'd be pretty confident with that one. ออฟเจอโซวานี่ลำบากนะพี่ใครที่เล่นออฟมันต้องมีเพื่อนช่วยดูแลเว้ย That player's dropping now. Con wants to get greedy. He heard the orb be tapped, but there were players covering it from far back. Lots of big irons in play for Sheriffs and a classic for Lakia. But the real danger here is when it comes to ultimates. Retake with a Viper's Pit. Even the pistols can be deadly inside of that, and a thrash online as well. There's definitely potential for Genji to play retakes with some success. Although again, it would be risky. Really, if we see him commit anything big, I imagine it's going to be on the back of a couple kills first, and they need to find those texture. A good candidate for it, but they're going to be forced back by this lockdown. I think that's been the problem because some of these ults on they just haven't really found any opportunities to actually be able to use them, and a lot of that is because they've stacked the right sites most times, and at least the lockdown and other stuff is very good for retake. Again, they do a little bit of damage, but ultimately, Mitch, not really much to write home about. No, I think certainly not with the amount of credits that are in play for most of the EDG players. Even the reinvestments will keep them with a 2-round buffer. So for Gen G, coming towards the latter stage of this half with just a couple rounds left to compete for, yeah, it's not ideal. They have those 2, rounds 6 and 7 under their belt. Things were looking good, but we do need to see them build the rest of those foundations fairly soon. And, well, Tom, you've just pointed at my screen, and I almost just don't want to bring it up. But, yeah, I said Lackey has had a tough time. It's the no assists as well. Like, it means that so far there's been almost literally no impact, which is a pretty scary prospect. I love the way that they've used this combination of Gecko and KO in the past. So far, it's just not really been there. Oh, Kankan has definitely... ต้องรอโค้ชบ้านเรามันจะมีไว้คนหนึ่งที่แบบโหดจริงๆแต่ยังไม่เกิดนะความกลัว Genji have a decent idea of where they're going. Already 3 players sat within the A site. Alert from Chichu. This battle between him and Meteor has been a regular occurrence, but this time ถ้าแบบแรก EDG ได้วิธีฟังสูตรนะคุณจันอันนี้ก็จริงสแกลี่ถ้าสแกลี่เหรอลืมไปแล้วสแกลี่เหมือนกัน They don't react in ต้อง time. ไปยู A พี free เราคุณ kill ลืม for ไป him, but not the follow-up. Meteor's at least able to keep this control as the lockdown now is a big threat for EDG. They're going to give up the site control spams on the way as they retreat. Con keeping their back secure, but a Viper's Pit to stop them from getting back into the site, to stop them from keeping their Viper's Pit online. EDG completely shut out of the A site. Now they've got to go looking elsewhere, but in fact, they've already gone looking elsewhere. They've pushed up mid, made it through the tube, they'll be spotted immediately by the turret. With 5 HP here, a big threat for Texture. He's got an op that can one-hit them. If they've got anything, they can one-hit him back. Yeah, they still have the spike over on A, though. They are still going in this direction. Aodong needs to find something here, and he does. It leaves it down to just one player actually within the site. They have to go running in, though. Karon might be able to just ruin their day, and that's exactly what he'll do. 3 kills, a good reaction initially off the back of the Viper's Pit, but also a solid hold as he was the last point of defense. And just a really good read from him as well, that if he sits inside that pit, they'll push in. If they go through the pit, probably he gets them both. But there's a rope. เมื่อไหร่เคอรี่จะได้ลงไม่น่าได้ลงว่ะพี่ก็ไปเป็นโค้ชเลยพี่ไม่เก่งคือ lets them try to jump straight อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะกูไม่ได้แบบอะไรนะเดี๋ยวเอาไปพูดว่าเฮ้ยนี่ไม่เป็นนักแข่งเอามาพูดเยอะอันนี้คือความคิดส่วนตัวกูนะเว้ยประมาณนี้ Thrash online, they committed a couple ultis to the previous, but they also managed to deny Haodong's Viper's Pit. This is an incredibly aggressive push coming out of Munchkin. No flash on the corner, looks like he just wants to hold it, but soon, you have to imagine he goes for that peak. He's at no man's land, backed up by Karan, but now the real trouble comes into play. Where can he go from here? Actually pressured. I guess at this point they expect that there's an operator on the angle, so they don't gonna go pushing around that corner and give Texture a free kill. Little do they know, Texture
actually isn't there at all. He's on the other side of the map, and again, a little bit of aggressive support from Lackey. A slower approach though from EDG, and this is what works for them. They've been very good at pulling those rotations. The calls from Haodong have been fantastic. For now, at least. คนหาข่าวต้องสรยุทธ์ครับโอ้โหเรื่องราวเช้าดีกันป่ะ In fact, he's playing anti-flash. ไม่ได้ตามตอนนี้เป็นเล่นตกรอบครับอยู่สายล่างครับ He's done extremely well. They know he's here, but the backup is covering him until he swings into Concon. A dangerous play for anyone to make. One that was punished that time. Is good. คนดีๆไม่ได้หาง่ายอ่ะดีใช่ตามไทยโพสโค้ดโคตรดีเดี๋ยวกูหาโค้ดให้กูเป็นโชว์ไอ้สัตว์ can really be done by just a lone gun 1v4 of Smoggy. 15 seconds or so to get that spike on the ground, and it looks like it will make it to the ground. Unfortunately, not planted. 7-4. Gen G. Well, they've certainly recovered this one after a shaky start. คือพี่ไม่ได้ดูแค่ในฐานะสแตทนะแต่พี่ดูในฐานะ Yeah, and as I said, that's not bad. Like that will be workable for them. นิสัยด้วยแล้วก็คนที่พร้อมที่จะพัฒนาไปนั่นคือความคิดพี่นะ is always going to be a prospect, but they made this one look doable after what was a blitz of a first 5 rounds. ถ้าหลอดโอลิเวียกูคิดอยู่เว้ยเอาแต่แชทอันนี้เก็บไว้ระหว่างเราเลย Looking to again เดี๋ยวจบเนี่ย ไอ้เหี้ยบอดรอ9ลูกมีคลิปหลุดริมสระตอนนี้ขายชาติติดหนีอยู่เยอรมัน Hello, I am from India. My name is just Spicy. I do not understand. Okay, I don't know. I don't know. I don't know. Well, here comes the null command, and assumably the rest of the EDG squad will be following up with it. A full play towards the A site. Lakia seems to be point of contact. It's one with texture down, much too soon to follow. But EDG find a roadblock. Lakia just the one before he falls. The defensive side is now locked down. 2 versus 3. Meteor, okay, he's coming up. The spike still not planted, but Smoggy finds both kills to close this one out. 8-4 at the halftime. A significant lead for EDG. But Gen G, they recovered it a little bit towards the end. They certainly seem hotter now, moving on to their attack. หมูแล้วบินมาเนี่ยเอาดีๆไอ้เหี้ยไม่บิน So there you go. He's at least on the board. แป๊บนึงเก็บไว้ระหว่างเรานะเว้ยโอเคปะมึงรู้ใช่ปะว่าโอลิเวียรับโค้ดอ่ะอันนี้คือรู้กันใช่ไหมเดี๋ยวกูอ่ะจะปลอมตัวไปเว้ยกูจะปลอมตัวไปแล้วเดี๋ยวกูจะโดเนทมันตอนนี้มันลดราคาอยู่แล้ว400กูจะปลอมตัวไปแล้วก็โดเนท400แล้วก็รับโค้ดแล้วมาดูกันว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผลโอเคปะหรอกูจะไอดีใหม่ดีคอร์ดใหม่ไอจีใหม่ด้วยเลยกูมีเดี๋ยวกูทำกูไอจีเพื่อนก็ได้แล้วกูจะไปทำแล้วกูจะดูว่ายังไงกูยอมเสียตังค์กันกล้าหรอคันหรอไม่หลอกไงไม่หลอกคือเราตรงไปตรงมาไม่หลอกแต่แค่ไม่ได้บอกเป็นเราโอเควะอยากรู้ว่าไอ้400นี่คือแบบได้อะไรบ้างเจอใครมาสุดตอนนี้เหรอคนไทยเหรอกระดูกจอดิCPK ยังไม่ตื่นหรอตื่นแต่จะรู้จักคนดีกว่าในคอมเมนต์คือใครท่านหลอดไอ้นี่โอลิเวียพี่จัสคือว่าผมอยากทักพี่จัสอินให้ผมหน่อยสิผมเห็นแล้วใจละลายเลยนะไอ้ต้าวูขออีกทีจะแตกแล้วอาราแซวอ๋อมึงเดียวเลยดิไอ้ส้มตีนอ่านเที่ยงมาเนี่ย
first map removed in the veto. Not really surprised by that one. I wouldn't want to play against that man either. But ถ้าใครเลือกระหว่างโคซูกับ CVK เลือกใครเลือกสุด it's mainly been a team effort, and I do feel like a couple of the pieces were missing in that first half. Now the thing that works นับ with ติว this คันนี้ครับผู้ชาย500วิ่ง is 200 those เค executes around that double flash. The dizzy flash combo that you can throw out with KO is fantastic. So hopefully they're going to be able to get off the mark. Otherwise, they're going to have to head into split, which has been an amazing map for EDG. Yeah, it's been tough so far. Like you said, that get going lucky. It's hard not to be drawn to it. He's dead. Well, that's about as poor a start as you could get for the poor guy. He's got the 1 kill, no assists on the back of it, but his teammates looking to pick up the pieces here in the pistol. Already finding a lot of value is Meteor, and he's got backup. สตรีม1 วันข้าวขนมทั้งวันกินไอ้เหี้ยทั้งคืนเลยอ่ะ Steps running away. They should not assume that there's another player around here. It's เอาไปซื้อ free ขนมเอาพ for รุ่งนี้ texture. He's also not been off to a great start. A lot of whiffed up shots, but this one, it couldn't get any easier. There you go. Smoggy down, nobody left. 1v3, Meteor low, but everyone else is healthy. And the time is on Gen G's side. This will be a impressive clutch, to say the least. He's got the first already. Okay, maybe there is a chance. A Meteor down below quickly shuts it down. ถ้าพี่มีโอกาสได้ไปเป็นโค้ชในโซนไทยจะไปไหมไม่ไปพี่ไม่เก่งพี่เป็นโค้ชไม่เป็นไม่เก่งแล้วก็ไม่เป็นเพราะยังไม่เก่งแล้วไม่รู้เรื่องว่าต้องทำอะไรพี่จะเล่นเกมในมือถือไหมไม่เล่นเลยครับพี่ไม่เล่นเกมมือถือเลยพี่เชียร์ทีมไหนพี่เชียร์จริงIt's going to put them at least. EDG พี่ว่าใครแม่นสุดเหรอ If they convert this round within touching distance, and as said, that's what they really need. Like a lot of the games that we've seen from them, they've managed 8 rounds. สมัยเก่าสมอกกี้ป่าววะปีที่แล้ว Easily. แต่ได้หวือหวาสุดไอ้คังๆ start to have already. Can't come down one of the main danger players because you have to bear in mind EDG have been unbelievable with their pistols. Even when they have nothing, they've managed to do a lot. Oh yeah, they were a very scary team when it came to those ecos and what we're seeing right here. แล้วพี่มือถืออะไรอยู่หมายถึงพี่ใช้อะไรอยู่หรอมือถืออะไรอยู่หรอ Flash out, kill, not coming in onto the little guy. So the plant has been secured. EDG numbers thinned out. And that defensive side doesn't stand a chance at this stage. You have to imagine Chichu 35 HP in a 1v3 with a sheriff in hand. เดี๋ยวกูส่งกลับไปกินข้างคาวที่จีน โอ้ยทำดีๆอุ้ยได้ไม่เอาไม่กินข้างคาวแล้วสัตว์พี่ก็ได้อยากกินข้างคาวพี่แม่ Costly though. 3 players go down, so it's definitely not ideal. And I believe they lost at least a Guardian in that round. So it's not like you had a load of pistol players alongside them. So I think they could be very happy with that, especially when, for the majority, that was them fighting up against an aftermath. I think that EDG have done well to make that one as costly as possible, and because of that, well, พี่อะไรไม่ต้องกินข้างคาวยืดแม่ลาเกียสกอร์ติดบังไอ้เหี้ยลาเกียมันโนบาดี้2ป่ะวะ1-2ยืดแม่ I think EDG know that they've got 3 ไปนอนแล้วเอ็นสตรีมแล้ว you know what to do นะบ๊ายบายนอนเร็วจังเลยวันนี้กุ๊ดไนท์ครับ Early control is taken by the side of Gen G. They've also put an alarm to cover the walk-up. I mean, that's a very aggressive stance. I don't think we saw that from EDG on the ถึงทุกวันนี้เราก็ยังไม่ attack ท side วนนะว่ามันมาจากไหนมันมาจากข้างข้าวหรือยังไง No turret เหี้ย to cover their back either. Where is that being placed? It must have been destroyed early. And for EDG, he said 3 players on A. They're still there. The drone clearing out some space might cause that rotate to come through. I just wonder if Gen G are planning to go back here with Meteor still being so far up, or if he's trying to sneak behind them, which it looks like that was the idea. Not very successful. No. How are you going to have to lead the charge? There was a snake หัวนี่ down. กิน I ตุ๊ก don't แก know if กูจะหลุดบ้อ that's มึง actually ตุ๊ก going แก to die. No, it isn't. Managed to reposition, so that's something at least. Already though with that man advantage and Chichu คนทะลุถุงยางเกิดอย่างนี้เยอะมาก because they lost Meteor, they don't actually have any flank watch. He is just walking up behind them. This is looking like some of the freest kills he's ever going to have. Manages the first, but now he's just a nuisance and continues to be
a flawless round coming out of the side of EDG. ถ้าไม่มีคนบอกแผนแมปไอบล็อกหน่อยพี่อ่ะ I mean, as soon as they take down Meteor, they make the ถ้าไม่มีคนไอบล็อก realization the push wasn't coming in ถ้าไม่มีคนแล้วมันแบบรอ from the lack of footsteps and follow-ups and the lack of entry. There was no dash in, there was nobody taking the space, no flashes, just a guy sneaking up. That's clearly a lurk. Immediately the decision is made to go on that flank, and it was the right call. The value found absolutely massive. มันต้องบอกตอนเล่นไหนเฮีย It was one of those rounds for Gen G where you're not gonna be happy. คือถ้าพี่สมมติพี่เลือกนะให้พี่เลือกเป็นโค้ดกับให้พี่เลือกเป็นไอเจลพี่เลือกเป็นไอเจลนั่นความคิดกูนะกูไม่อยากเป็นโค้ดอะกูอยากเป็นไอเจลอะที่กูแบบพูดแล้วคิดได้แบบคิดแล้วพูดได้เรื่อยๆมันโค้ดมันก็ต้องไปอ่านเกมคนอื่นมาก่อนอะมันถึงจะเป็นแบบว่าค่อยตีแผนตัวเองได้ I like the audacity of KC to play this spot again. He got a kill from that in the last round, so you'd think it's going to be. เป็นพี่ก็คงบอกไปยิงให้หมดแล้วกันนะฝากสู้ๆนะไอ้เหี้ยตัวใครตัวมันแพ้ก็รับโทษเองชนะก็กูเอาเครดิต Here comes that double flash, but he's managed to avoid both. And KC, you can't allow him to survive in these sort of positions. Just continues his aggression. Karon, the only one left. แล้ว2 วันแท็บแล้วเดทหน่อยอ่ะอุ้ยกูไม่เทียบวันแท็บแล้วแดดแล้วดิจะเชื่อเรื่องทำนายอนาคตของผู้หญิงตาบอดไหมกับซิมสัน เปลี่ยนคำด่าว่าให้เป็นสติเปลี่ยนคำตำหนิให้เป็นวิชาเปลี่ยนคำดูถูกให้เป็นปรัชญาเปลี่ยนคำนินทาให้เป็นคติสอนใจเมื่อคุณปลูกความซื่อสัตย์คุณก็จะได้รับความไว้วางใจเมื่อคุณปลูกความดีคุณก็จะได้รับมิตรภาพเมื่อคุณปลูกความอ่อนน้อมของตนคุณก็จะได้รับความยิ่งใหญ่แล้วความมากการนี่มายังไงครับบอกผมดิถ้าเป็นคนสั่งแบบว่าบุกทะลวงแบบบางระจันถ้าเล่นเกมเซตแข่งมาเล่นใช่มันมีเรื่องเกมเซตด้วยอ่ะหิวข้าวทำไมดีน้ำมันหมดแถวบ้านไม่มีอะไรเลยชิบหายละกินนิ้วตัวเองตัดมากินเร็วข่าวล่าสุดบอกมาจะมิสเตอร์จัดเปล่าอะไรสักอย่างข่าวขี้เลยไม่มี This man is always a danger, but I mean the only real danger in this round for EDG is that Viper's pin. Like if they can get that into a position where the weaponry can actually become valuable, that's so filthy. They've used it to force them back. They're pushing them into KC. กูบอกเลยนะเว้ยไอ้จีมันแพ้เพราะเฮียเลยว่าแบบเนี้ย That's such a disgusting use of an ultimate. Just like here you go, KC, farm. Yeah, it's not even a time thing. There's still 50 seconds left on the clock. It's just really locking them into a box. Fish in a barrel for KC on the first. Now look to take the site, but no matter, well, I was going to say where they go, they don't even get a chance to. Sprayed through the smoke immediately. 2 players holding on the next fight, and KC clean. The final one comes through, and didn't see any damage dealt. A flawless round from EDG. And if you're in this attacking side, it feels like they're just running headfirst into a brick wall. This is an opportunity as they get the rifles out. It could be their last real opportunity. น่าจะหลังช่วงมาสเตอร์ครับผมน่าหลังอาทิตย์หน้า And EDG 2 rounds away from taking it. I'll be honest with you, the way this match is going แต่ so การนี้ far, มันก็ไม่ไหวแล้วดู this ดิ could be a statement for ไอ้เหี้ยแก้แผนที่ลักเกย์มา2 They played versus paper. แก้ขนาดไหนมันยิงมา2ไม่ช่วยเหี้ยเลยละ No matter how hard get you are still able to walk see hear eat taste feel which is more than enough stop company you misfortune is someone else They just fortune demolished Gen G here. I think we have to start switching. มาฝากสูตรลดน้ำหนักไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องคุมอาหารครับกินหมูกระทะชาบูได้ทุกวันแค่กินแล้วอ้วกทิ้งครับ This was going to be the time แต่ละอันกูเหลือเชื่อพว he กมึงเลย manages เหี้ย to get his revenge. It is not looking likely right now. ไอ้เหี้ยกูเหลือเชื่อจริง This drone's going to get so much information as well. Here comes the dash and the dash out of KC as well. He is repositioning and caught falling out. มึงส่งคนที่มึงส่งเพลง Smokey's made it out. Actually, Karon goes down trying to kill him. Oh no. Chichu has managed to get แล้ว that. เดี๋ยวเกมวาโลไหนเสมอมากกว่านะครับ Counter flash. วาโลครับ It shouldn't matter too แต่ใน NRG เลฟมันติดไม่ได้มาจริง favor of their opponents. I don't know how. อธิบายหน่อยทำไมถึงยากกว่าแต่เกมนี้โกยังบุมในโซน EU อยู่เลย Somehow we're back in a 3v3. EDG have managed to create their own opportunities. The real problem, though, is the time on the clock and the amount of Gen G players tucked away. EDG make the call. They go aggressive to try and root these players out of post-plant positions, but Meteor's got an angle, and up top, they've spotted that there's not 1 but 2 players ready to pounce.
a good response from Genji. ถ้าเล่นวาโล The อ่ะ gap is only 4. It's obtainable, but this มึง road กด is filled with peril. มึงกดบินมาหน้าที่มึงคืออะไรก็คือสโมใช่ไหมมึงกดเจ็ตมาหน้าที่มึงก็คือ entry มึงกดโซวามาหน้าที่มึงก็คือหาข่าวแต่ซีโก้มันไม่มีเลยทุกคนต้องสโมทุกคนต้องแบบทุกคนต้องจ่ายของแล้วถ้ามันมีคนนึงแบบไม่รู้โลหรือไม่รู้ทำเฮียอะไรอยู่อะแผนมันก็พังเลยแล้วเมคานิกปืนของซีโก้ยิงยากกว่าวาโลครับ Already, a lot of information garnered by the side of EDG. That initial knife. มันไม่มีสกิลแบบเปิดไซส์มันไม่มีแบบว่ายิงแล้วแดดได้มันไม่มีมันต้องวัดเลยเว้ยถ้าคนจ่ายของไม่เป็นอ่ะก็จบซึ่งเทคของซิโก้เยอะกว่า Similarly to what they did with the lockdown, if they throw Viper's Pit in here, it may just be used to deter. I don't know if that will have connected. I don't think it did. ใช่วาโลจริงๆอ่ะมึงเล่นเลยนะมึงกดอันตีอ่ะ5 คนเดียวมึงไป5 คนได้เลยเว้ยแต่ซิโก้มันทำไม่ได้ The numbers sit towards Genji with the side under their control, and now the actual advantage 4 versus 3. EDG on the fight back. They've got a flank underway. They managed to sneak their ทำที่มันต้องดีใช่ไหมใช่ต้องทำทุกอย่าง They've got a lot of เฮ้ย control, สนใจ but เฮ้ย they have to be aware ไอ้ of เหี้ย it. Even as the turret comes back up for a moment, it's too late. They've โอ้ย already gotten past, and it's Con, the danger man. Now operator in hand, dash online, blade storm in the back pocket, and he's making his way forward. He's making noise while the rest of his team come in to fill the gaps, and the players spotted up top. That's an ambitious way to try to take that fight. Munchkin's actually got an opportunity now, but Smoggy saves the คู่นี้เป็นไงบ้างครับ day. EDG แบบ That could have been a way หนัก back เลยอะ through for the attacking side. เอาสั้นเลย It's 12-7. EDG แผน GG คือกะแผนเสร็จโหมกับบอลลี่แต่มันไม่เวิร์กก็ดิมันแผนไม่ได้มันเอาอินโฟยากครับมันไม่มีโซว่าครับ individually for Genji. That's a couple of times now where I feel like they've been boxed in either from him dying and just not ไม่มีโดนแบบนี้พลาดเยอะนะต้องมีโดนนะแบบเนี้ย so far forward that his util goes offline. Now that's a mistake that you just can't have. You're in a man advantage. He doesn't need to be that far forward, and if he is, somebody else needs to be aware of it. Those are mistakes that if you give those over to EDG, ออฟเล่นวาโลกับเซโกเหมือนกันแบบที่ใหม่ออฟเซโกสนุกกว่าแล้วก็ยิงง่ายกว่าวาโลครับนี่เกินปืนหมาจับเป้าตรงกระหึ่มเดียวนี่เล่นเซโกมา 3,000 ชั่วโมงนะเลยพูดได้ว่าเป็นอย่างเงี้ย allowed that gap for Con to sneak up behind. เซโกมันมีแท็กติกแบบว่าคือในความคิดจัดอะวาโลมันครีเอทีฟเหมือนกันใช่ไหมแต่มันครีเอทีฟในเชิงของสกิลแบบคอมเลือกเอเจนต์คอมอะไรเงี้ยแต่พอเข้าไปอะส่วนใหญ่มันก็จะเหมือนเดิมแต่พอมาวาโลอะมันต้องครีเอทีฟเรื่องแบบการปีนคนการหามุมเหลี่ยมการใช้สโมกให้แบบหลายๆอย่างอ่ะมันแบบไม่คานิกเกมมันแบบคนละแบบเลย Fact is, right now Genji look a little bit flat, and they're making errors that I just didn't really expect to see on their map choice on one of their best maps. It is ถ้าไล่ออก not what you แค่เรื่อง want เส to ม be อ saying. ได้ There มือใหม่ are ผมก็ a ค few งเล่นได้ maps สนุก that ก I ว่านี้ would อันนี้ก็จริง heavily อันนี้ก็จริง hand over to the side of EDG. แต่มันแก้ยากมากครับเรื่องเสมอ Funnily enough, the other one ถ้าในความคิดจัดนะวิธีแก้นะก็คือผูกบัญชีวาโลกับเบอร์โทรศัพท์สวัสดีครับนายขอบคุณสำหรับทวีตสตรีมครับ But you know, 4 ultimates is usually a very strong แต่ position. หนึ่งคนก็จะมีได้แค่1 บัญชีอะไรเงี้ย If they had 4, they could dump them all นอกจาก over มึงแบบ around ไป and ยืม just มือพ่อหยิบ clean มือ one แม่ map มาอะไร win, เงี้ย move on to the next map. For Genji, they have to be a bit more conscious of how they use these. So obviously off rip, you're going to see the blades ไม่ใช่ว่า come up to 2-0 บอ make up for the economic ดูทรง disadvantages. ตอนนี้ก็น่า Munchkin 2-0 also แล้วว่าตอนแรก using his เดาไว้ว่า ultimate, 2-1 no เต็ม command. ที I mean, robbing them of their abilities if they're close enough, and a Viper's Pit committed. So I said they need to reserve them. They have dumped them into this round, with a lockdown being the only thing they'll carry through to the next. I don't know if they will. That's the thing. If they keep it. Yeah, the judge investment, I like it from Munchkin. He's going to play a จัดยอดเชิญ corner. เฮ้ยรอบนี้กูเบาอยู่รอบนี้แล้วกูหนักมากเลย I feel like they almost need this รอบนี้แล้วกูเจอทุกคู่อ่ะ strong, and they are ถ้า utility ไม่เข้าใจเด็กส dumping. มัยนี้ว่าเอาเงินไปเติมเกมเป็นหมื่นเป็นแสนเอาเงินไปซื้อสิ่งที่ไม่มีจริงน่าสมเพช As he takes out Chi ป้ามันรวยมึงไม่รวยแค่นั้นแหละมันต่างกันแค่นั้น Somehow Kankan's found another. คนรวยมันก็เติม คนเติมมึงก็ไม่เติม Picked apart. It's left all on to Karon, but the time is ticking low. เอ้าเฮีย Kill it surely done, and it will be. But he's going to go down with it.
That was meant to be an economy builder as they ไปไป spam เข้า all their ultimates bar one, and they don't even get a single player out alive. That's, I mean, just take a look at the credits. No one's able to get their full shields alongside the rifles. Maybe one player is. คนแรงสูงก็จะไม่ไต่แรงผมลงมาตรงแรงต่ำแต่แล้วผูกเบอร์แต่ไม่ถ้าคนผูกเบอร์มันจะไม่ค่อยล้นแรงหรอกแต่ว่าถ้าแบบเป็นอย่างนั้นนะ Maybe two incrementally tick them วา over โลหลากหลายกว่าคือไงวะ or dump them and build that economy. So you've got rifles. ใช่วาโลมันมีสิทธิ์หลากหลายกว่าจริงอันนี้นะจริงเพราะแบบมันมีเอเจนต์ให้เลือก That's all you really need to know. And it was clutched by the spike. I also worth mentioning. I like EDG's approach to just not คุณ play heads up into the Viper's pit to move เรา around the back เลย and นะ try to contend for the backside all the way down that laneway. It's a good idea, and you can see it very nearly worked for them. I think if Genji had slightly less ultimates popped, the round would have fallen away. This man's crazy. He hasn't even popped his dash yet. Yeah, he also doesn't know that someone's already crossed to the other side. So this พี่ตาคิดว่าผมหล่อไหมหล่อที่สุดเลยน้องชาย He's dead. He's dead. What the fuck? I don't know if that was maybe slight misinformation, but even still a filthy shot to open. The take in the meantime is coming onto the B side. What the fuck was that? Oh my god! A single bullet tapped and Chichu just ruins his opponent. มัน They're ก็ not ต even ก going to ไป get แล้ว the อ่ะ spike ที่ down, มัน and เหี้ now ย this is a problem. Things become so much more difficult. The spam from nobody is so clean, and now Texture, the hero, the man that has been highlighted throughout this tournament so far, he's got to find three to try and save him. The spike is down. Nobody has already spotted him on the angle. There is no hope. EDG come through with a dominant victory when it comes to map number one, and they have their choice next. แต่ครั้งเมื่อมาจับ It gets scary, Tom. Like you said, you said off camera coming into จะหาบ้างเลยแปลกๆอะไรเงี้ย After we saw the veto, it looks like we're probably going to go to that map 3, right? We're set up for both teams to take their pick. Will Genji now find themselves quite a bit behind in this series with Split coming up next and Breeze afterwards? Don't go anywhere because we'll be breaking this one down. เกโคยากครับเกโคเคโอยากเกโคโซวาดีเกโคเคโอไม่ไหวโหยาวอ่ะผมไม่ได้ว่านะพี่แต่ไอ้บล็อกตะคำกับพี่หน้าเหมือนกันจัดคลิปพี่เองน้อง Yes, problem. You need Verizon. ลาเกียรติลาก่อนแล้วครับไม่ไหวละ 15 Pro with tons of storage, so you can take all ดีเกโคหลังนี้ดี selfies. เพราะว่าอะไรแฟดรอบหนึ่งถ้าแตกคือได้หลายมุมอันติมีประโยชน์มอลลี่ไลน์อัพมีประโยชน์วิงแมนไม่ต้องเสียตัวเองไปแผนแต่มันพอมันไปเสียKO เว้ย KO ปามีดมีอินโฟคนมันหลบก็หลบไปเลยไม่ได้อินโฟอะไรเลยส่วนแฟดเกโคก็ปาไปปุ๊บถ้ามันไม่ได้อินโฟมันก็ไม่ได้เลยมันเลยเป็นจุดบอดอะแต่ถ้ามันสแกนโซว่ามันสแกนเป็นพื้นที่โดนโซว่าบังคับได้อะไรอย่างนี้มันคือปัญหาตรงนั้นมันเลยต้องเป็นโซว่าแบบเนี้ยฝึกเล่นเฟดดีไหมครับเฟดเล่นได้แต่ไม่แนะนำทุกด่านครับผมโยเล็กมีแรปโยโย่เช่นชีวิตทุกวันในความทุกข์ปีหนึ่งคิดว่าเราแข็งแรงจริงปีหนึ่งและเรากำลังทำให้คุณเข้านกกระจอกและลงแต่เรายังคงยืนอยู่ชีวิตไม่สมบูรณ์ทั้งหมดแต่เรายังคงเต็มไปด้วยความสุขและฝันหรือชีวิตนี้เป็นเรื่องราวที่เข้าใจยากในหลวงหัวควยไอ้เฮียมึงแล้วอะไรเนี่ยอสัตว์เฮียแม่ทำดีๆไอ้เฮียพี่แรงอะไรครับพี่แรง1ครับผมทำไมนะแข่งไม่หยิบเลน่าเลยเลน่ากระจอกครับตอนแข่งมีประโยชน์น้อยครับให้ทีมตอนแข่งมาแมป2เปิดแทงแมป2อะ2-0ไปเฮียรีบจบจะได้กดแรงต่อคือมันต้องเป็นเพลเยอร์ที่แบบมึงต้องมั่นใจในเอมึงมากๆอ่ะมึงต้องแบบมึงต้องมั่นใจว่ามึงไม่พลาดแน่นอนอ่ะมึงกดเลยหน้ามามันในซัมติงอ่ะทำไมไม่มีสกินเซตของตัวเองไว้ EDG วะจัดเดี๋ยวมันมีตอนเดือนพฤษภาครับมันมาช้าเป็นคนละมากไม่จัดไอ้ที่มาแล้วเลือนนะผมว่าการสตรีมที่ต่างจากคนอื่นคือสิ่งนี้คือยังไงวะ Max m o Wins หมายความว่าไงครับผมคือถ้าเรากดเลน่ามาแล้วเรายิงตัวแรกไม่ได้อะก็ไรประโยชน์เลยเว้ย
ไม่ฉีกเป้าไม่ทำเฮียอะไรเลยกูไม่ไหวแล้วเมื่อกี้เฮียเพื่อเอากูเข้าคุกไปครับพี่ไม่รู้คืออะไรพี่เป็นคนอินเดียเกิดที่ไทยครับผมรับพี่นะรับมากันนะฮอนตอนนี้หน่วยสวัสดิ์เตรียมปาแฟดถมเข้าบ้านจันแล้วจะฝากทำดีๆรักเชมเบอร์โอ้โหเฮียกูรอบัดดี้วีซีปลายปีนี้อยู่มึงรอดูว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าซันติหยิบเลนหน้ามายิงไม่ค่อยได้ยิงเห็นไหมถ้าไม่ค่อยได้ยิงอะประโยชน์มันน้อยครับฮาร์เบอร์บอกเกโคด่านนี้เหมาะนะฮาร์เบอร์เกโคฮาร์เบอร์ก็ได้เป็นโคบแต่ว่าสุดท้ายต้อง2 สโมกอะมันมีคอมไหนเล่น2 สโมกมีฮาร์เบอร์ไวเปอร์โกงแต่สุดท้ายอินนี้ก็ต้องเป็นโซวาอยู่ดีไม่อยากให้เธอแซ่บ baby เดี๋ยวเขาก็ว่าผมดูแลไม่ดีแต่ผมก็รักเธอจะตายแล้ว baby you spine ในบอกว่าแฟน What do I think about Demon 1 now? Not a demon anymore, bro. But he will be back. That's what I think. โอ้ยเสียวแม่งโอ้ยแม่งแทงมิดเลยมิดด้านในสับมาใหม่นะมิดด้านในแสดงว่าแทงมิดเลยอ่ะมิดเลยแทงมิดด้านในนะไปน้ำเข้าไปไอ้เหี้ยจานแดงว่าเหลือไอ้เหี้ย Yeah, I'll skill and split first half against GE. ส่วนเยดับไปแล้วสำหรับกูอะไม่มีแล้วกูเสียดายมันนะด้วยไม่เป็นไรผมพร้อมโดดเดี่ยวหัวเดียวกระเทียมรีบอยู่บนโลกใบนี้ไม่เป็นไรยิงหน่อยก็ตายหากันหมดแล้วมึงอย่าตกนรกแล้วกันไอ้ชาติหมานะเบเงียนสระจะฟังเนี่ยเหรอคืออะไรอะไม่ความในใจที่พังโยนทิ้งด้วยความคาดหวังที่หมดความหมายเฮ้ยเดี๋ยวโดนทิ้งเดี๋ยวบินสัตว์กูลืมไม่ได้เดี๋ยวนี้ยิ่งเปิดเพลง YouTube ไม่ได้อยู่สัตว์ลืมเฮียโทษทีเดี๋ยวบินเดี๋ยวฟลายเลยกูไม่อยากเป็นแมงมุมเลยสัตว์นึกถึงตลอดครับแฟนนอนก็หลับต้องตามนั้นเล่นเกมผีโชว์หน่อยเดี๋ยวเล่นเกมผีอะไรเงี้ยเกมเยอะยังครับยังไม่เริ่มเลยเดี๋ยวมีเกมผีเดี๋ยวมีอะไรอีกเยอะรอปิดเทอมแป๊บเดี๋ยวจะเริ่มแล้วครับแป๊บนึงเดี๋ยวก็เริ่มแล้วไม่กามกูไม่เคยกามกูไม่เป็นคนอย่างนั้นไอ้เหี้ยเฮ้ยพอลองพอจังเริ่มยังจะเริ่มแล้วอยากเห็นเล่นโฮมสวีทโฮมเคยเล่นมาแล้วเล่นมา2 ภาคแล้วโฮมสวีทโฮมอะแต่ถ้าเล่นเจน่าเล่นหรือเลน่าหรือเจชอบเล่นเลน่าครับคนคุยบางสวยถึงน้องจะหมวยบางก็ไม่เอาผมรักแม่พี่น้องดีๆน้องรักเป็นแม่ได้ยาวมากกว่าแม่เลยแม่กูมีผัวแล้วแต่ฟังเนื้อดีๆไอ้แค่จีบเธอไม่ได้ก็จีบแม่เธอแทนนี่รออะไรอะแต่เขาร้องพอนะดีวอลเวอร์ก็เล่นไปแล้ว และประเด็นก็คือเทียนไม่มีครับเลยต้องเอาอย่างอื่นปากตัวผู้ชายก็น่ารักนะครับเอาอย่างอื่นมาปากแทนตอนแรกนะครับก็คิดว่าจะเท่าแหนมแต่พอผู้หญิงอ้าปากกัดเคี้ยวเข้าไปคำแรกกูบอกเลยครับว่าไม่มีแหนมครับมีแต่ไม้พองคือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะครับน้องๆรีบเป็นวันที่13 เดือน 2ครับเป็นวันเกิดของเธอตัวแฟนก็บอกผมมีเซอร์ไพรส์ครับที่ห้องข้างล่างอันเบลเลอร์ตัวแฟนก็ไปอย่างนี้ตัวรีบไปดูโดยที่ตัวแฟนก็ยังถือเค้กรออยู่นะครับรอตัวผู้หญิงมาหาเปิดประตูออกมาปุ๊บนะครับเธอก็ได้เดินมาพร้อมกับเข่าสุดเลยจ้าเพราะว่าเจอเค้กเนี่ยครับก้อนโตมันก็บอกอธิษฐานเลยจ้าสโนเค้กก้อนโตก้อนนี้เนี่ยนะฉันทำด้วยใจผู้หญิงก็แบบอ้าวแล้วเทียนล่ะที่รักมีไหมผู้ชายก็บอกไม่มีหรอกครับแต่ว่าเค้กนี้เนี่ยนะผมตั้งใจกินเลยดีกว่าไหมครับกินให้ไวนะครับกินไปกินไอ้นี่ไข่วะสัตว์Oh my god เฮีย NK Channel พ่อมึงอะ
มันทำอะไรเกี่ยวกับหนังโป๊หรอไอ้มันทำอะไรเกี่ยวกับหนังโป๊เธอผมหรือคุ้นๆกูก็ว่าหมวยแบบนี้สิครับดีตุ๊จีนปีนี้เหรอครับไม่มีหรอกนะอ่างเปาเพื่อนอ่านหนังสืออยู่นะครับก็ปิดโน้ตบุ๊กเขาบอกปีนี้ไม่มีหรอกนะจ๊ะอ่างเปามีแต่ซาลาเปาอ่ะนะจะกินไหมฉบับชุดจีนนะครับบอกเลยก็ดีต่อใจเลือกซองให้ถูกนะจ๊ะรู้ไหมเขาเปิดมานี่ไงครับแต่ละไซส์ไม่พอกันเรื่องราวสั้นๆนะครับของอมวยจัดฟันนะครับจะไปติวหนังสือหมวยแบบนี้สิครับไอ้เหี้ยกูเลยจะเชื่อว่าช่องนี้โอ้ my god bro hell no bro ไอ้เชี่ยกูบินก็วันนี้แหละยึดแม่คอนเทนต์ดีกว่าหลักไอ้เหี้ยผมเอ็มวีไอ้เหี้ยไม่พาเข้าสุดตีนอ่ะกูเลยเชื่อว่ะ That did not reflect how you know one-sided a lot of rounds ไอ้เหี้ยตลก and not only that Genji made the same มา when they played จะเริ่มแล้ว loud then today they chose to go ฟังชิวใจอ่ะอันไหนมีเพลงหนึ่งที่แบบว่ามีคนจะให้หนูร้องให้พี่ฟังเห็นร้องนะあなたが好きだいつも君は気になっているのがや電話したら出てくれるの会いたいよいつも会いたいどうしていいかわからないあなたが好きだ本当に全てを感じるお願い私だけを見てよそばにいたいいいのかな Oh baby you're my กูไปเลยหน้ากูแหกปากแล้วอะ本当に好きだเซตเอเฮ้ยสันนี้ดีครับมาทันไหมมาทันเกม2แมป2ปะได้เหรออย่าร้องเรื่องนี้จัดกูไม่เคยร้องเรื่องจัดเอาบ้านนี่ให้กูร้องเหรอให้กูแปลงร่างโชว์ปะถึงบางจะไม่หล่อเท่าเขาแต่บางของบางเท่าแขนนะจริงครับให้กูโชว์ปะเดี๋ยวกูโชว์แป๊บนึงสมมติกูดูกูเป็นให้ดูตัวหนึ่งกูเป็นตัวนี้แล้วทำไมมันแตกกันนะเอาเป็นตัวนี้แล้วจานกูเอามึงไปทำมีบังได้เปล่าเอาดิทำให้กูหน่อยดิเอากูเป็นตัวนี้โชว์เอาเชียร์เริ่มแล้วสัตว์อดเป็นเลยมาใช้เดี๋ยวไปแทงนะวามอสแปลว่าอะไรแปลว่าสวยครับ The Fnatic Classic finds one as Concon escapes with his life. They made it here in some way. They're living on. Well, let's see if he can find any more with his low. เขาว่าเท่านี้กามจริงที่ไม่เคยไว้น้อง Back out to aggress for some information. This is a risk. ถ้าคลิปมันปังอ่ะจัดมีบังเลยเอาดิเดี๋ยวกูจะไปนั่งทำเองอยู่ด้วยซ้ำแต่กูแค่คิดไม่ได้ว่ากูจะเอาอะไรไปวางดีเป็นเกี่ยวกับโลอ่ะมึงจะเข้าอีกเหรอเดี๋ยวกูดูโอ้โห2-0แล้วไอ้เหี้ย2-0แล้วใช่แบบ EDG ชนะครับปิดแทงแล้วนะ I think this is the thing they're always going to be pushing and pulling around especially on that A site. We saw that multiple times yesterday from nobody, always happy to get up in his opponent's faces. And I think this map is the one where he might be most comfortable individually. Like we saw him have a really poor performance. คู่เซนเป็นไงบ้างพี่ไม่ได้ดู 2-0 ทำไหนมันเลยคู่เซนอะ just had a very good map and now going on to this as well. And I think for Genji just one of the main worrying factors here was obviously coming into this map. They are starting on the attack side. Now, normally you'd look at this. นอนไววันนี้คุณจัดจริงไม่คิดว่าจบไวแบบนี้ก็ขอเล่นแรงหน่อยละกันไม่ดูภาคไทยหรอพี่อยากดูภาคไทยแต่พี่รู้สึกว่าภาคอังกฤษภาคมันกว่าภาคเป็นเองกันมากกว่าแล้วก็อุ้ยเขาพูดคำไม่พลาดครับพวกคำอังกฤษแบบว่าสกิลชื่อสกิลอะเขาพูดถูกของไทยยังพูดไม่ค่อยถูกบางคน Build the economy seems to be just around the corner. There has been a retrieval. Caron มันกระตุกเหี้ยมันกระตุกปะ with the bulldog, but his HP is being chipped. คังเป็นทหารมาเหรอวะก่อนหน้านี้เขาเรียกว่าพวกจับโดนอยู่บ้านถ้าโบ3เลยดีถ้า3แบบก็นี่ก็ตุ่มบ่อยนะขอรีแป๊บนะขอลองรีแป๊บ
clearly feeling confident that they can get it done with these weapons. So it's not going to be the แล้วทำไมมึงทำอย่าง worst นี้อ่ะเดี๋ยวกูเปิดดู purchase in the world. Still a lot of opportunities for them to try and ลีก find จีนมี something. บัน They're เดิล gonna ต go อน for the Stinger, and honestly, I'm เดือนพฤษภา happy เดี๋ยว to มา see เดี๋ยว it. มามันมาช้า As said, he's very good at getting up close in their face, and this is where we get to see if they can get off to that กะล่อน flying ลั่น start. ไหมเหรอกะล่อนไม่ลั่นเลยเนี่ย Let's be real. In the last map, Lakia had a howler, and for the most part, Texture พอ got มึงตัด shut ผม down. ทรงเก่า They're ข้าง two ๆก็ไม่ players นะ that เว้ย are going to have to be กู impactful here because Lakia has a lot of the setup utility that they're going to be running, and well, Texture is Texture. He needs to be fragging. Well, this is it, right? Again, we mentioned Texture wasn't จัดเชียร์ทีมไหน necessarily จัดเชียร์ the เต็ม spot จี that we were expecting ปะโดนเน on the แบบลูก previous มัน map. ทำยังไงอ่ะมันทำของไทยไม่ได้อ่ะ It's unlucky. He's ส gonna ตรีม have แล that บเหรอ video made about him on Twitter. Nobody had it yesterday. มันน่าจะของฝรั่งอ่ะนั่น The น่ะ day before. Now it's his turn, I suppose. Hopefully not 2 maps in a row, though, as we know what Lackey is capable of. มีวิธีป่ะถ้ามีวิธีบอกจันได้ดิ Con having pushed through the wall that will find the kill. A blast pack down to deter further aggression, and he's out scot-free. Advantage for เดี๋ยว EDG, กูไปหามา which is so valuable in a round like this. Yeah, they already managed to win the bonus in the last map. Bear that in mind. That was the 5-0 start that they had. Howdong just trying to play with his opponents. มึงลองคิดภาพวันลงมาตั้งเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ไทยอ่ะปิง5ไม่ถึง15ด้วยปิง5เลย He's going to just push them back. ทีมของไทยจัดเชียร์ทีมไหนครับถ้าไม่ใช่คาร์ลอนเนาะ No control. They're only จัด just เชี making ย their way ร์ into mid. Like this is such a slow attempted take. It's getting very, very scary for them, and they even still had a nade on the other side to deter them even more. Smoggy still got the stun in back pocket as well, but it's not going to be used until they dive on the site. By the looks of things, Howdong spotted and now challenged by Munchkin. Good kill found, but it's Con. That's returning. Like for like, nade down is perfect. Whoa. Anytime soon, and time is running out. Just 6 seconds left with nobody, all alone. He's not able to deny. Plant going down, but he knows where both players are, at least roughly. Snuck his way past around the back of the site. They don't know that just yet. But I like the idea to group up together and Caron before the heal even comes through. สมัครมิดด้วยดิครับ 2-1. ไปนอนแล้วเบิร์ดนะจัดเอาเฮียเบิร์ดกันเฉย And great potential for them to have won that. Yeah, I think that's the scariest prospect is กูไม่คิดถ้ามึงทำโดเนทกับลูกวิดีโอมันแต่มันได้ขนาดลิงก์ยูทูบป่ะใช่ป่ะ to hold on and at least convert the round this time. They're not out of the woods yet though, because as mentioned, that was a bonus. That was Bulldogs and a Stinger. Now they come in with the full rifles, one off a showstopper as well. So ตอน ultimate's นี้แต่เชียร์มิดเหมือนกันนะจัดใช่ไหม those คือ duelists อัน still นี้ get ความ to ชอบ show ส่วน up ตัวได้แหละ over on the Gen G side. ขอไม่พูดอะไรเยอะ But it can't go on for too much longer. Again, that's the anti-bonus round coming out. ถ้าperformance นะ performance ยังไงก็ให้ฟูลเซน 2 players left standing. Their ตอนนี้ economy is นะ going to be แต่ถาม chipped ว่า away ถ้า as we ถาม can ว่า see จะให้ these เชีย three ร์ใครก็เชีย players ร์ very low on credits. And the big problem being that EDG close to having a very valuable ultimate. All we need is Con to find an orb or a kill. And he's been pretty consistently finding at least the one in some rounds. So massive save น้องให้ออฟโหดอยู่ป่ะออฟโหดอยู่ later on. Gen G ไฟไม่ดีไฟลูกก็ได้เฮียนะกูวายสัตว์ลงเปิดเลยโมโซ่ขึ้นมาทำไมอ่ะ Yeah, they've deterred some aggressive control and ไม่ก็ started ต่อ to move ยังไง towards เรื่อง middle. ต่อนั้นก็ต่อ The นั้น only ไง thing, Tom, is that เสร็จ there was a flash that just popped by nobody. It saw no one was there. And the Tiger goes through. เพราะเซนนิ่งหัวเท่าไหร่อ่ะ That's 30 a มั้ง lot of information. เช็คไงวะ บน And with ต้ the องไปดู Tiger อ่ะ not being heard by Gen G, they don't know how much of a read EDG have on their current play. They've been so good at this. Similarly on เดี๋ยวไปเปิดให้ดูมูลวันแลนด์แฮกเกอร์ไปจานไปสรุปเนื้อหาน้องสอบแล้ววันจันทร์มีสอบอิงอาจารย์ไม่หาคะแนนผมมาสู้ๆนะ เดี๋ยวกูเปิดคลิปผีสัตว์บินแน่เลยวะถ้ากูทำอะไรอย่างนั้น so much utility for this take in already though. Great start. Meteor เดี๋ยวสวัสดีครับรับเติมพี่สวัสดีครับผม and he gets the second as well. The jewel is finally coming alive, but here comes that showstopper. They have to back out. There's only 20 seconds left. Any time that could be bought could be paramount. It's done so much damage. 21. And well, now the HP healing back up onto Caron. He's going to TP to the other side of the map, but look how close nobody is. A flash just to try and catch him. He's going to be able to get the players are. They've got to go sprinting to try and get back in here. It is shaky from Chiju. I don't think it's going to matter. There's nothing they can do to stop this. It's a very peculiar round, and it ends with a Red Bull clutch. Just some good old hard yakka, standing in between us and victory. That's an ew, bro. Well, Tom, this has unfortunately swung back the way that we feared it would. EDG finding the round in unusual manner.
considering the เจอดูสวัสดีครับไม่ได้คุยนานเลยสบายดีไหม to get that spike down คู่แรกใครชนะเซนติเนลครับทำไมเสมอชอบเล่นเจดหรอมันหนุกดีมั้งแบบตุ๊บปั๊บตุ๊บปั๊บดิ I'll be honest, what Meteor got away with there while being powerful. ไหนพี่จะเป็นอนิเมะให้ดูรอแล้วเดี๋ยวพี่เป็นให้ดูแป๊บหนึ่ง all of Breach's kit, all of Howdong's kit on Omen as well. ในการที่ผมดูดีแต่ไม่ไหวกับตุ๊บปั๊บอ่ะ Nobody's utility. And sure, it doesn't come back anymore, but that you need to be getting rid of some of that util at some point in the round before you go running in with 30 seconds left. This is disgusting. Yeah, no กูทำตกเปล่าวะไม่รู้ Reacting to it? Well, apparently is easy enough. All right. มีไปอยู่ดีๆตรงไหนมีไปอยู่ทุกที่แล้วนะ got a 50-50 if he checks left. Oh no! อุ้ย Munchkin! ได้ไงวะ Chance for more as well. The shots didn't land, but จะดูกีฬาอะไรมันจะดูบาสครับผมบาสอย่างเดียวเลย unusual start to things. EDG have the advantage in rounds, but not in this one. The man advantage was to Genji. Now it's just right about even with a rifle recovered by Lakia and movement towards this A site. But TPE and Howdong's in position to stop them from easily walking into this A site. And he's checking Heaven. Lakia needs to win this fight on the way out. In fact, timing will be a key factor for him. The flash goes towards the elbow. It seems like he's safe to cross with EDG too far away to do anything at this point with Smoggy still in spawn. เล่นเซฟว่ะคู่กันแล้วให้เล่น Getting a little bit low, but the aftershock won't be placed before anything else can be done. Lakia still having his Tiger. Oh, he is going to be able to spot right in the corner. Howdong though not stunned up. It doesn't matter. Even still comes back into the trade. Smoggy with his full belt of utility still online. Hasn't had to use any of it just yet. But instead, เอาดีๆได้พี่หรอ walking through this smoke and Lakia, the man who was silent on the last map, speaks loud in this round as Genji gets สบายดีไหมนอนพอไหมนอนไม่พอแต่สบายดีครับผมหิวข้าวแล้วดูอ่ะหิวข้าวจริงกูไม่ได้กินอะไรเลยทั้งวัน Lakia waking up, finding his form, finding his footing as it's ไม่กระแดบ bro one round gap between them. And again, looking at how another dab, bro. Down, you know, in the previous map, it was feeling pretty much get-go. After the first 5 rounds, essentially, they didn't really take their hands off the reins. Here, though, Genji are already punching back. พี่จะทำไมไม่งามไว้ผมใช้นานๆแล้วมันรู้สึกว่าเกินไปคือไงครับผมควรไปปรับไหมไม่เอาเก็บไว้เดี๋ยวมีให้แลกทรงแลกเสื้อมันเก็บไว้ดีเอาไหม This man just interestingly, you've got the lurk out from Meteor on the other side of the map, but it does seem like EDG are fair. เก็บไว้เดี๋ยวมีแลกเสื้อเดี๋ยวมีให้แลกเสื้อ And that's the thing, as I said. How tall are you? I'm like 183 183 utility. แลกรับ make me fat พ่อเบื่อเฮียแม่ง make me fat หาได้กางเกงในพี่เอามาดมไว้ทำดีๆไอ้เหี้ยภูมิเสื้อกี่เคมันเสื้อทันหลอดอ่ะเอาไม่แลกดูจบแล้วข้อวันนี้นะครับพี่ชายแต่ไปคำน้องชายก็เหมือนกันนะพี่อาจจะเล่นมาโลต่อแบบนึงอะ Catching that flash and running straight to A, but giving him a smoke. So you can see this isn't how it's playing out. The judge, it could do a hell of a lot of damage up close like this, but the smoke is suspicious. They know there's something afoot. Textures down perfectly, well handled by Genji, and that's the real threat. I got Koffel for this match, bro. I wanted to, bro. When you put out smoke like that, there's gonna be a part of you that's thinking, okay, there has to be someone within it. And I like the fact that Genji play it safe. Boombot and Seekers. Gives everything away. They know that the site is clear, and that's the thing. They haven't had a lot of rounds, even throughout the series thus far, that have been particularly clean. แบบกันมันดูบุกอย่างยากเลยอะแต่กันไหวไหมโอเคSmoggy at least will be able to find 3 ถ้ามันบุกได้6ก็โอเคได้กันนะ Other than that, expectations desperately low, and Karen's taking a little bit of damage. แรกที่ขัดปุ่มWมึงนั้นเปล่าจัดเพื่อแล้วกูจะกดยังไง For Smoggy now, the value might actually come from going down to the spike. เปล่ากูสิ Yeah, that's definitely the game plan for him. It's another round. จากพี่คัดใครสูงกว่ากันพี่คัดโตอ่ะนะ I like their usage of their ultimate. Lakia puts out the seed. เซนผม 0.32 แต่รู้สึกว่าไวเกินไปผมควรปรับไหมถ้ารู้สึกว่าไวเกินไปก็ควรปรับครับ It allowed them the perfect timing to swing in on the back of that utility and catch a player repositioning around the corner. At 3-3, it really is anyone's game, and that was my worry, was that we'd come into this map after the first being pretty dominant in favor of EDG, and we would see this be a very quick evening. I think at the very least, we're owed a close map between these two teams, if not a third one.
ใครบอกกูหลับตาสตรีมวะ stellar when it ปล่อย comes เท to น the เพราะ defensive side. So กูบ้าตาสตรีมไม่รู้เลย Genji had some rough times when it came to their attack. So this is already a pretty decent start from them. If they can keep things มึงจะหมายความว่าไงมันกระตุกบ่อยจังวะเนี่ย even throughout, I think they'll be quite content. Already a fantastic start. Meteor has been great throughout the series on an individual level. ไอ้เหี้ยกูรับไม่ได้บอกกูหลับตาสตรีมกูเดินกลับมาเลยเหี้ย The showstopper will keep it in their favor, and Kanka just goes through. The movement sublime. And now just looks to try and get a little bit more. The roll. พี่ไอ้ต้องใส่ล่างครับดูใส่ล่างครับผม One bullet is all he needs. Kanka's there again. A third kill for him already, and he needs the ace. He's going to look to try and get it hard, but he's completely blinded. เคยเห็นแล้วมุมนี้กูเคยเห็นแล้ว A second flash, and there is no hope. I've seen that one before, Mitch, but it won't happen this time. ไม่มีวะ Thankfully not. Second flash. ที่ครับถ้าเราเป็นนักแข่งโมบ้าแล้วเราต้องรู้แพสซีฟตัวละครทุกตัวที่มันตัวก็น่าจะนะพี่ไม่เคยเล่นโมบ้าพี่ก็ไม่รู้อ่ะ No, don't peek him. Well, considering a 4-3 scoreline and 3 ultis online, Viper's pitch. นี่เป็นคนที่ไหนเหรอครับเป็นคนกรุงเทพครับวินเตอร์สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับครับเฮ้ยใครที่มาใหม่ฝั่ง YouTube ก็ฝากกดไลค์กดซับด้วยนะครับทุกคนกดไลค์สตรีมกันให้หน่อยนะจ๊ะละไม้เขาเลยมือ They have a healthy economy because of it. They'll look to farm up an even better one right here and now. เล่นเมาเร็วมาตลอดแต่พอหันมาเล่นช้าอีกแล้วอยากกลับไปเล่นเร็วต้องฝึกใหม่เลยใช่ต้องฝึกใหม่เลยครับเช่นมีทีออมันมาแล้วว่ะเย่ใกล้หมดอยู่แล้วนะพี่หมดแล้วยังไม่ใกล้หมดไปแล้วทำไมนักแข่งแม่งดีเป้ากันเร็วจังวะเขาทำกันยังไงเขาใช้ใจเว้ยเนี่ยเขาอย่างเงี้ย clinical pieces to this puzzle. Carol though already just mowing down two of the remainder. Howdong not particularly close. กดไลค์ไป2 ทีพี่แปลกๆไอ้เหี้ย The action. แต่พี่เล่นคอมในมือถือพี่เล่นแอปอะไรบ้างอ๋อที่นั่นพี่เล่นคอมในแอปมือถือพี่เล่นอะไรบ้างพี่เล่นพวกโซเชียลมีเดียเล่นแต่ IG YouTube TikTok พี่เล่นอยู่3 แอปเล่นโทรศัพท์อะ IG TikTok YouTube Facebook ผมเหี้ย Yeah, and even one of the players we saw there before we cut to the players, Meteor, Judge, but he managed to upgrade to a rifle, and well, with the economy, คนดอเฮียไม่น้ำแตกแล้วมั้งน่ะ Well, it's unsurprising in the ว่าเราจะมาในเวอร์ชันของโบราณครับมีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์แถวปุ่มธงให้แล้วนะบอกแป๊บนึงไม่กดแค่ไหลพอไม่ต้องกดปุ่มธงเฮียหรอก I don't use Twitter bro I don't even have Twitter man เขาเป็นอะไรจัดเขาเป็นคนเกาหลีครับ And that's going to put Genji in a very advantageous position if they find this one. Facing into an eco, it could be 7 rounds already. Yeah, I think as well, when you look at what's online for your opponent, you don't want to allow them to get into an after part. พี่ทำอะไรอีกไหมนอกจาก YouTube พี่เรียนอยู่เลยพี่เรียนอยู่พี่เหลือปีนึงก่อนจะเรียนจบพี่เรียนจบพี่ก็คงจริงจัง YouTube กับสตรีมปีนึงเต็ม Go for some of those set plays, put him into position. He's been thriving still, at least on an individual level, but over the last few rounds, I feel like Genji have just been a little bit quicker in the pace. They've not allowed. แต่ถ้านักแข่งทารอนชุดไหนสุดอ่ะให้เลือกอ่ะ taking control, and also just on, they're just looking a bit more confident in what they're doing. Like you can see Meteor ชุดแรกเลยแต่ถามว่าชอบเป็นฐานะเพลเยอร์ไม่ได้ชอบเป็นฐานะสแตทอะสแตทตอนนั้นมันก็ไม่ดีอยู่แล้ว Let's see where the response lies. By the looks of it, กว่าจะใช้ได้ทำไมวะบักกิ้งอะไรแล้วพี่จะจริงจังกับกลุ่มรับก็นิดนึงครับอันนั้นเป็นรายได้หลักครับผมเรียนพี่เหนื่อยไหมพี่เรียนมหาลัยก็เหนื่อยนิดนึงแต่ก็หนุกดีไอสัตว์วันนี้มันเป็นที่อะไรวันนี้มันกระตุกจังวะโรซ่า Those players slowed down, sure, split, but they've already got players towards the site. Meteor's in position, teammates coming in to rally alongside him. The retake attempt from EDG, it's not going too well. Kills, Genji, trade after trade, and a 3 versus 2. Lakia, 4 health, but there's not exactly too much they can do to take him down if he's hit him in the ใช่เวอร์ชันโมบายต้องเติมใหม่ทำอะไรใหม่หมดเลยครับผมมันไม่ใช่เน็ตอะดีของจัดอะถ้าสตรีมไม่หมุนอะสตรีมจัดไม่หมุนไม่ใช่เน็ตเว้ยมันคือข้างหลังอะเฮ้ยโอ้โหยืนเป็นเพื่อนอะไรที่เอ้าไอ้เหี้ยได้2 ตัวเฉย
He's going to clear out both of them. The direct approach. เป็นการล็อก APS กับไม่ล็อก APS อันไหนดีกว่าครับ Unable to slow them down, unable to stop them. ไม่ล็อกดีกว่าครับ I think there was some gorgeous movement in there from คือ Texture. I don't think ถ้า there was ส a ม lot มติ else นะ in that round, but the มัน shot ขึ้นอยู่ด้วย APS เราเท่าไหร่ถ้าเรา APS สูงอยู่แล้วไม่แนะนำให้ล็อกแต่ถ้า APS เราไม่สูงและ APS เราแกว่ง That's the lock more stable but it makes no difference if your APS is like 300 and up อะแล้วมัน constant อยู่ประมาณนั้นอะไม่ล็อกดีกว่า That's it. But hey, that เฮ้ยอะไรอะ happened too many more times from what we've seen. มันคือ Lucky stars as we go 6-3. คือถ้า APS เราเป็น APS แกว่งแบบขึ้นลง100อะไรอย่างเงี้ยล็อกไว้ดีกว่าแต่ถ้าไม่ขึ้นลงเยอะไม่ล็อกไว้ดีกว่า He certainly chased Kankan to the other side of the map. An impressive pace change from Genji. And now they've got เรียนไม่รู้เรื่องนี่จบเลยไหมพี่มหาลัยเหรอไม่ขนาดนั้นน้องชายแต่ว่าเราต้องพยายามมากขึ้นครับต้องมีความรับผิดชอบเยอะขึ้นครับนักแข่งทำไมต้องตั้งจอไว้หน้าแบบว่าใกล้ใช่ปะมันโฟกัสเป้าง่ายกว่าครับคือเขาไม่กะโฟกัสแบบว่าส่วนอื่นของแมปอะงงปะเขาโฟกัสให้ตรงกลางซึ่งมันก็มีข้อดีข้อเสียของมัน Starting to throw out some utility in towards this B site, but I can only assume with where their players currently sit, this is a ruse, and it's worked. It's pulled at least Kankan for the moment, but that stun is sublime. เอาจอไว้ข้างหลังแล้วมองไม่เห็นครับมีใครยิงสู้มินิบูได้อะตอนนี้จริงยิงเยอะนะเวอร์นะเว้ย Luckily, Kankan is there. โรซ่าคืออะไรจ้านาฬิกาเหรอนั่นโรเล็กขอบคุณไอ้เหี้ยจริงๆมาแล้วนะ He's got two players close to back him up. And with 20 seconds left, it's time to get that spike planted for Genji. The last player standing will take Chichu down. ตัวตึง 15 seconds left. And surely this plant cannot be acquired. He'll tap it first to try and fade into the fight. พี่เรียน F ยังจบเลยครับจบน้อง For EDG. เพื่อนพี่ก็มีคนได้ F เยอะแล้วยังจบเลย But Genji been looking good, and because of the rounds they've ถ้า won, ชอบ there's not going to ขอบคุณหน้าสัตว์นั่นคอมเมนต์นั่นไนท์บอทกูทำงานในหน้าที่แทนหน้าที่ไนท์บอทกูแล้วตาเกียร์ถ้าไปดีไอกับเพื่อนๆนี่จะเป็นไงวะตอนนั้นโอ้โหน่าสนใจว่ะแล้วกูจ้องตามึงใกล้ๆพี่จะโฟกัสกับความสัมพันธ์ของเราไหมครับโฟกัสกับตูดได้ไหมแล้วมาจะย้ายมา YouTube แทนอยู่2ที่ผมว่าล็อกไว้มันพอเกิดแหลกมันจะลดน้อยมากพอมันมากๆพอมันแหลกก็อยากรู้สึกว่าเล่นคือถ้าเราล็อกแล้วไอเพียไม่ถึงก็มีปัญหาคือถ้าสมมติว่าเราเล่นวาโลแล้วเราได้150 FPS อะสมมตินะแต่มันขึ้นลงอยู่ที่130 ถึง160เราล็อกไว้เลยก็ได้120เพื่อความมั่นใจว่ามันจะไม่เด้งไปไหนแน่นอนเป้าจุดดีไหมผมชอบเป้าจุดมากกว่าเป้าบวกสายอายุ21ครับผมโอ้ยน้องครับพี่ชายใหญ่วันนี้ครับน้องชายมึงมีอะไรก็สู้ๆนะมีเรียนมีทำงานอะไรหรือเปล่าก็สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ถ้าจอคุณ120แต่รันได้แค่50-60ล็อกเท่าไหร่อย่าล็อกเลยเฮียอย่าล็อกเลยไม่คุ้มเฮ้ยแตก Yeah, really nice trades. Lakia was well aware, and in fact, Meteor almost gets to kill himself. Kankan, though, you can't give this man that much space. Quickly takes two. This round is starting to fall apart. They know exactly where Texture is, but can't quite connect onto him. Hanna, ow! Ow! On the other side, into the 1v1, but it's still Kankan. They just can't. เฮียบอกนี่บ้านกูนี่ถิ่นกูเก่งมาก EDG, well, somewhat luckily, do get ever closer. ใครโอนให้กู 0.28 วะขอบคุณครับคุณเลยจูนคุณนายครับ21 If not for this man, that's gorgeous, and the return was straight through the smoke. One enemy remains. Okay, running through the smoke, that's even worse. But it works, and if it works, it works. 6-5, EDG in prime position to equalize. นี่บ้านกูไอ้สัตว์มึงจะยังไงล่ะ That's what we like to see. This is my place ไอ้มึงพูดอย่างนั้นจริงด้วยเฮียเดี๋ยวนะ Showstopper online for both sides. This should be an interesting one. แต่ใกล้ๆแล้วแปลก both are used. Oh shit.
A double kill, but there's still one man standing. Not anymore. This is Texture's round. ไอ้ยี่นี่ชนะปุ๊บบัฟกลับมันเลยนะพี่เคยติดรอไหมครับสมัยม.ต้นไม่เคยเลยครับไม่เคยติดรอตั้งแต่ประถมเลยประถมมัธยมม.ปลายไม่เคยติดจะเล่น 16-9 หรือ 16-10 ดีครับมันแล้วแต่ความชอบอ่ะจะเล่น 16-9 ครับไอเดวิกว่าเกินต้องใช้ไม่ได้เครื่องของผมหรอเอาดีแล้วกูชอบฟัง R&B กูต้องล็อกไหมก็ได้ผสมนิดนึงเขาเรียกว่ามีเทสอะไรอย่างเงี้ยไอ้คำพูดว่าเช่าหนีมาเหรอไอ้ครั้งไม่น่ารักเลยน้องอุ้ยHe started this round and he will end it. Texture one-ups his opposing raise. Okay. Oh, we had both showstoppers, Tom, but only one got to be fired. That is absolutely gorgeous for Texture, disrupting the plan of his opponents and getting ahead by just an inch, just a second. That's all he needed. And a gorgeous ace to add to Gen G's momentum. Now 7 rounds. Nice. They're leading. And moving over to their ไอ้เหี้ยสองงานเลยสัตว์นายเซอร์นายเซอร์เอซ Take it away, guys. 7-5 in favor of Gen G this time, and you can kind of see the team waking up. You can see their energy rising as well. พี่อายุเท่าไหร่21ครับผม For our Verizon high-speed moment of the match. แต่จบแล้วหรือระหว่างเรียนต้องไปหาประสบการณ์ครับอันนี้ก็จริงครับพี่ครับสัญชาติไทยแล้วได้เกณฑ์ทหารพี่ไม่เกณฑ์เพราะพี่เรียนรอ3 ปีรอดไปถ้ากูเล่นเอพิกได้15 fps ซื้อจอ540เฮิร์ตซ์ดีป่ะจัดดีเอางี้เดี๋ยวกูซื้อให้เลยมึงโอนตังค์มาให้กูเดี๋ยวกูไปซื้อให้โอ้วันนี้ไม่บิงโกหรอเสียใจอ่ะวันนี้ยังไงก็ไม่บิงโก I think that of course for Gen G is not going to be easy now moving on to the defense. We're seeing a lot of aggression. We're seeing a lot of mistakes and a lot of punishment coming from both of the teams. But I think that it's so based on individuality and some BS rounds like the one where Can just gets the kill across the smoke after a brilliant play. เฮ้ยอันเนี้ยนายที่เคิร์ดอะต้องแบบ3อะ It's kind of concerning, right? That this is going. ไอ้เหี้ยมันจะวิ่งได้ไงอะใช่ไหมมันดิกะวิ่งตรงอย่างงี้ดิแต่รู้สึกไม่ได้อะพี่เล่น DPI ความไวในเกมเท่าไหร่พี่เล่น 1,600.2 ครับจับได้ใบดำครับชอบความท้าทายไอ้ที่นี่กาชาเนาะเอากาชาในชีวิตจริงพูดถึง FPS แกว่งเกิดจากอะไรอาจารย์150 สบับเมาส์ที่เหลือ90 CPU แรงไม่พอครับ CPU แรงไม่พอ CPU อาจจะร้อนเกินไปที่ในแบบว่าเราโหลดฮาร์ดวาโลในฮาร์ดไดรฟ์ไหนอาจจะเต็มแล้วก็การ์ดจออาจจะแรงไม่พอหลายอย่างหรือว่ามีอะไรรันอยู่ในแบ็คกราวด์พร้อมกับวาโลด้วยจะอยู่แถวไหนจะอยู่กรุงเทพครับเธอสระยามันต้องสลับเอาคู่เดียวกันอยู่ระนาบเดียวกันถึงมีโอกาสใช่แฟนพลาดไปรอบนี้อะไรแต่แฟนทำให้อันนี้ is okay เมื่อวานทำเหมือนกันแต่เมื่อวานสลับวันนี้สลับวันนี้น่าจะแบบว่าเมื่อวานน่าจะบิงโกง่ายเกินไงวันนี้เขาเลยแบบเอายากขึ้นนิดนึงเอาตรงตาเลียเล่นดนตรีจนมาเป็นธุรกิจกูงงตัวเองมันก็ดีนะแต่ว่ามันดีไปเราเอาสิ่งที่เราชอบมาเป็นธุรกิจได้แต่ก็พยายามอยู่เหมือนกันตอนเรียน9 เกมก็หวังว่าจะเป็นแบบนี้ได้ตอนเรียนจบ still just toying with that map control. It looks like they'll be taking the fight eventually. And it's Con and Smoggy to find the openings. Heaven completely under their control. มินิแกรมเมื่อต้นไม้ที่ยังไม่ต้องอัพคอมหรอเล่นโลให้หมดแล้วก็ล็อก decided on where they're going. The spike is still in spawn, checking for a flank. And they're just waiting for Gen G to make that move to re-clear the space. Player spotted up close. Stun is good. He's only bought himself a second as that smoke fades. Chichu lands the shot. กูน่าสนใจมากชอบผี in a lot of trouble. คอมไม่แรงลองขยับขาดโตดูครับไอ้ที่แปลกๆเอ้ย How has he gotten all 3? แบบ3ไอ้สัตว์ 45 now 15 HP with nobody all alone. The frenzy up close in heaven. He has threaded the needle beautifully for that one. And with Texture being on 15 HP, to be honest, after what I just saw, it's anyone's game, but 14 seconds left. Nobody has to be so quick. บ้าป่าวะจะเป็นคนอินเดียเกิดที่ไทยครับผม This could decide it. If he can speed his way through heaven, he might get the angle just after the plant. It all depends on where nobody's looking. Oh my god! Texture's got 4. The pistol
Genji. This guy's insane. I've had a lot. There's been a lot of plays the last couple of days on this map in particular. That's a 1 HP, bro. Speechless. That's a 1 HP. Is it a 1v4 though? That's a 2v4. Kills here. Like the last two especially. Ew! Better than anything you Oh can my ever God! dream to get from that position. 4 bullets, Tom. 4 bullets and he gets 3 kills on 45 HP. Look at him go. Give it to him. Oh, that's wonderful. Yeah, We're in for a treat. The two Rays players in this match at the moment have basically been competing for who can make the most audacious play of the day. Wow, that was a round that should have been for EDG, but for that จอยราคาถูกแต่เฮิร์ตสูงไหมว่าเอเซอร์ him and Meteor are showing why we talk about this double duelist coming into this map. If they were going to win this, they were going to compete. They had to be fantastic. And you know ตอนนี้ก็นับไปเลยครับน้องจันมันคือธุรกิจแล้วนะที่อยู่ที่มองแต่ขอบคุณที่ดูแข่งเป็นเพื่อนกันมันจัดไปครับมันก็ใช่ว่าเป็นธุรกิจไปแล้วแต่สำหรับจันก็คือยังเพราะว่าจันยังทำเป็นพาร์ทไทม์อยู่มันคือยังไม่ใส่สุดก็เลยยังเป็นแพชชั่นอยู่ทุกๆวันนี้ที่ทำแต่วันแล้วก็หวังว่าจะเป็นแพชชั่นเรื่อยๆที่หารายได้ตัวเองได้หวังว่าจะเป็นก็ต้องรอดูครับนกกวนถามเลยครับผมผู้เล่นใหม่ติดสเปรย์ติดนั่งวางเป้าไม่ดีแล้วก็ใจร้อนครับเวลายิงไม่โดนพี่ช่วยแนะนำหน่อยครับขอบคุณครับโอ้อันนี้แก้นิสัยตัวเองให้ได้ครับคือกดเดดแมทแล้วห้ามเอาปุ่มย่อครับผมคือถ้าสมมติจัดคิดว่ามันเป็นธุรกิจหรือแบบว่าจัดทำสตรีมเพื่อหาแบบรายได้จริงๆอะจัดก็คงมีแบบตั้งไว้แล้วว่าอยากได้เมมเบอร์เท่านี้ต่อเดือนหรือว่าอยากได้โดนเท่านี้ต่อเดือนซึ่งมันไม่ใช่จัดอะจัดไม่ชอบอะไรอย่างนั้นอะแล้วหวังว่าจะไม่ต้องถึงจุดนั้นด้วยว่าต้องแบบมาขอให้แบบคนซับคนโดนคือถ้าอยากทำก็ทำด้วยสมัครใจของทุกคนเนี่ยอะไรเงี้ยsome serious weight to carry. 3 players spike in mid, and they have a decent idea of where he's coming from, and his opponents picked up a judge. JJaz ฮาริกเมืองไทยแปลกๆจะมีเหรอวะสักวันนะพี่จะใช้ขาจับจอไหมพี่จะไม่ได้ใช้ครับแล้วไม่แนะนำด้วยถ้าโตไม่แข็งแรงอย่าใช้เดี๋ยวโตมันพังโตมันครึ่งเลยนะเว้ยไม่เกี่ยวอะไรแต่คิดไปเองทุกนี่คือชอบผมสร้างรายได้ได้ใช่ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นอ่ะไม่ได้แบบสร้างรายได้ได้แบบว่าไม่อยากให้มันขึ้นอยู่กับต้องมาขอประมาณนั้นงงปะมันคือแบบมันทำทางอื่นได้ในวงการนี้ซึ่งจัดไม่อยากหวังพึ่งให้ทุกคนมาเสียตังค์ให้จัดอะไรอย่างงี้คือถ้าอยากสนับสนุนก็ตามนั้นแต่ไม่ได้จะแบบต้องแบบตั้งโกไว้ว่าเดือนนี้ขอเท่านี้นะเดือนนี้แบบไม่เอาอ่ะมันไม่เสียสนุนพี่รู้จัก JJ ไหมครับผมว่าพี่เขาอยู่นะอุ้ยตัวตึงเลยคนนี้จำไม่ได้เชลซีได้แชมป์โอ้ยเคียมึงพูดเลยที่มันเจ็บใจเกินไปวะโอ้ไม่ไรนะ144มือ2เบนคิวหรือเอเซอร์ดีครับเบนคิวครับถ้ามือ2วิชาโปขายนอก300,000ขายไทย160,000ขายไทย160,000ก่อนอ๋อขายนอก130,000ขายไทย160,000ปกติอะถามว่ามีคนซื้อไหมก็มีเอเซอร์กิกะไบต์เอเซอร์Between Texture and Meteor, Kankan is still like in a close. เราต้องเคลียร์กันแล้วจัดเคลียร์เฮียเหรอวะ started to just completely run away with this one, but you know he's always terrifying. Guardian gets him a first. Now he's actually a couple away. One more kill, even if he goes down. He's so quick with it. A single bullet is all he needs. ไม่พูดผิดไม่ใช่ว่าไม่จริงจังแต่แค่มันยังจริงจัง100%ไม่ได้จันรู้สึกว่าจะได้ทำได้มากกว่านี้โอ้แต่แค่ He's given some essence of hope for Howdon, but Texture was blind. เจอมึงเวอร์ไปว่ะแต่แค่รู้สึกเวลามันยังน้อยพอเรียนแล้วแต่รอกันรอจันเรียนเสร็จจะไทยสุดเลยปีนึงแล้วดูว่าเป็นยังไงแต่ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ซัพพอร์ตมากันเรื่อยๆถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีจัดละเอาจริงผมใช้กิกะไบต์อยู่180 เฮิร์ตซ์เท่าไหร่กิกะไบต์มึงเอาจริงว่าเคยรู้ด้วยว่ามีจอกิกะไบต์นะเว้ย
ไม่แอบเซ็นสัญญาใครมาเซ็นสัญญา That crosshair didn't stop moving. It went past him. He just clicked it at the right time. Yeah, I'd love to see this guy. You ever seen those arcade games with the boxes that go left to right? 24 ชั่วโมงเลยจัดรอปิดเทอมไม่ไหวตอนนี้เฮียโอ้แต่ก่อนทำคือไม่ไหวจริงเทคเจอร์ตื่นแล้วคุณจัดแมป3ครับคุณหรือว่าที่จัดเจอไว้คือถูกต้องแน่นอนผมว่าสเปอร์เก่งสุดนะครับขอบคุณครับถ้ามันมีทุกคนไม่มีบอดี้สแลมในวันนี้ครับเข้ามามันพังอ่ะเข้ามาฟอลโล่อีกมันพังอ่ะว่ะอดเล่นแรงเลยเฮียจริงลืมใครโดมาอีก 0.1 บาทแล้วเฮียขอบคุณนะจ๊ะได้มา 5,000 ไม่ใช่ IPS นะ IPS ออก IPS ไม่ใช่ VA อุ้ยสตรีมเมอร์คนอื่นไม่พูดแบบนี้นะแต่นายเราชอบนายแล้วกดซับ2 ทีแปลกๆกับสัตว์3 ทีไปผมไม่นอนครับผมไว้มาดูใหม่นะครับจับไปครับทิมมี่ฝันดีนะผมเดี๋ยวต้องไปทำใหม่ขมันพังอ่ะแบบ3 breeze ครับ breeze แบบนี้ไงจบไปเฮียนี่พี่ว่าใครแชมป์ใครชนะผมมาทานรอนกับฟนาติกเขาชิโอ้ยน้องแข่งกันเลยดีกว่าถ้ามึงจะพูดอย่างนี้เฮียขอสักแชมป์เถอะปีนี้แปซิฟิกก็ได้กูไม่ขออะไรมากกูขอแชมป์ในแปซิฟิกไอ้เหี้ยปีนี้ทำรอนกูพูดจริงไม่ต้องมาตรงมาเตอร์หรอกกูขอได้แค่แปซิฟิกพอขอที่1อ่ะให้กูส่งเลยไปจ้าส่งดิส่งเลยวะ Yeah, he did actually blast back up in the air. Yeah, true. How dong? Wrong way. Wasn't looking into the arm. สเปอร์โดนไป3 ตอนนี่อ้าวเฮียเอาไงนี่ swinging out on B main. He doesn't even get the info that there's 3 of them there. It's the worst part. Gets shot in the back. Then you got 2 more players coming through. The reposition from Meteor. He is more than ready for this, but okay, it's the right road. It's being taken. ไอ้เฮียจริงๆ EDG ไม่ควรพลาดแบบนี้นะ Start to think it's a B play, although they've just heard them on the ropes. Yeah, now you're sticking around. Meteor's here. He's ready to fight, although they'll give up control up top. กูซ้ำมึงตั้งแต่กูอยู่ตอนม.3 เทอม 2ตอนนี้เดือนสิงหาตอนนี้ม.6 แล้วไอ้เชี่ยเกือบ3 ปีอ่ะ But as we can see, it might be the wrong decision. Meteor's already considering the rotate. 30 seconds left. I think we're looking at Khan and what can he find here? He's been stellar, and that's already the star they were looking for, leading the way into the side. He doesn't know there's another man behind him. Will be taken out, but that entry does enough. Puts things into a 2v2. Meteor Blade Storm out, maybe trying to deny any sort of plant, but hasn't been able to. And the rotation coming around from Munchkin, you think he may wait a moment. He just does it all himself! Almost disrespectful to his opponents. It's risky, but it works for Meteor. It absolutely does. He found that space perfectly. YouTube platform streaming เหรอครับใช่ครับผมIt's only for watch party though. I thought for a second. If it's only like Valor gameplay, then only on Twitch ครับ Yeah, I mean, look, at this stage, I don't know that either of those ultis are going to be online by the end of the game. Gen G have been snowballing. We said it was a dominant scoreline. ไม่ได้พลาดแต่ว่าไอ้เคียร์ทำควยไอ้บีดอะ Well, here on their map pick, maybe 13-5, and there's a lot of weaknesses coming into this round for EDG. หัวมาแน่นอนชุดไทยล้วนตึงกว่าไม่ครับชุดไทยล้วนเป็นไปได้ยากครับณตอนนี้ไม่งั้นก็เป็นไปนานแล้วเรื่องภายในมันเป็นไปไม่ได้ครับคือบอกเลยว่าแต่ละตัวถ้ามึงอยากได้อะมึงก็จะเอาตัวตึงๆใช่ปะซึ่งตัวตึงๆแต่ละตัวมึงคิดชื่อมึงคิดชื่อใครจอห์น PDC กระดุมก็แต่ละตัวมันอยู่ในสังกัดอยู่แล้วอ่ะ and then ฉีกสัญญาไม่ขอกันเป็นราคาเถื่อนใครจะเอาอ่ะคลิกขวาตอนนี้มันดวงแล้วเอาจริงถ้าโดนก็โดนไม่โดนก็ไม่โดน Yeah, it seems like a formality with the way rounds have been going. The fact that it's a อันนี้รู้เฉยนะครับคุณจ้าคิดว่าหลังได้ลงครับได้ลงจริงๆคนได้ลงตั้งแต่รอบที่แล้วแต่ว่าโดนแบนไปหลายรอบอุ้ย like the idea sending the really slow play through middle to try to find a gap. They've not seen anyone in vents move towards heaven. Munchkin's in position. He's got one, and not the follow-up.
แต่ก็ลงนี่เคอรี่แทนเทน Is Twitch still your main platform? Yes ครับ Twitch is still my main. That's Lakia, who seems to be destined to close this round out. There it is. Not just the round, but the map with it. A 7 แมปเลยเหรอว่าไป statement ตีตุ่ทีเก่งมาก They were down and out on map 1, but now we're going all the way to Breeze. ไม่พูดเลยมากกว่านั้นว่าโดนแบนอะไรไม่รู้ That's the thing. You look at this scoreboard. Cigarette. Kankan 22 kills. Never Texture cigarette. 22 kills. Meteor 22 kills. They all had fantastic performances. The ไม่ difference รู้อันนี้ is ตอบไม่ได้ it was much ไม่ better รู้ teamwork from Genji. Either way, we're going off to a break because this needs a third map to conclude. ปะแมปสุดท้ายของวันแจกได้หมดนะเที่ย1-1วะตาเฮียคนชื่อฮาร์ดหล่อมากโอ้ยนี่ปั๊มสกอร์เลยอ่ะไฮดรีมทีมเอาไปแบบ example เหรอความป่วนแต่อันนี้คืออะไรที่กูเปิดมาจะมีอะไรปัญญาอ่อนไหมเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยมันหลุดมาได้ไงชิบหายแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยคือกูเก็บไว้นานกูกะจะปล่อยปีหน้าเพราะเขายังไม่ให้กูแข่งก็ตามนี้นะผมถ้ามันหลุดออกมาแล้วก็หลุดออกมาแล้วนะครับผมมันถึงเวลาแล้วครับที่ผมต้องไปเปลี่ยนวงการครับตามนี้ครับเจอนะแมนยูJJazมาเปลี่ยนเกมเฮียอะไรเนี่ยสัตว์อ๋อโอเคคมไม่ใช่มึงหรอซูเปอร์แมนเอ้ยอันนั้นมีแค่บางคนรู้อย่าไปบอกถ้าเรารู้ก็รู้มันนึงใครโอนให้กูอีก 6.9 บาทวะขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับ 6.9 0.1 0.28 ครับขอบคุณครับ Mary Jenny คิดถึงนักแข่งตัวจิกเก่าๆจริงอันนี้ก็จริงไอ้นี่อะไร this or that เหรอได้ this or that เหรอor marry Billie Eilish Mary Jenny ใช้เรื่องอะไรกูเจนนี่โอเดเวย์วะ fuck Billie ป่ะเฮียให้กูเลือกเจนนี่อะJenny Nobody can answer the last one. Marry Taylor Swift or marry Lisa. โอ้อันนี้ยากเทเลอร์หรือลิซ่าวะเทเลอร์แก่แล้วเทเลอร์อายุเท่าไหร่อ่ะ34แล้วอ่ะลิซ่าเพิ่งแบบ26อ่ะกูไม่ติดเรื่องภาษาดิเอากูลิซ่าไอ้เหี้ย Marry Rosé or marry Olivia Rodrigo. Rosé bro. Marry Seolgi or marry Sabrina. ใครวะสัตว์กูไม่รู้จักใครสักคน Carpenter. Marry Lil Kim or marry the third person that pops up when you แล้วกูกดไม่มีใครขึ้นนะเอาเฮียทำไงอะแมรี่เมียกูแล้วกันเลือกเมียกูแล้วนะ Marry Dove Cameron or marry Joy. ไม่รู้จัก Comment your favorite singer or pass the opportunity. Lana Del Rey or marry Jisoo. โอ้โหจีซูดีวะแต่มันก็แค่เอาแบ็คพิงค์มาเทียบกับคนอื่นปะวะใครๆก็คงเลือกแบ็คพิงค์แหละกูคือหนึ่งในนั้น
เพราะเขาน่ารักกันทุกคนเลยอ่ะย่าอันนี้อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยเชี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยเขาตัดคลิปบังฆ่าเพื่อนตัวเองมาสัตว์ Who win? It's 1-1 bro. We're going map 3 bro. รู้สึกไงตอนได้โดเนทครั้งแรกในชีวิตอ๋อ2 ปีที่แล้วมั้ง2 ปีครึ่งเฮียดีใจดีแบบเฮียงงเลยสัตว์ใครโดมาวะเฮียทำไมมันโดมา Hug Jesus or hug Taylor Swift. You see Governor tweet อะไรอะ Hug Jesus or hug Taylor Swift โอ้โอเคOkay. Hug Jesus or hug Taylor Swift. Like, yo, Swift is the Jesus, bro. พี่คืออัมราบัตของแมนยูใช่พี่เองครับผม It's me, bro. 50-50. Be stranded in the middle of this ocean all alone, or go on a date with the third person that comes when you click share. And Okay, I don't fucking know who's my third person here, bro. Probably my Mia, bro. So I'd rather go into the ocean. Joking. Gomez or go on a shopping with Kendall Jenner. Go shopping with Kendall Jenner. อยากได้ไอ้ไหนขอลิงก์ทวีตหน่อยดิเมื่อกี้อะ Eat scent pied or click the plus button. Oh shut the fuck up, bro. God or comment I love God. Comment I am not loyal to. What the fuck is this? In a haunted house or spend a week in a prison. บ้านผี1 อาทิตย์หรือคุก1 อาทิตย์กูไปบ้านผีดีกว่าคุกเหรอกูอยากรู้ว่าผีมีจริงหรือเปล่าแล้วกูอยากไปอ่ะ Or sleep with Tom Hiddleston. โอ้โหไรอันกอสลิงว่ะสำหรับกูอ่ะทอมฮิดเดิลสตันกูเฉยๆไรอันกอสลิงมันเซ็กซี่อ่ะเฮีย Lose your best friend or lose all your money. I have no money, so lose all my money. W. Be allergic to chocolate or be allergic to pizza. โอ้โหถ้ากินพิซซ่าไม่ได้แบบว่ากินชีสไม่ได้กินชีสกินขนมปังไม่ได้หุ้ยยากอะไม่เอาอะชอบกิน2 อย่างอะ Pizza? But like then no cheese, no bread, or just pizza? If it's just pizza, then pizza. งั้นกูเลือกพิซซ่าถ้าแบบพิซซ่าแต่กูกินชีสหรือขนมปังอย่างอื่นได้กูก็เลือกพิซซ่าทั้งนั้นกินส้นตีนกูมาjust pizza then just pizza bro I don't know man these fuckers made me choose Jesus and Swift bro so I don't fucking know ไอ้เหี้ยเดี๋ยวอยากเห็นไอ้เนี่ยของ Governor Governor ทวีตว่าอะไรอ่ะแป๊บนึงRead the first letter of our last 15 tweets. What the fuck? Đây là quá. Tôi ăn đó. Nó là 15 March hả? Lùng kia quá. Ui! ลุกอ่ะมันบอกว่าอ่านตัวแรกของทวีต15 ทวีตล่าสุดของพวกเรา B U by T H E the send what by the send bundle B U N D L E เย็นแม่มันลงทุนไปเพราะว่าสัตว์บ้าจะเซ็นบันเดิลเหรอไอ้เหี้ยไม่ค่อยฉลาดอ่ะเจไปเทอมยังครับอีก2 อาทิตย์ครับโบลิ่งไปนั่งดูบนเตียงแล้วนะจะไปขาบอลฝันดีนะครับผมคุยพี่เอาวันนี้ผมไปเจอเรื่องมาเดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่องราวมันเกิดขึ้นประพบโอเคขอบคุณนะ
มันอ่านว่า buy the Send Bundle ก็คือไปซื้อ Classic Sentinel ด้วยนะไอ้คอมมานเนอร์มันชื่ออะไรอ่ะไอ้ใครปลุกความคิดนี้กูวะหาทวีตให้กูหน่อยดิอ๋อนี่ไง Second is the best I've seen enough I seeเริ่มแล้วเริ่มแล้วตื่นแล้วหรอครับไอ้เรื่องราวเป็นทีนี้กูเจอทุกวันจริงกูเจอทุกวันเลยมาแชทแบบสุดท้ายปิดแทงแล้วนะอย่าลืมแทงกันด้วยนะ Smoggy though with it. Oh, okay, never mind whatsoever. ไอ้เจจุดอ่านขาดหรือเปล่าวะ a slaughter. Blink and you miss it every single มาแล้วไม่ได้ดูเลยมีช็อตที่จัดหน้าหวือไหมมีเยอะวันนี้เยอะอยู่วันนี้มันอยู่ปิดแทงแล้วนะ clean clinical and that's the thing okay it hasn't worked for them so far 27 but it's one I like that you have two ฟันเห็นจัดเลยตื่นมาเช็คสตรีมโอ้มันจะเกินปุยมุ้ยครับ obviously the one sort of detriment to it อีก is แมปสุด having ท้ายครับ a เธอ single บิง initiator โกยังครับสุดหล่อยังเลย that's the main น่ากลัว worry you มาก can be flanked โอเค very ขอบคุณนะ easily so it's something that they're going to have to ยัง definitely เลยดู watch ดิ out for วันนี้ไม่บิงโกเลยเฮีย a lot of cool set plays early peak Kankan wants to get involved Marshall out มึงโง่ใจอะไรครับ being looked for but มีเพื่อความสนุกแจกความสุขให้ทุกคน has been spotted ทางนี้แบดเวิร์ดเหรอ There's not really much he can do in terms of continuing แต่ไม่มีอะไรวันนี้ไม่มีแบดเวิร์ดในบิงโกอ่ะดิ super patient in a lot of these rounds that ใช่ we've seen จะเป็นส before ตรีมเมอร์ของทันรอน anti-ecos นะครับ anti-bonus rounds They're always sitting back, always using their utility to clear up, and then catching them on the fall back. Wow, what does that really mean, enjoyed wow. the discipline that they've shown, especially on the last map, and it seems like it's no different here. Yeah, I think คาร์ลตลกเนี่ยเอาดีๆคุณทีเอวีเป็นเล็กลาวินเอพีชาใช่ครับ they haven't cooled off because we've seen a lot of คุณรออาจารย์บอก different ฝันดี heroes กุยาง throughout, ฝันดี especially คำ in มัง their คุ pay โก้ breaks game คุณ we เดน talk นะจ๊ะ about great performances เจ out น of จีมาแล้วครับ Howard จีจี I think nobody had a ได้ถือว่าผมไม่ fantastic เจอ map ลูก of หวาน split ขาดนะเนี่ย but in the last map I was basically like how many kills can Kankan get and if it's not at least 4 they're probably losing the round which is not the sign you want to see it reminds of almost EDG of old He's the hero, and the rest of the team are just looking to try and put him into position for this round. Expectations incredibly low. Sure, he has a Marshall, which, given the opportunity, could do damage. ถ้าไม่มีกูในวันนั้นจะมีมึงในวันนี้ไหม Lack here on a มีอยู่ดี potential พ่อ late แม่กู look. เกิดกูมาฝาก There's a bit of a gap being left, but I think Lack has now filled that. เฮียนี่มึงจะให้กำเนิดกูหรอมึงหมายความว่างั้นหรอ I think they've already ตั้งฉากแค่แบบว่า He shot a couple เท้า of แตะ bullets, พื้น so แล้วก็ I don't know if anybody's going ขา to ตั้ง want to ฉาก feed him. มันถือว่าถูกไหมแต่ก็ไม่รู้อะ The scope of his own. ใช่ชิชู have no bundle อะดิมันไม่มีบันเดิลของตัวเองอะดิพวกจีนมันต้องรอหน่อย It's 45 HP. Kankan's on his way forward. Understandable. You know, he's not going to look to carry a Marshall through to the next, but the Outlaw's holding the angle, and Texture will find that one easily. 2-0 for Gen G. แล้วสุดท้ายถามว่าจะนั่งไงจะก็นั่ง I think it was just the pistol that was lost on mid. So altogether, a very positive start to this match for Gen G. Yeah, and that's the only kill that เรื่องกลัว anybody พ่อ is ดิ going to actually be able to วัน get นี้ครับ on พ่อ the เซ EDG น side. So a very quiet start. มันต้องจีนยังไม่มีลีกเลยครับยังไม่เห็นเลย Doesn't decide their fate, but The it's boss still a really, like, scary big fate boss, to though. have. Like, bear in mind, That okay, doubt- yeah, sure, they've managed to beat out ขาสาม once, โผล่นี่ก็ there's a ง chance they'll ง face อะ them ดิ again. แบบ You've got the likes of Loud, Heretics, like all of จ these ริงๆมัน teams เข้าเนี้ยขา that สาม can กลัวมัน come เลยกล้องไหม back, even maybe a little bit of chance for revenge ไม่เห็นหรอก for FPX as well. So those decider games are not going to get any easier. Getting through first time definitely has its benefits. Already. Quite a bit of information. Both duelists being spotted outside of that A site. And considering that this is a bonus round, it has some real legs to it. เอโปว่าแต่กูกลับอิมแล้วนะเว้ยเมื่อไหร่มึงจะมาอิมวะ Especially in post plans here for Gen G. กูลืม They บอก can muscle their way into a site.
We're gonna have the outlaw leading the charge. จัดเสียนเอาโตจัดเสียนเอาตรงโตอะดิ Wait you are already immortal They saw too the outlaw last round, so you're not gonna go. Are you back running immortal? into that with light shields, giving him free kills, giving him basically an op upgrade. Texture's avoided the recon. He's in a good position. God damn, first guy, bro. We bully guy now, bro. A bit of info. They'll be in a lot of trouble, but poison orbs up, and that should keep them back. They've got the information that they are still here. It's the split into middle that could definitely make things a little bit more interesting. Trying to almost bait with the shots. Ow, and they haven't actually seen it. What the fuck was that? Already first duel going their way, but nice work from Howdong. Smoggy as well, combining. Desperately low on HP, but they've managed to weather the storm, hold them back that little bit longer. Leaving just 2 players remaining. Make it 1. It is a clean sweep. มันต้องมีวิธีจะให้คุ้มจริงๆต้องมีสเปรย์เป็นชื่อนักแข่งด้วยฟิลได้รู้ว่าหมอยใครเว้ยน่าสนถ้ามีสเปรย์ชื่อนักแข่งไม่แต่นักแข่งมันเปลี่ยนได้ตลอดเนี่ยมันเลยไม่น่าเอามาใส่เข้าใจปะ Yep, a very well held push on the side. I mean, this is what I'm saying for Genji actually breaking through. Short of any over peaks out of the side of EDG, but they were patient. They took their time, and they certainly managed to reap the rewards. Now, coming into round number 4, I'm a little concerned. Meteor has an ulti online, and it's going to be pulled right away. To another dimension he goes. He's got to fall back, so he's left his gate crash in towards A main. Clearing out this like a recon. And yeah, I mean, they've made the right call rather than being blitzed on. Karen has such a good angle. There's no way Chichu could have expected that. The orchestrator, the conductor from the back of the gun barrel spotted. The start from Texture. It's going to make it so much more problematic. Clearing out these players from the back line is going to be impossible. Bear in mind, they've got snakebite lineups. They can use a gravity well, but I don't think they're even going to need it. Picking this team apart, Smoggy at least has found one, but here comes those lineups. Anybody who gets close to that spike, and they've already spotted both players. And now the Grabwell's also caught out Smoggy. A clean take from Genji with slightly comical close to it, but they won't mind. นามูนี่ขายบ้านเล่นแมนยูแล้วไปอยู่อพาร์ตเมนต์แล้วอีกสะพานนึงก็อยู่ใต้สะพานลอยใช่ไหม The blind, he sees a player close, he has to run out of the smoke rather than get shot in the head. Ends up getting blinded himself. It was so confusing for Munchkin to step in that scenario, seeing them back to back. They were shooting for a poster. Genji in a prime position, Bladestorm online, not needed, with full rifles in play for that attacking side, and EDG having next to nothing to work with, just some pistols. I see the clock frozen on the top. No way, really? Where? How? Like, man? This early on, you don't want Genji to be just storming away, and as we can see, yes, it is indeed an EDG timeout. Yeah, I think it's almost just off the manner in which these rounds have been won. As I said, the first 2 rounds, they got a singular kill. ถ้าแมนยูเข้าข้อขายบ้านได้คฤหาสน์แต่ถ้าไม่ขายบ้านได้มอไซค์กลัวไม่ได้อะไรเลยนะ The last round, again, มอไซค์ก็ยังไม่ได้นะ was only the round that Smoggy actually managed to sort of hold the line on the site. Other than that, they get forced back, but the thing is, so far at least, those retakes haven't looked good, and it's not your normal composition. That's sort of the benefit of not only having Meteor as that extra space taker, it can also cause havoc when you're trying to go for those retakes, but then you just have Karen and Munchkin. It's sort of like the yin and yang of the team. Like, you've got this crazy, aggressive lunatic in Texture, and then you've got two guys going, I'm line up out. Okay, there's the snake back gone. Okay, few seconds. It's gravity well, and then that's basically the round over at that point. And in the meantime, it's like, you know, the guy that's sweating, you know, the sweaty guy. I mean, you've just got Tez going. I killed one, and just the others chilling, just having a nice time. It's a disgusting sort of matchup to try and play against. And you almost have to play into that aggressive nature. You have to try and, well, as GB would say, punch him in the face. You have to get up close and personal. And Well, this is it. We've seen so many rounds where they just pump the brakes right off rip, play super slow.
early on here, I'm not sure what Meteor just did. Maybe popping a flash through A ดู main จาก and นิสัยเป็นไป TPing แล้ว right น่าจะ over ช to อบ B คง for a เติ much มแล้วก็พัฒ quicker นา pace take to keep these เว players ลา in นี้เหรอโป position on ได้ A. เหรอ Perhaps even grab the rotates over, but one man is still here. Standing his ground. Well, not anymore. JJaz not standing at all. Good shot from nobody and an angle lined up, but Meteor was เอ ready วัน for เชียร์ทีมอะไร Yeah, this round looking done ถ้าที่ already. หนึ่งในใจก็เลดบูอะไอ้เฮียเลดบูมันเวอร์อยู่แล้วตั้งแต่ He's ถึง going to แม็ก get ซ์ his มา ult online no matter what แต่ happens ถ้า here. ชอบ Unless he ถ้า goes ชอบ down นัก to แข่ง fight. นะ I don't think that's going to happen. ถ้าถามว่านักแข่งชอบใครจะชอบริคาร์โด Genji just giving them เฮีย nothing. มันคนตีดี Every อะตอน once ที่ in อยู่ a อัล while, ฟา someone อัล goes ฟา for a เทา slight ลีอะ jiggle peek, but they're just so passive in their spots. Ratty angles being held as well. Okay, sure, as said, you've Daniel, got players like bro. Meteor who Actually, just want to try and farm up as many orbs as possible, but Alpha again, Tari อะตอน that's นี้ another player ลูกน้อย around เล with ดบู 4 players alive. เจซื้อ There's ค่า been สิบมันเรา barely ยังครับ ซื้อ anything แล้ว to ครับผ talk ม about in terms ซื้ of อ EDG. ของ The finances เซนกับ already off คา the ราไท charts for Genji. If they wanted to throw in an operator, they could ใน comfortably แชท on ที่เล่น pretty นัก much แข่ง every เขา single พิม player. พ์ขิงกันปะครับในแชทที่เล่นนักแข่ง This เขา now has to ไม่ be a น่านะ response because right ก็ now คือ this ต่อย is กันหนึ่ looking งเดียว like เลย a นะถ้าพิมพ์ deflated EDG. This is not the team that we were singing the praises about ฟอร์ม in ซัม map ติงตก 1. ป่องไปไหนแล้วว่ามันตกป่องเพราะไม่มีจริงอะดิอุ้ยพี่มาสวัสดีครับสบายดีไหมเป็นไงบ้าง This has got to be somewhere that Merc, bro, you've Merc had your coaching sucks, staff man. come in, like your IGL's trying to pull it through. You call that pause, you touch do base Max with your coaching Verstappen staff, and you're right back ดาร์ into ฟ the ฟาส fray. เวิร์ของ CK มันรับอัมแรงว่าโหลด้วยใช่หรอ I mean, look, it's plain Bro, sailing. it used to be It's a good. breeze Look right at Lewis, now. bro. EDG Sad need to get fuck back with on that Ferrari, horse. bro. And we've seen a couple different approaches. The Genji have shut down each time. This time, though, late aggression on the back of a flash. It did catch one of them, but the other sneaks into the corner, and that'll be aggressive. เมื่อเดือนรู้จักชูมาเคอร์คนเดียว coming through. ไปดูสนุก They know Concon is coming เป็น around. กีฬาที่มัน Two players are lined up มี ready รับ to ดีแรง punch. ไหม And that was because of อ๋อ texture. because Max Being put a up damn here view with on two, his head being able to hear that. Perfect comms. Again, no เรา success คุ for ยแล้ว Concon พี่ in จ๋า this ไฟนอล aggression. ทำบิน They ค่ะ played this map จะตุย versus แล้ว MPX สู้ๆจุดเป็น to กำลังใจ qualify. ให้ He was one of the only reasons they were even in Actually, the though, map. but Like, he was so bro. aggressive but successful with it. Car diff team diff driver Right diff now, bro that just isn't the case. Again, they ไม่เป็นไร sold ไม่ a เอาทำให้ ruse, มอนเดียมันเล่นเล trying น to ให้ keep ได้ a เท่า couple นั้น of players, but แต่เชื่อมันยากเว้ยว่ามันยังไง right ก็ต้อง now เปลี่ยน it's แผน still split. A solo defender Who in did the that form of hit? Who did that Howdong, hit and Genji just look at his with HP. Howdong? He's already Nah, low. nah, He's nah, about nah. to come under some serious pressure, and at least support เลน has บูแม็กไม่ยอด begun ม to นุษย์จริงไอ้ rotate เหี้ย in. Smoggy Yeah, actually but pushing actually, into his that's own too util to aggro, try and bro. just Man getไม่สน anything นะ there, เหี้ย and it's so easy. They are making this Yo. look like a walk in the park, or maybe a walk along the beach. Finally, there's been a Is that response, but Mr. just look at where the players Lamaki? are. The afterplant will again เมื่อกี้ไม่ได้ดู ensue. ว่ะ The rats will go back into their corners. เป็นเลน There's ทู no นีออน hope. มันจะได้สไลด์รัวลิ้นเร็วไอ้เหี้ยเอ้ย This is ฟอร์ม a ซัมติง very มันไม่ strange มันไม่ได้ตก position ป่ to องนะ find แต่ซัมติง yourselves เล่นเห in. มือนเดิมไม่ได้เพราะไม่มี Considering น้อง how จ we ริงครับผม started this series out, Tom, I thought we were in for a quick day, and well, it might be 3 maps, but with the way things are ต้องรอ going, ดู it ว่า could มัน be จะ in แก้ the ไง runtime of 2. แต่ถามว่ามันจะปล่อยเราเต้นนี้ออกไปไหมเพราะเอาจ 13 ริ to งๆแล้ว 5, มอน and Genji now leading 5 to 1. เป็น The คนที่ฉ question: ลาด how many แล้วเล่น rifles เก่งมาก can EDG carry เดี๋ยว through to the ความ next เป็นกูนะ round? Already one is spotted towards the elbow, and there's the ใช่ crunch ใช่มันสุด coming ท้าย in แล้ว from Meteor. He gets one. And there's more Hello, players bro. on What's the up, way. Captain Here you go. America? They're Damn, willing to bro. commit. They're boxing What's up, him in. man? Chichu อ่ะ knows ดู his แต่พรุ่ง only นี้มีเรียน chance is จ to นจบ come แล้ out ว swinging ถ้ามี to เรียนพรุ่ง try นี้ and ก็ take สู้ the ๆนะ fight before they pincer him. อนา Unfortunately, คตมีเล่นมา nothing เท้า is ไว้ found. แชทป้าคิด Rifles ดู are ว่าจะ dropped, เปิดเซิร์ฟ and สนใจกันไหม EDG, it's not just their economy that's in the bin, it should also be their mental. This is a really tough Yeah, position he's to playing play the from. same in Yeah, rank. they're so prepared for everything that they ต่อ want บ้า to นหน้าเดือด do. หาไป Concon's ว่า initial aggression, I think he's actually caught by his own teammate's flash initially. Nah, but So but unable yeah. to find anything on the peak. The push into middle also, they're just waiting. They're ready. And the second he's dead, They're waiting. it does just look like,
okay, now they can go for their executes. They get rid of the real danger. And the only round that they won so far on the EDG side was purely based on Smongy managing to get a multi-frag on the site. Again, the ult's being farmed up. Meteor one away, Munchkin one away. พวกนี้เป็นเล่นไม่ไหวแล้วถ้าเจสันถ้าเจสันไม่เสร็จวินก็คือไม่ไหวอะ Maybe could try and do a little bit of damage. ไหวจริง That's all the optimism I have left. ใช่มาคาแพ้พันกว่าแต่ถ้าเปิดเสริมไม่รู้ว่าต้องใช้มาคาแพ้หรือไม่ใช้ It's not going to do anything. เดี๋ยวจะพยายามเปิดให้แบบ short of ไม่ต้องใช้ them being able to completely break open พยายามให้เป็นอย่างนั้น this attacking side in the coming rounds. Good shot by Smoggy. That's texture down already.
แต่ว่าเซิร์ฟแบบพวกนี้มันดีเปล่าใส่ไม่รู้ว่า We need to see a lot of rifles dropped, and really, we're looking for a round win for EDG. Every time they run a nice position. Oh no! He puts his gun away, and instead a little bit later, but it still works out for อย่า Karen. เป็นหมอยแม่จริงเลย There was a chance. Pay for the no, I'm not gonna use Realm because Realm is like only 20 people. They're just gonna use the cosmic divide, get themselves the after. ครั้งต้องเกาหัวจริงไปเลยเฮีย Maybe they've at least eliminated one of the players, but 2,500 คนเปิดเซิร์ฟไปด้วยนะครับเดือนละประมาณ 2,500 เลยเหรอถ้าเปิดเซิร์ฟแบบอุ้ยมึงงั้นไม่เอาเฮียแพงเกิน Look up in the sky, see that cosmic divide? That'll give it away. But they were looking to clear out any lurkers ดู around. ว่าเปิด No แบ one to บ be ว่าเดือนแล้ว found. แบบ Rifles potentially retrievable. ถูกหน่อย Something. 500 เหรอ 500 But if you're on EDG right now, the real concern is Smoggy and Haodong being so low. A bullet, all that's needed to take down the final player, and it is delivered easily. That one didn't really seem under threat. As Genji tighten their hold on this map and on this series with a 6-1 lead. แต่แบบว่าถ้าถูกก็เข้าได้แบบแค่ 2-3 คนมั้งใช่ไหม EDG have 4 ด้านนั้นคือแบบ ultimates ไม่ coming ทั้ง into วั the น next ด้วยอะไร round, อย่างเงี้ย and they've called a timeout, and they'll be นัก full อย่าลืม ball. ป้าบัตรอะไร If เงี้ย ever they were going to put another round on the board, this is really where you want to see it. Yeah, not bad ultimates for a retake as well. คุยข่าวพวกช่างเซิร์ฟนะเผื่อพี่ก็ต้องสั่งเขาได้ Just look at the depths. คือเอาจริงมาพี่จัดคิดว่าถ้าแบบว่าเปิดทุกวัน30 วัน Munchkin has died once, ขอวันละ Karen has died twice. And that's because they are ขอไม่ playing เกิน 500 บาทจะบอกว่า every หมายถึง single time. Karen's lurks have been sublime, but they're so ready to just play in those afterplant situations. Now, at least with something like a คือยังไงก็คือรอที่แฟนกู aggressive push from Kankan with the Blade Storm, they might be able to clear out some of those late flanks. I'm also looking at the fact that he's got the operator, because he has been getting into a lot of early fights and losing pretty much every single one. Pretty much made him famous. It's in his hands once again, and if you're on that EDG side, we are going into round number 8. Both your pauses are already gone. That is how dire the situation is right now for the Chinese powerhouse. Swabba came out swinging on map 1 on Genji's map pick. They set the tone for the series. And that tone has changed dramatically since we left Icebox. They've cooled down on EDG. Genji coming in hot on breeze. An 8th round about to kick off. Genji could be on 7 when we leave this one. As I said, EDG have 4 ultis to play with. Bit of a concern though. With the retakes constantly needing to be played on A. We've seen used before to just clear this site out, get them on there, and get the plant in. And then if it's Munchkin planting, that's the Viper's pit. If he takes the orb, that's the Viper's pit, and a really tough way back through. We're going for a Hunter's Fury, blind as a bat. And unfortunately, it's not found anything. With the orb retrieved, here comes the pit to cover the plant. Now you don't have that Hunter's Fury to clear your way back through. ยาเล่า EDG อ่ะพังแล้วกูบอกแล้ว GG 2-1กูบอกเลย Not really a lot of coordination for EDG right now. They're still covering out some of this map. It looks like they want to go forward. There's a flank on the way from Karen. There's really not a lot going for this defensive side. Even though it's a 5v4, the odds are stacked against them. Yeah, so much needs to happen, and I don't even know if they're going to get anything again. Can't got caught with no gun in hand, and Karen is just doing so much damage, devastation. พี่จัดชอบพี่ชิมาอ่ะครับไอ้เหี้ยก็เหี้ยแล้วรู้จักเขา The round's already over. Genji are เอา running มาจากไหนวะนี่ผมมี over แล้ว on ครับ EDG. The team that didn't fear Genji น่าจะ just 2-1 เจนจี getting ไปก่อนนะ ruined คุณ by จ้า them. คุณนายฮะคุณนายครับคุณน้ำดูสักครึ่งหนึ่งได้ไหมอยู่กันสักครึ่งได้ไหมหรือว่าฮาร์ฟแล้วค่อยไปอีกแค่ 3-4 ราว It's just so unbelievable. ก็น่าเปิดแบบว่า VIP ได้แน่นอนแล้วก็เปิดให้ซับแต่ถ้าซับหลุดจะทำไง Well, the funny thing as well is เตะเลยเหรอไม่เอาดิเขี้ยนักเขี้ยเกินอ่ะ They were going for a save, right? They weren't looking to EDG actually โหดร้าย fight จริง back into it, but they're just not prepared for these players to be คน around. เข้ามาเลยปรับ 500 แล้วกู They're ปรับ running แล้ว the ไม่ได้ comp จ่าย with ถูกไหม more ล่ะ information. They're running the one with the double initiator with the cipher, and they're the ones that end แต่ up ถ้า looking คนที่แบบอยู่ในช่องบ่อยจะได้เข้าแบบบูลลิ่งเซนอะไรเงี้ยใจงี้เหรอ I kind of forgot they even had a cipher at this point. Like I just don't ถ้า think เขายอมเสีย69 บาทเพื่อมาเลี้ยงกูว่าแล้วแต่เขาจัดเอ้ย it's gonna get one for free. Finally Munchkin's ต้อง died, เป็น by the way. จัด I ใคร think ที่ that's เรียนหน่อย only อ่ะ death number วัน 2. นี้แหละแล้วก็ส่งคนดูมาคนอันนี้น่าสนใจ I think he was 7-1, unless he died last round as well, but
Even still, he's barely died. มาอะไรเรียนทั้งวันไหมพี่ไม่ได้เรียนทั้งวันพี่เรียนครึ่งวันนะมาพี่คือของพี่มาจัดตารางเรียนเองได้ครับได้เสมอต้องอย่างนี้สิน่ารักที่สุด And I think Karam will only be on like maybe 3. พี่ดูว่าไมค์ครับมันสนุกยังไงพอเล่าได้ไหมครับผมยังไม่เข้ามันสนุกแบบว่ามันไม่ได้มันคือแบบเล่นไปเรื่อยๆมันเคียร์ทีแค่นั้นเลยแล้วถ้าเล่นกับเพื่อนมันสนุกกว่าที่แบบมันเรียนกันเองได้มันแบบว่าคนตีกันเองได้อะไรกันเองได้ Smoggy has a chance, but I think he just broke the gate crash, so now the info will be there that there is still someone sitting around. There's going to be a bodyguard on the planter, so no chance to deny it. The real hope, okay, well, that was actually a good chance. Some damage done, the eyes focused forward, good flash, and good punish. Even though Chichu he's going to swing straight into this up. I like the cage. Great use of it, great swing! Oh, but he doesn't hit the kill shot! 55 HP, but that's enough for Texture to still be able to duel. And with Meteor coming around the other side, I don't see a lot of ways this goes for Chichu. He needs to be quick, clean, and clinical. Good shot, good correction as well. Meteor forced back, and the defuse is underway. No utility for the Yoru. It's going to be a drive peek, and it's worked out again for Genji. What a closer rounds for EDG, but again they lose, and 8-1 we go. It doesn't seem like there's any safe haven for the defenders. No, that was one of the best opportunities for pieces of individual brilliance. ไม่เอาอ่ะแม่ทำเพราะเงินด้วยอยากทำแบบนั้น Team play that worked out. กูบอกแล้วกูไม่ได้มาสตรีมเพื่อเงินหรืออะไร They met Meteor at the end, and they went extinct. 11 and 4. แต่คือแบบก็อยากขัดกรองแบบว่าขัดกรองหรือว่า a major issue. Genji have peaked เดี๋ยว at มี the เปิร์ก perfect ให้หน่อย moment, แค่นั้นเลย as they have done versus most of their opponents throughout this game. Well, time to lock and load. Go again. แบบมันต้องขัดกรองนะหาวิธีขัดกรอง They probably would have called a timeout coming into this round if they still had one, but they've burned them up. They're on their own now. I cannot use that. All on their lonely, just like the ไม่ตอนนี้หมายถึงตอนนี้แต่ถ้าทำเซิร์ฟแบบมันก็ต้องคิดแหละ The way back through ถ้า that ทำ could เซิร์ฟ help. You see a retake wall on B. ก็ต้องคิด One that lets them get close. ว่าถ้าทำเซิร์ฟแล้วมันเสียตังค์จริงๆอ่ะ He's out. Okay, cool. Oh no! Oh, that's fuck, bro. GG เลยเหี้ยเล่นทางยิงดิ Damage is huge. ก็ตรวจอุณหภูมิใส่แมสล้างมือตรวจ ATK ด้วยไหมศพนี้นอนไหมครับ Ridiculous from Luckier. คิด After อยู่ a first ว่า match เล่น to เล่น forget, he has been fantastic ever พอ since. จะเล่นจบก็นี่เลยไหมครับ100 วันเองเดียว That's your Viper's pit down and ทำ out เซิร์ of ฟ the วุ่นวาย round. ต้องมาเลยก็ไม่เป็นไรนะถ้าสมมติมันสนุกทุกคนนะเดี๋ยวคิดดูว่ายัง He's ไง going to try. He's got some support, but again, there's a smoke to deny them a Meteor in an aggressive position. Just doesn't seem to be missing a beat. Stolen away by พี่เก Karen ม in แนะ the นำไหม end. อ่ะ But ตอนนี้อ่ะพี่จูนเล่นแต่วันโลเลยครับไม่กดอย่างอื่นเลยตั้งแต่วันโล whether you predicted the first and the second map, I think you're a bit crazy if you did. But if you thought this is how map number 3 was going to go, props to you. And how is it living in Korea? This is just เดี๋ยวเราดูพรุ่งนี้ได้ชนะไดโนเสาร์กระดาษ Was there? Am I mistaken in saying that there was nothing to give away that player's position? The Hunter's Fury, right? He's pulled back the bow. They're both doing it. 3 pulls of the bow, and every single one hit their mark. Bullseye after bullseye. 9-1. Genji are absolutely stealing this series away. What the fuck? Map pick. And then they showed up 6 rounds on the last map in this one. ไอ้เหี้ยเอาใหญ่เลยเหี้ย That's fucked bro โอ้แม่งมึงกดเขา9-1อ่ะแล้วมึงทำอ่ะ I'm just going to give a little bit of info. มึงบ้าเปล่า It really is a bleak reality. ไอ้เหี้ย We saw on the player cams. มึง9-1อ่ะแล้วมึงบูลลี่เขาอ่ะเล่นโมซิพี่จัดนี่อยู่แล้วแต่พี่จัดเล่นไม่เป็น No matter who you are, you shut this man out completely. But that has been the story thus ข้าง far. เรดเฟสแล้วเอาแล้ว Even being played with by an opponent. You can see just trying to make this awkward, try and make this confusing. And there's Texture. Even still, though, Kankan has managed to take him down. A trade, which, I'll be honest, so far has been unusual. A deep mid position from nobody, but looks away. Just as they make the cross, the entire team comes out, and then Kankan peeks into the lot of them. He has had a cursed game so far. Finally, we see there's a cypher. He got a tag, Tom. He got a tag. It's because they're finally going B. That doesn't happen very often. It doesn't matter though.
They're still losing every single fight ahead of them. สู้ไม่ได้เลย Chichu. พี่ก็ปากอะพี่จะเล่นกับเพื่อนอยู่เที่ยวคุณเล่นกับปากพวกเพื่อนกูแล้วกูปวดหัววะ Ready for it. He does at least manage to drop the player planting, but it's after they've already ไม่น่า planted. พลิกแล้วว่ะ Well, just as every other round goes, it is 10-1. Ridiculous. I don't even ฟอร์ remember กายได้ what ไป round แล้ว EDG won. เคยลงทัวร์นาเมนต์ฟอร์กายได้ยังตอนนั้น That's where Smoggy got, I think it was 3 kills on the back of the site. You're right. Yeah, it was the pyramid Sensu play. command Pyramid over flash up there. top. It's the Joe only over chat. thing that's It's the only thing that's happened. ขอแบบมีดได้ว่าขอมีดอ่ะคือถ้าเจนจีชนะแล้วมีคนมีดกันในเกมอ่ะโอ้โห W เลยเฮีย Look at what they're buying. Look at what they're buying. Stop. Look at what they're buying. It's last round of the half. โอ้ย They've got backup weapons. อะไรอ่ะ They've got backup weapons for days and 3. This is the Concom เอา waiting 4 อัน angle. เอา5 อัน What? Where does he peek? Does he peek A main? Does he peek into middle? That's where Concon is. They're waiting for it. This is so disgusting. They know it's coming as well. Oh no, they know where texture is. ทำให้คนรู้มาฟันดาบ What a ตัวไอ้เหี้ย disaster. Blade Storm used as well. Upshot fires Bro, out. It was fucking Munchkin definition of letting loose on that humiliation, shot, actually, dude. swapping the weapon over for a Phantom, and they're still keeping the 3. It's just juggled around. Now it's แม่งเอามาย้ำไม่เคเค Who's อ่ะ gonna be your opper? highest How to run definition in of this, you know, you take humiliation one right here, shot, dude. then you No juggle cap. it over, right? That's your chance Genji gone. vs Sen Now it's someone else's no turn. so อันนี้ เซนเข้า play off Poor form. เซนจีเข้า play off ใช่ไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะไปวัดสายล่าง แล้วจากสายล่างหามาอีก2ทีเพื่อเข้า4ทีมใน play off แล้วเดี๋ยวเขาจะจับคู่ Pretty unique. Meteor taking space. There hasn't been a battle or a brawl in this round. EDG have played a little bit more passive. It doesn't make a damn difference. They're being battered. Concon again tries to be the hero, but this time and every time he has been shut down. How long? Chichu. แต่ว่าไม่น่าครับเป็นคนเล็กรอดยากมากเลยเอา ได้เฉย Shot at least. Still know where they are. But knowing รอดยาก doing anything about it. It's going to be another thing altogether. The plant not the safest, but that's cover. They didn't even need the plant in the end. It is 11-1. เซนคือล็อกแห่งชาติเซนคือล็อกแห่งรอบ4ทีมเลย The most dominant half we've seen so far in the tournament. ไม่คือมันเอาออฟมา4บอร์ดแล้วมันก็มีเปลี่ยนมันมี to เป be ลี่ย an นอยู่ even ตอน more นั้น dominant one if they're going to turn this around. Yeah, fair play if anybody can พ่อ beat มึ that ง moving forward. แต่เกมนี้พี่ทำอะไรที่ดีกว่ากดแรงต่อดีไหม To see a เทียบ much กดแรง better half than this on any map. Absolutely. คุณนายคุณชาแล้วขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในครึ่งนึงครับคุณน้ำน่ารักที่สุดเลย 11 rounds. An EDG that came in the start of the day. ไว้เจอกันพรุ่งนี้ถ้าว่างๆมาดูด้วยกันได้ Like favorites. And Genji have found themselves behind. Let's hear from Munchkin, because we sat down with them earlier on. 11-1 ไอ้สัตว์เอ้ย 안녕하세요. 저는 젠지에서 IGL을 맡고 있는 먼치킨이라고 합니다. 제 IGL 링크 팀원들이 잘하는 플레이 방식을 약간 돋아주면서 더 잘할 수 있게 IGL 스타일링이기 때문에 저희 어느 선수든 나 이거 지금 해보고 싶다. 진짜 이거 할 수 있을 것 같다라고 จะให้ทีมไหนเต็งแชมป์หรอครับ2 ทีมเหรอในความคิดจ้าแต่เซนจีกับเซน 그때도 나이가 적은 편은 아니었지만 되게 성격이나 게임적으로 되게 어려웠던 것 같고 지금의 젠지는 그래도 이제 청소년기가 조금 지난 2 ทีมให้ลาวเซน 것 같아요. แม้ลาวจะอยู่สายล่าง Now just too late to the party. Tries. Yeah, that was He it. might do a little bit of chip damage to Tui's here if he doesn't get himself out of danger. Tui's taking a lot of damage from this. คือม่อนเปลี่ยนชื่อเผื่อเล่นออกเพื่อองค์ลงเหรอม่อนโดนยึดจะเอาหน่อยเดี๋ยวไม่ใช่กูไม่ได้แข่งไอ้ฟาดกูเอาเฉยเลย 멀리서 이제 유럽 경기를 보고 북미 경기를 볼 때는 되게 다 ไม่โบวันนี้ไม่นี่หรอวันนี้ไม่นี่อ่ะวันนี้ไม่บิงโกะเสียใจว่ะ 지금 한국 시간으로 되게 늦은 시간인데 경기 ดู 끝까지 ครับถ้าใครดู 봐주셔서 ฝั่ง 정말 ยูทูบฝาก 감사드리고요. กดไลค์กด 저희가 ไลค์กันด้วยนะ 남아있는 กดไลค์ 경기들도 สตรีมให้หน่อยนิดนึง 걷어갈 수 있도록 ฝากกันด้วยนะครับผม 노력하겠습니다. เพื่อเปิดการมองเห็นฝากกันนิดนึงนะกดไลค์กดซับกันด้วยนะครับฝากกันหน่อยฝากกันหน่อย Well, Munchkin sitting 10-2 right now. I imagine he's going to be pretty happy with his performance and probably the performance of his team overall. 10-round lead. 2 needed to close it out. The pistol may well seal EDG's fate, and even the best teams in the world will refer to those pistols as a coin toss. That's not a เพิ่ง coin ตื่น toss. รู้ I'd สวัส like ดิ์ to ซี be นมอร์นิ่ง participating ครับ in. ไอ้สมาร์ทไปไหนมาเฮีย No, I think the จัด words อดเจิมจัดอาหารดิปล่อยให้แล้วกดไลค์ we'll be raving about it for a long time, but the fact is Genji
กดได้2เลยครับทั้งไลค์กับไลค์กับซับใช่ไหมฟอลโล่โอเคตัวแรงมาชนะไหมจ้าน้องชายแรงไรแล้วNot only making it น่าเหมือนแล้วเจอทีมไหนครับลาวแมตช์ที่แล้วเจอ for a lot of these players that was a dream that may never have come and with a roster that many wouldn't have expected to be this damn good they are just 2 rounds away from making that history and being wow maybe even one of the favorites to take the crown Still the players up against them are not ones that you can be foolish พี่จูนครับเป็นยังไงครับตอนนั้นผมไม่ค่อยได้ยินมอนดิสกับใครนะพี่หมายความว่าไงครับมอนดิสกับใครคืออะไร EDG clearly not giving up just yet but this man in pistol rounds is จะมี devastating จะลงเลยไหมจะคิดว่ากดแรงต่อดีไหม the lurking Karen is all that remains EDG อีดอกเกมมิ่ง trap here as well กดแรงซับกับอันซับเลยครับแปลกๆกดแค่ซับ There's ขอ the ค info รับ to play with. It will be a legendary comeback. Concon using Fnatic's pistol. He'll have to channel some of that energy and then some. Yeah, you need more than that. คัมแบ็กไก่ที่เอาดี Well, it's a mini victory, so to speak, for EDG. 11-2. They've doubled their rounds here with the pistol win. That's that pretty much summarizes this game so far. It's been tough. But that was the thing. We saw that comeback happen because of a fantastic tactical pause. Not until overtime, at least. They've got to do it on their own. They mentioned it. I think it was Chichu in the interview we saw earlier. How much they think the coaches really impact them. How much they lead by example while they're silenced. You're going to have to rely, well, either on their opponents eventually taking one. I guess that will be the legendary real comeback possibility. Even still, though, Texture going for a little bit of an investment here. Other than that, not a whole lot to play with, and of course, you don't really expect any players to be saving too much here for the side of EDG because you can't afford to play a bonus round in the next. Well, part of me sees this as a Genji round, but how things have been going. Texture's dealt with, though, and now my odds are switching up a little bit. EDG have side control. Man advantage times 3. And, well, it looks like Genji will fall flat in this eco round. 1 kill for Lakia. And we're at the stage with 2 rounds needed for Genji. I don't really care how much damage they do. Click that. They can make this a bit more costly. And for Munchkin, he's picked up a Sheriff. He's close to the spike. There's a couple players getting close to ultis. แต่มึงรู้จักคูโก though, he can do what he likes. เฮ้ยมึงรู้จักได้ไงอ่ะ He's going down to the spike. เที่ยวเดียวหรอ Had so many plays that have been based off confidence. I wouldn't even mind too much if he tried to just do some damage. They have such a ridiculous lead, but clearly just wanting to make sure that they don't give any of those orbs over to, well, can't howd on, and instead we'll just go down to the spike. Now, I fully expect that any weaker weaponry here for EDG is just upgraded. You can't be playing a bonus round here. You are too far behind. If you allow them to get to 12, you're playing for overtime, and we are at least seeing rifles purchased up. It's still not going to be the best of buys. That's the thing. I think an outlaw's been purchased in the place of a marshal. That's a slight upgrade at least, and it will still allow them to buy into the next round, but even with the slight weaknesses, EDG need to win this. Well, EDG have 3 rounds, and Munchkin has 3 deaths. It's been a pretty strong game for Genji so far. Now the rifles come out. As you said, EDG have some upgrades, but there's no such thing as, oh, well, we lost the bonus, it's all good. You gotta win that bonus, and nobody's off to a flying start with Karen already down and out. Genji's numbers thin out on the A side. Well, you see, with the wall already up, I think they're gonna wait for another pulse. Wall goes down, Concon might have an opportunity to spray away. Good spray through. Texture's forced back, caught by nobody. This is a good look for the side of EDG, trading out one after another. We said they needed to win this bonus, and it looks like they've got it locked down. But Meteor, has a free kill, and it's been left to a 1v2. Very winnable for Meteor. TP, I love this. I don't know if he's going to commit. I imagine it's a fake for info, and then he can sneak his way through to the site, but let's see. Both players sat back. He does take the TP. It's being watched by Concon. Both players around this angle. It would have to be a mistake at this stage, and even Concon, one of the most confident players, decides it's not worth it. Smart stuff from EDG. Not going to overextend, and this is the exact start they needed to start what will be one of the most ridiculous comebacks of all time. Still,
I don't think until we get to 8 or 9 rounds, I'm even going to start thinking about what could be on the cards. And you can see the confidence that's there. Like, that push from Karon is ludicrous. It just goes walking out. You can kind of understand it at this point when you won that many rounds in a row. You only need it to work once for Genji. They can throw out a couple of those curveballs. Now, here's the interesting thing. 11-4. A huge lead for Genji. And they decide to call it time. Funny, because you mentioned, Tom, earlier about how Chichu was complimenting the coaching staff of EDG, saying how important it is for them to touch base with them. Genji have given them an opportunity to do so, but obviously they're just concerned about closing this game out. When your coach is solo, one of the legendary Korean What happened to your China, bro? Who's on the other side. China number one. He is someone China who was there not at the beginning of happening. Valorant. Don't know what the fuck. He was you there know. in titles Like, before Valorant only- for many, many years. I don't know, man. He has so much But experience that but I think they're going to value that a lot more than, oh, okay, Yeah, no now room for Arthur gets to error. talk to his team as well. I also think there is just an aspect of bro. momentum break. Like a game. Because the fact is, I think of any team that we have in the scene, you watch Khan's camera, when that guy gets pumped up, you're in trouble. So create the calm. Use your pauses for that. It might even just be a small talk of like, okay, let's calm down. We're not done. We're not through yet. And I don't mind it. Well, yeah, when you've got a lead like that, you see your players playing Alright, loose. nice. I can also understand just calling that timeout to say, yeah, everybody calm down. Let's play the game. Let's just close it out. We're not here to give EDG a way back in. แท็ก13-1เอาดีๆเอาดีๆเอา They'll ดี certainly take it. Yeah. 13ไอ้มัน13-11เอา Defensive ดี side, ๆ no way bro a couple of investments, but nothing huge. Mostly sheriffs, a marshal, and a bookie to back them up. For Genji, I mean, sometimes you'll see these rounds where you group up, try to play the numbers, but it's such a big map. It's not really a gamble they want to take. Instead, just playing defaults and hoping they can pop off individually. I think really they're just thinking about the next round. Well, I'm definitely intrigued by a Bucky on Breeze. I'm not sure it's something that will necessarily be expected, but when you have that extra controller in the form of Karon, you can create little pockets for someone like Lakia to play. And as said, his resurgence in this series has been fantastic. And his resurgence in the scene in general. He had to go through being slightly trapped to a one-map player to being trapped in the tier 2. Okay. Now he's been shot in the face. I was optimistic. One of those plays you never really expected to work. Meteor, though, still making things interesting. But he will fall as well. Munchkin a little bit out of the action. Looking to keep the rounds to death's ratio the same. He did technically die to the spike, which doesn't kill off on the score. Okay. If we're being pedantic, he's died a few more times. But for EDG, 13-5 on last bro, map. like banana Pushing up to 5 here. Full buy for Genji next. Deja vu starts to ring true, but the attacking side has had a good run of things in this round at least. Between JJ and EDG, who will come first? Howd on both extremely low to the sheriff. They're just going for the exit. Yeah, well, Munchkin might not die to the spike. Depends how quickly he pushes out here. Still being watched on the cross, but he finds a nice, safe like a very corner big, bro, you know? to go down Deep to throw that it. shit, He'll bro. still be able to buy in the next 11-5. EDG on their way, but still a long distance left to go. It's worth mentioning, Lakia, he's 13-9 right now, 3 assists. He was 3 kills, 18 deaths, 1 assist on map 1. I mean, it was an abysmal map for him on Icebox, but Split and Breeze, he's back in the game. Well, it still seems like it's the closest map so far, which kind of says how things are going elsewhere. But here we go. 11-5. EDG starting to bridge the gap, and that's one hell of a way to kick off the bye round. I said there's always a worry if this man starts gaining confidence. Wait, what is well, happening, it doesn't get any better than that. 1 shot, 2 kills. Genji No have to fucking rely way. on a very scattered hold. Look at the minimap. You can see those defenders are going to have big performances when the push comes down. It looks like EDG want to shove into the A site. This is Texture's opportunity
The drone ไม่ดูดิไม่ลุกขึ้นมาทำอย่างนี้นี่ทายนะเว้ย behind this Viper wall as it's about to go up and the push to come through. Texture, no dash. He's being silenced, suppressed, but he still fires back. Nice job, bro. 23 HP though, and the players are quickly circling him, encircling him, I should say. Yep. And finally taking him down. Munchkin and Karen to do it all. Nice shot by Karen. There's an opportunity. If he can buy some time, the flank will catch another off guard. And now it's winnable again. Gen.G has suddenly found legs. Wait, it's not winnable. Snake fight in hand leads to Munchkin's death. Karen has to clutch this alone. He's keeping his opponent behind the pyramid, but nobody jumps up top to take him down. A 6th for EDG. The gap down to 5. It's not quite manageable yet, but this attack side is really picking up some momentum. Somehow, Con is only 3 kills away from being top fragger. I don't know how that's a thing. They throw in the Oh my god, bro. They threw it right off the map. I guess because Con has the Blade Storm, he's going to use that for what could be a much quicker round. I guess attempting something a little bit more explosive. Blade Storm available on the other side as ธนูดอกเดียวครั้งตื่นอะ Yeah, I guess maybe the surprise factor of that operator now being gone. It's not like they don't have the finances for it. เป็นผมเขินนะถ้าเยอะแต่แพ้เยอะเขินดิกูบอกมึงแล้วจัดครั้งง้างคือแล้วจะเป็นจะหนาวหัวเหี้ย Considering how passive they're holding in this เยอะ round at มา the ก moment, I feel like that operator could have had some value. นี่แม่ฮันเดินนะครับแปลก Chichu now looks to reclaim that control, something that was given up earlier in the round, and it looks like they might be about to use as a bit of a sledgehammer. Information going to be found though. Already clearing out A main, and I don't know if he's going to get far enough. Might be able to spot some of the players in mid. That would be huge. He's seen they're still passively waiting. Will TP back to the side. It means that they're not going to pull any early rotations just yet. In fact, though, EDG are going to use that as a move towards B. กูไม่กดล้มนะไอ้แทนดูบางอันที่โดนล้มมันโดนล้มเองแล้วกูดูเพราะอะไร around mid for the lurk. The rest of the players need to break through the B site. Viper utility to block them on the retake, but the fight is taken instead. Munchkin blinded up completely, but Con can't get it done. Karen on the side, 3 kills quickly found, and even the Blade Storm frag on the flanker. Easy peasy for Gen.G. They had a real handle on this round from the get-go, and 12 to 6. One more needed for Gen.G. 6 chances to pull it across the line. I am amazed by what we've seen in these last 2 maps. This Gen.G. squad. 12 หนาวหรือเปล่า I don't know if they need to play a 1-map scrim before their next series, but they are just I would, if this was online, I'd say it's 5 different players, Tom. Well, that is the thing. You look at their last few series, it does feel like they always seem to lose one, except for an overtime victory for a 2-0 versus DRX. But that's also just something to talk about. The teams it's not like they've had an easy. You know, they beat one of the weaker teams in their region. They beat DRX. They beat Paperex. They beat Loud. These are teams that have all been within top 4 at international events. Now they look to beat the China #1, a team again who's been in the playoffs before, and this time it's looking like it might be theirs. Just 2 kills away from creating history for their organization within Valorant. And it's looked like Gen.G will be the second team to make it through to the playoffs. For Lakia, it is a return to greatness. Wow, what a resurgence for this man. Not only on the international stage and seeing, not just counting down the years, but even in this series. 3 kills, 18 deaths, and 1 assist to start it out. And he certainly woke up towards the 2nd and 3rd map. But there's nothing that you could say to take this away from Gen.G as a squad. This team looks scary, threatening, and they're able to come back from these huge deficits from a rough map 1 to a dominant map 2 and 3. EDG played well enough today. Yeah, I think it's been a fantastic showing, a great start ติดเลยอ่ะตอนต่อยหมัดนี่ติดเลยไอ้สัตว์ตอนอยู่ตรงจอคือแบบเฮียคนบ้าคลั่งไอ้สัตว์ players that have stepped into this team after maybe underwhelming previous seasons. Like expectations for this roster were nowhere near as high as this. Now they sit top 4
in the world. They're looking at a chance of genuinely fighting for a trophy. And for some of the players, well, this is elation. This is time to prove themselves. For some of them, this is their first time. You're looking at Karen, someone who was stolen from Ranked. And right now, as said, top 4. That's where they currently sit within the VCT. That's why you don't troll your ranked games. Yeah. You never know who's on the other side. Frankly, unbelievable turn of events. Gen.G, there were doubters. There were a lot of doubters, even after regional performance coming onto the international stage. We weren't sure what we were going to get to see from these guys, but all I want to see is more from this squad. Texture especially. He was absolutely unbelievable in so many of these rounds, able to punch back just as hard as EDG came out. And I mean, silencing Kankan, that's a feat of its own. It must be nice having 2 duelists that are better than most teams' first duelists. Like, you look back to that split game, and it was just him and Meteor, both 22 kills apiece. You look at this game, okay, maybe Texture was a little bit quieter, but he is just basically running straight into the site. But Meteor was thriving. And then, as I said, you've got that supporting cast. It truly is a roster that looks complete at this stage. And honestly, if you're heading into the playoffs, I don't want to face up against this team, because even on this was one of their worst maps, and they've just dominated. Tom, what did we say? What did absolutely everybody say when we saw the veto come through? I heard whispers all throughout the stadium. Why the hell do they keep Swiss Well, you know what? I ถ้า don't มึง think เปิด anyone's โด going to แบบ be วิดีโอ asking ก็จะเป็น that. แบบนี้ Moving อ่ะ forward, Jen was right. แต่ไม่หลับ This ไม่ is นอนเหรอ clearly a map ยัง that ไม่ they're ไม่ confident ง่วง on. อ่ะ It's definitely อยากเล่นเกมอ่ะอ๋อแบบไอ้เหี้ยสปีดใช่ปะเฮ้ยเดี๋ยวกูไปหามาไอ้เหี้ยเจนจีชนะเหรอครับใช่ครับเจนจีชนะครับ Unpopular take Kang is overrated yeah no cap actually yeah what the fuck he's good but not all the time bro มันยังไม่เก่งพอมีจับฉลากไหมปะยังแต่จับฉลากพรุ่งนี้ครับจับฉลากพรุ่งนี้เพราะว่ายังมีสายล่างพรุ่งนี้ครับผมไปแล้วครับวันนี้ครับพี่จาร์ดวันนี้นะครับผมใครมีเรียนมีทำงานอะไรพรุ่งนี้ก็สู้ๆนะพี่จะเป็นกำลังใจให้ถ้าอยากเล่นก็จะต้องทำไงต้องเป็น VIP บน Twitch Do you think that it is just เล่นแรงเลยกันนะขี้กับฟังไม่สัมภาษณ์อะไรเฮียเดี๋ยวมันจะบ่นคุยออกมาไม่รู้ Not my yeah bro not our king bro our king is not overrated like the best player in game bro พรุ่งนี้มีใครบ้างอ่ะเดี๋ยวดูตารางพรุ่งนี้ก่อนแล้วกันพรุ่งนี้มีใครบ้างใช่พรุ่งนี้มีแข่งเหมือนกันอ๋อพรุ่งนี้วันอาทิตย์ไปถึงอาจจะมีคนแบบเรียนพิเศษไงอาจจะมีคนเรียนพิเศษหรืออาจจะมีคนทำงานก็อวยพรไว้ก่อนเผื่อคู่พรุ่งนี้สวิสกับกรุ๊ปต่างกันยังไงสวิสกับกรุ๊ปคือกรุ๊ปนับเก็บแต้มใช่ไหมกรุ๊ปคือสมมติกรุ๊ปหนึ่งมี5คนจะเอาแค่ท็อป2ของกรุ๊ปอะไรอย่างงี้อันนี้คือกรุ๊ปสเตจส่วนแบ่งสาย A B ต่างกันยังไงสาย A สาย B ก็คือถ้าแบ่งสายบนล่างต่างกับสวิสยังไงถ้าเป็นสายบนล่างมึงแพ้คือมันจริงๆมันเหมือนกันอะสายบนสายล่างกับสวิสเหมือนกันแต่แค่สวิสจะสั้นกว่าสายบนสายล่างแค่นั้นเลยงงไหมแต่กรุ๊ปก็คือกรุ๊ปเก็บแต้มรวมในกรุ๊ป popular take 10's overrated bro that's a pop bro like 10's the best player in game bro ทำไมมันไม่ทำตารางแบบสายบนล่างเพราะว่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันก็เซมชิดเอาจริงคือกูไม่รู้ว่าทำไมมันเหมือนอยากให้แมตช์มันเยอะหน่อยเพราะถ้าเป็นสายบนล่างอะถ้ามึงตกสายล่างแล้วมึงแพ้เลยอะมันจะจบเลยมั้งอะไรอย่างเงี้ยให้กูเดากูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอะI have no clue bro ไม่รู้เพราะงั้นต้องไปเรียกทันหลอด400มามีมิโนเฟล็กซ์ยูมีมิโนเฟล็กซ์ยูอุนชิเปล่า that's for people bro เป็น VIP ไงบอกมาอ่ะคนที่มาดูบ่อยๆมาซัพพอร์ตบ่อยๆมันเดี๋ยวมันก็ได้เองอันนี้คู่พรุ่งนี้นะ APX ลาวเปเปอร์เล็กซ์แล้วก็ Heretics
4 ทุ่มตี 1เหมือนเดิมคุณกายห้ามจานทีมันจะเสียเฮ้ยมึงไม่อยากเห็นคอนเทนต์นี้หรอกูถามจริงหนูกลัวแบบ EDG จะเป็นเล็กอีกรอบเป็นเล็กจะชนะถ้าเป็นเล็กไม่แต่ว่าพรุ่งนี้อย่างน้อยก็ต้องผ่านเฮลิติกให้ได้ก่อนครับฮิมิถ้าพรุ่งนี้ผ่านเฮลิติกไม่ได้ก็จบครับแค่นั้นเลยพรุ่งนี้ต้องเอาให้รอดก่อนเฮ้ยวันนี้ไม่บิงโกป่ะแชทแป๊บนึงวันนี้ไม่บิงโกไอ้เหี้ยเสียใจว่ะ damn no bingo bro เสียใจถ้าเปเปอร์เร็กซ์แพ้พรุ่งนี้จะได้ที่เท่าไหร่น่าจะรวม 4-8 มันจะเป็นที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4แล้วก็ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3แล้ว 4-8 อยู่ด้วยกันถ้ากูเดานะกูไม่ชัวร์เหมือนกันเฮ้ยทีแบกไม่มีเลยวันนี้ไม่มีใครทีแบกใครเลยเฮีย Bro it feels good to be back it fucking feels good to be back มันจะยิงธนูเยอะวันนี้ Finally holy shit 10 bro chill out little bro alright chill out I'll be Immortal 2 in no time right it took me 1 day to get this so like you know warm up no need bro hey Q snipe ปะ What they're gonna Q snipe us ปะOh, they want to get clap. Yeah, okay. You leader, and you count with them, and then you กดแล้วพวกมึงอยู่ในดีด้วยกันนี่ใช่ปะนับกันเปล่าจาก150เหลืออาเซนเดน2กูไม่เคยอาเซนเดน1โอเคปะเดี๋ยวก็เจอพวกเคียนี่ก่อนเดี๋ยวกูไปตบมันก่อนมาวิจารณ์เดี๋ยวผมไว้มาดูพี่ทุกวันจับไปครับฟันดีนะครับผมถ้าพวกนี้เป็นเล็กแพ้กลับบ้านเลยกลับบ้านแล้วเจอปะ Probably Wait no way เจอไอ้จัดเจอใช่เหรอ Yeah Wait คนละทีมเฮ้ยคนละทีมหรอคนละทีมพี่จัสนอนยังไม่นอนครับพี่จัสทำไมยังไม่นอนพี่จัสขอเล่นเกมก่อนนะครับโอเคไอ้เฮียคนละทีมกันเฉยเจอกาย Police ไอ้เปาใครทีมไอ้กายกับไอ้โปกายกับ Police ไอ้จัดขอหนักๆหนักเหรอได้ยิงแบบที่มึงยิงที่แบกกูอะได้พยายามแบบเท็กเจอร์ยิงเลยเซนเทนต์อะSentence bro Yeah I just hope you have a good team man Cypher and Viper bro Yeah I'm waiting for them I can feel กดเจอเพื่อนอยู่ฝั่งนู้นได้เฮียคุณเปา 1,000 APS กับบอทจัด1ตัวไอเด็กเฮียมึงรอดูเลยเกมนี้กูมาเฮ้ย PS4 ขอดีๆเถอะเฮติฟอร์มดีไปเล่นลำบากโดนพี่ม่อนโมงแน่อันนี้ก็มีสิทธิ์ทำไมมันจีจีวะThey have no idea how heartless I am. Yo, you sniping? Bro, you sniping, bro. What the fuck? เฮ้ยอะไรมันหลอกเลยเฮียไหนวะไอ้กายกับโปลิสอะไอ้กายเล่นไซเฟอร์เหรอไอ้โปมันเปิดชื่ออ้าวสวัสดีครับ Destroyer สวัสดีครับผมแมปเพิ่งรู้แข่งมาแล้วเมื่อกี้นะจัดไปใครเปิดไม่มีปิดชื่อไม่เห็นแบนเนอร์ไอ้ที่นี่หลอกจัดเลยแม่อะไรเฮ้ยไม่เห็นแบนเนอร์เหรอแบนเนอร์เฮียอะไรกายแบนเนอร์อะไรอ่ะกูแบนเนอร์หมี่แพนเค้กไอ้ชี้กายมั่วแหละมึงไม่เล่นไวเปอร์หรอกหลอกเด็ก
โอ้เดี๋ยวก็รู้ไหนพิมพ์ all chat มาดิ ได้ นี่ไงซูเปอร์อีลิทเอเจนต์อยู่หน้าจอ ไอ้เหี้ยไอ้แมงกะพรุนฟ้าโง่ๆเล่นไซเฟอร์เนี่ยไอ้แต่อันนี้มันอาจจะพูดว่าสไนป์ได้เดี๋ยวกูพิมพ์ออแชทให้แล้วกัน โซว่ากูบอกว่า GG easy อะนูบทีมอะมันบอกกูอะโซว่ากูบอก GG easy นูบทีมไอ้เหี้ย50 ที่พวกเราจะอยู่ด้วยกันแต่พวกเราต้องเป็นศัตรูกันวะ ไอ้ตอนแหลไอ้เหี้ยไม่นอนอีกเหรอยังไม่นอนครับเล่นเกมก่อน ทำไมพวกมึงคิดว่าพวกกูตอแหลวะฮะเอางี้ดีกว่าด่านเหี้ยเนี่ยมึงคิดว่ากูจะกดโอเมนเหรอไม่กดมาก็ดีแต่โอเมนเบย์ forever ชื่อมันเปิดไม่ใช่เหรอฮะ never bro ก็เหี้ยละ open my name เลยเว้ยใช่แบนเนอร์แผ่นเก่งเลน่าลาบตัวไหนมันจะมาใช้แบนเนอร์เซนแล้วก็อะไรไฮคัทไม่มีเว้ยโอเคไอ้เหี้ยโอเค This enemy is nothing special มาเริ่มแล้วไอ้เหี้ยมันใช้จริงไอ้เหี้ยกลายเป็นเค้กจริงด้วยไอ้เหี้ยทำไมวะมันเชื่อยากขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้กูใช้แพนเค้กเนี่ยไอ้เหี้ยใครไปกินได้วะไอ้เหี้ยใช้แพนเค้กอะกูก็ใช้แพนเค้กมานานแล้วฟักลองโหมดโปเตโต้พีซีไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยทีมกูเปิดมาแล้วงงๆแล้วสัตว์โอ้แล้วมือกูเย็นมากเดี๋ยวกูนี่กันเดี๋ยวกูย้ายดิสก่อน I didn't warm up ว้าวจีจีเลยมิดNice okay bro fuck these kids bro I'm owning them Cypher man เฮ้ย Stay One enemy remaining Spike planted Sky side อะ I'm low อะ I'm low main bro we about to own these kids bro Reloading เฮ้ย too easy bro eat noob Reloading เฮียกดเจอเพื่อนทันทีกูขอยิงหน่อยละกันไอ้ฝาดโง่ไอ้ควายไอ้เหี้ยจัดมึงมึงเข้าปาร์ตี้เลยดิเข้าปาร์ตี้เลยที่มากูจะได้ไม่ต้องย้ายดิสในการด่าพวกมึงอะไรอะไวเปอร์โดนกูยิงไซเฟอร์โดนกูยิงกูโคตรโง่เลยโอ้โหโปกี้มาดิหาไม่หายสวย Two walk My old friend เฮ้ยทำอะไรน้อง One enemy remaining น้องไม่เช็คมุมเลยน้องไอ้เหี้ยกูไม่ได้ทำควยเลยเฉยไอ้เหี้ยมึงดูทีมกูดิไอ้เหี้ยไปแจกเจ็ดมึงแม่ง3 ตัวเลยไอ้เหี้ยโปรเดินมิดไม่เช็คกูไอ้สัตว์ตัวสูงกันมากๆไงมึงเจอโซว่าทีมกูไงไอ้เหี้ยอีซี่ทุกราวเลยเพราะว่ากูไม่ทำเหี้ยอะไรพิมพ์อีซี่กับจีจีโน้มเนี่ยมึงดูมันดิก็แหละว่ามัน0-1-0นะไม่รู้ใครไอ้เหี้ยแม่งพิมพ์อย่างเดียวของแม่งอะพี่จานว่าไงครับแต่มึงอยากแข่งดิไอ้เหี้ยกูไม่แข่งละขำกูแข่งแล้วเนี่ยเจอเอมเนี่ยแข่งเม็ดวันฮกโอ้วันวะเฮีย Two side Two mid Spike planted One more side Last player standing เย้
ใช่ใช่พี่กดเจอเพื่อนตัวเองครับกดเจอเพื่อนตัวเองเนี่ยฝั่งนู้นไอ้ไวเปอร์กับไซเฟอร์อ่ะเป็นเพื่อนทำไงอ่ะกดแรงครับกดแรงเกมนึงเมื่อกี้เพิ่งว่าปาร์ตี้เสร็จนี่ไวเปอร์ป่ะหรือมึงออกคนเล่นเลยนะ เลยโฟ How can I get a right gun buddy พอมึงเข้าปาร์ตี้แล้วมันโชว์ชื่อว่ะเฮียเวลากดใช่how do I get a right gun buddy อันนี้มันต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องได้จากทางอะไรอ่ะเฮ้ย not B ว่ะไม่โอ้โหไปได้เอหรอซีเกิน I know exactly where you are ชื่ออะไรไหมOne horse. I'm fucking be alone man. Wait, nest. What the fuck? Nest? Yeah. Wait, not nest. ชื่อไม่ได้ Shit, I'm fucked. โอ้ยเพื่อนวิบ เฮ้ยเอาเถอะเฮียใครได้ข้ามมันทีโอ้เหี้ยไวเปอร์วันเม็ดวันซีที Last player standing ดรอปไปแล้วเดน่าดรอป You're done แต่สองตัวตึงครับ 30 seconds left One sideโซว่า was side Spike planted ไวเปอร์ no info Still in sight Motherfucker is playing out Bro, where you guys, bro? Both lane Wow Fucking pussy, bro, what the fuck? Sometimes old ways. What you mean? I was just standing there, bro. You are the one who just walked into my crosshair. Okay, bro. Like, dude, I just don't know where. พี่จูนเม้นผมโดนลบเหรอพี่เม้นไหนอ่ะพี่จูนเผื่อไปกดหรือเปล่า You know, beat me. ขอโทษมาที่มือมันมือไอ้เฉียไปละเอากูไปหมดละมือมันชอบเผลอไปโดนมั้งพี่จะขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจบีเซ็ตไปละชิวสวยเปา Spike planted Wait oh no ใจเหรอไอ้กายเอาใจอะอยู่ไหนวะไปแล้ว อย่าเป็นเลยOops, my ult's ready. You bitch. Last player standing One main One enemy remaining โอเคมิดทันโนนิ้วมันไม่ถือปืนวะ Bro ทำไมOh, this saw is brain dead. Do you know who get both of your ass? Bro we on eco bro what the fuck hello I just get both of your ass. Eco how? Eco Cherry bro But I get both of your ass. Bro that guy fucking force bro alone พี่ไม่คิดจะนอนจริงๆหรอพี่เล่นเกมเดียวแล้วพี่ไปนอนละ Yes oh เกมหนึ่งพรุ่งนี้พี่ว่าใครมีโอกาสกลับมากสุดเหรอครับ FPX กับเปเปอร์เล็กไปบอลดูไอโบว์นะ Welcome to my world. อย่ามันไม่วอลเลยวะไวเปอร์ Spike planted There's one flanking B. Deploying. What the fuck why one guy B
Cutting their vision. Stealing sight. Silence. One main, one main. Begins. One enemy remaining. เอ้ยเลน่าอยู่ไหนวะ อยู่บีมันติดแท็บกูไอ้เหี้ย เฮีย ไอ้เหี้ยพวกมึงรู้ไหมว่าเลน่าเป็น Revealing area. ไอ้เฮียเลน่าหรือบีพ่อ อยู่บีดิไอ้ ไอ้ เหี้ย เหี้ยกูแพ้ ติดแท็บ กูแพ้เสร็จแล้วใช่ไหมเลน่าอยู่บีเมน Just let them try to Yeah. พี่ไม่คิดจะนอนไม่นอนให้เขานอนกันเนี่ยบอกว่าจัดไม่มั่วทรงได้อยู่ไอ้เหี้ยไหวชิวเหี้ยบอกว่าจัดชิวแล้วกัน Get out of my way. ยอดไอ้จัด โอ้ยเหี้ยโปรโยน มึงไปโคเวอร์กูได้ปะกู เขาว่าอะไรมึงจะตีอ่ะได้ เอลโบอย่าร อกูด้วยdo we need that fuck it no Spike down A. โบเตกูแฟนนะ Cutting their ขอแบง vision. ค์ได้ One enemy remaining. จัดโง่ขอเสียบทีไอ้เหี้ยแปลกๆลัสเกมเมน โอ้ยตึมไปป้า เอ้โชว์หน่อยเหรอจะพยายามแล้วกันไอ้เหี้ยของหนูมีไอ้เหี้ยของเคนี้มันโหดเลยยากสกินใหม่ดีไหมครับสกินใหม่ดีครับคมดีชอบเสียงมันหนักแน่นดีอะกูอยากพีคบีเมนมากเลยบีเมนมากเลยวะแบบไม่มีออฟแล้วกูไม่กล้าวะมึงแท็บเมนไว้อยู่ใช่ปะ ใช่ มึงระวังทันนอลนะเฮ้ยบี Got you. Camera taken out. Stealing sight. โอ้3 what the fuck ไอสัตว์มันล่านแตกอ๋อไม่ใช่เปล่าด้วยว่ะ We able last scene. One still window. One window B เชี่ยไม่มีใครล็อกมิดให้กูเลย เพื่อนดูอะไรวะเพื่อนมาดูโลว่ามิดเยอะเฮ้ย One more tunnel. 30 seconds left. Last player standing. โดนวอล โบดอินไอ้เหี้ยเพื่อนมันเล่นเมากาวไอ้สัตว์ ทำไมมันไม่ดูบีวะ Spike planted. Scanning ahead. เดี๋ยวใครไม่เหลือเลยโซว่าตื่นไม่ทันสรุป2คู่ใครวินเข้ามาตกใจสกอร์เลยครับอะควาเซนติเนลคู่แรกเจนจีคู่2อยากดูสกอร์ดูได้เลยมีเขียนแมปไว้อยู่หิวจัดเลยเฮียไม่หิวแล้วมันจะเอ็ดได้ไงแล้ว One enemy remaining. โอ้ยเนาะอุ้ยwhat the fuck What the fuck มันเล่นเท่าไหร่กูไม่รู้กูตายก่อนนั้นเราแป๊บเดียว Clutch. ไม่โปรลิเลือดเท่าไหร่ โป Blue dots hunt. Revealing area. เล่นเท่าไหร่วะ W bro I think so Ah, Sova. My แก้ม mission โบรไอ้เหี้ย that was กูทำให้ขนาดนี้แล้วไอ้เหี้ยทีมกูทำให้กูผิดหวัง ไอ้เหี้ยช็อตที่คิวเฉยเลยเย้ เชี่ยกูตกใจเลยไอ้สัส ไม่กูเห็นช็อตกูแบบงงเลยYo W bro let's go ต
จัดโกหกหมายถึงสกอร์ไม่ใช่โซจูเข้ามาตรงเจสกอร์ครับโอ้เฮียโซวามิดมาแบนเลยโรนิงมิดแค่โดยI know exactly where you are. ดีเจ็ดโอ้โหโอเค double doors มีฮอสป่ะ ตายไปแล้วอ่ะบี Tag. Got one. nice Spike planted. two side two pillar Is destroyed. มึงมีเคชอ่ะ Last player standing. นอนแล้วฝันดีผีรอบเตียงแปลกๆวันนี้ฝันนี้ฮาร์ดพี่วิธีจัดการตัวเองนะครับเวลามันทั้งแบดเดย์และแบดเอพักครับผมทำยังไงเลยมันเล่นไม่ได้ครับอย่างนั้นก็พักก่อนนะโอ้เวยูวันมิสเตอร์ลูคัส Need a drop. Thank you. what Sova Over me, I will ultimate here. oh yeah Viperเรน่า oh I pressed E กูไม่ให้มึง E หรอกครับ กดไปได้เทียมดีเลยสัตว์แคโบอ่ะเจ็ดทำไมมันได้2 อันเป็นเดียวไอ้เปา Cage triggered. Viper B Sova B Cypher don't know Cypher B. Here. วันเทียเจ็ดน้ำปิง No here. ขวามึง One enemy remaining. แต่ได้แล้ววันนี้มันเท่าไหร่อ่ะปีที่แล้วครับ We know more than we did before. นานละ Need a drop. ผมเล่นมา7 ตาแพ้7 ตาเลยฝืนจัดพักไว้เฮียไปซีเรียสเยอะเล่นเกมเล่นเราเว้ยมีช่วงหนึ่งพี่ก็แพ้รัวๆแต่พี่ก็เล่นอ่ะพี่ก็แบบไม่ได้ซีเรียสอ่ะเดี๋ยวพี่ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวก็ขึ้นได้เองเพราะพี่รู้ว่าสกิลเรามันอยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวมันก็กลับไปเองถ้าแฟนเพื่อนช่วยไปห้อง what shooting แฟนเพื่อนจัดแฟนเพื่อนคือไงวะช่วยไปห้องคือเฮียช่วยมาทำไมอ๋อชวนไปห้องแฟนเพื่อนของแฟนใช่ไหมโอเคโดด this team is bad Spike down A. One enemy remaining. Okay last guy I don't know where about I have all left should I yeah come oh you can keep it bro I flash when you are if you want Cutting their vision. วันนี้นะ oh there you go แฟนของเพื่อนอ๋อแฟนแป๊บหนึ่งนะไอสัตว์แปลกๆกูก็เมาแล้วเหมือนกันกูก็นอนน้อยมึงมีของ B อ่ะ yeah yo just lock double doors from there bro if it goes B we all 3 we take lock double door yeah just ชิดขวาแล้วก็ yeah just aim on thing 30 seconds left. if it goes B then we take that shit with me jump down he might drop right drop ไปไหนวะ here but mid Cutting their vision. door or what ไม่ 10 seconds left. bottom mid it's A bro ไอ้เปา wait what Spike planted.
มันเดินขวา What ไอ้เหี้ย How หลอกเด็กไอ้สัตว์เอาใหม่แฟนของเพื่อนเฮ้ยเพื่อนของแฟนของเพื่อนงงแล้ววะเพื่อนแฟนเพื่อนอ๋อแฟนเพื่อนช่วยชวนไปห้อง Last round in the half เมียเพื่อนเมียเพื่อนชวนไปห้องไอ้เหี้ยเขาชวนไปทำครัวเลยวะแล้วเพื่อนอยู่ไหมอันนี้แรงเหรอครับใช่ครับอันนี้แรงครับเป็นจานครับปิดไฟด้านหลังหน่อยครับมันเปลืองไฟเฮ้ยมันต้องดูสวยหน่อยน้องเคยพี่แค่ในติ๊กต็อกเพิ่งเข้ามาดูไลฟ์ไม่คิดว่าพี่จะตอบทุกเมนต์พี่พยายามตอบทุกเมนต์ Should I go or ignore bro Hell no Why go วะ Let's watch มึงจะเอาตัวเองไปอยู่ในจุดแบบนั้นทำไม Get out of my way. Be set So found your wire again One enemy remaining. Spike down. โอ้กูบอกโอเคเลยเปล่า You take too long bro Switching Took too long sides. to rain out Bro my ammo finish bro Why are they so determined to die? เกมที่คุยกับไฟไม่คือว่าฝ่ายตรงข้ามที่พี่กดเจอคือเพื่อนพี่เว้ยพี่ก็เลยชวนเข้าตีเดียวกันแล้วก็คุยกันคุณใจแค่แรงมันในการมีชีวิตของผมนะครับเฮ้ยเอาดีๆน้องโอ้โหขนาดนั้นเลยจัดว่าเขาว่างั้นกดวาโลดีกว่าใช่ไม่เอาแต่ถ้าเพื่อนเขาอยู่ด้วยแบบว่าเพื่อนมึงอยู่แล้วแฟนมึงก็อยู่อ่ะกันก็ไปด้วยกันก็โอเคไหมงงมะแล้วเขาอยู่คนเดียวอ่ะ no bro แฟนชอบไปกินสตรอเบอรี่ hell no I bro have retrieved the spike. กินสตรอเบอรี่สักพักได้กินตีนต่อทำไงอ่ะMost clear เทียบมันตายได้เหรอวะ Two got Oh no 3 here bro Viper Cypher and Jet Cage trigger. Last player standing. เยอะโดน สั สั ต ต ว์ ว์ เอ้ยว่าจะสกิล 3A วะ Oh side Sniper Fuckers จานแรกอะไรครับอิมหนึ่งครับ life worth saving. Yeah the stack game what Fucking snipe bro Yo don't do some fishy shit I swear to God What You know what No never bro กูว่ากูไม่ใช่ใจเชื่อการ You are Whitney bro กูรู้ความเหลี่ยมของเพื่อนกูพออ่ะจะเล่นอีกนานไหมครับน่าจะไม่รู้อะเกมนี้เกมนึงก็ให้จบก่อนแล้วทำไมครับว่าไงครับ MTR อยากทำอะไรจ๊ะ Oh pushing What gun you have อะเจ็บนี่ไลฟ์นี่ทุกวันเลยเหรอใช่ทุกวันเลยครับอ๋อสงสัยเฉยๆไม่เป็นไรคนเราถามกันได้เว้ย Our spikes down. Spikes down. B. เวทมึงมีอินโฟอะไรปะ 2B ทูบีอะ Anybody mid Let me check No One going 30 CT. seconds left. One there One walk Last player standing. Yeah 80 jet จะหวยยิงว้าวมาแบนเลย ยังน่าจะเดิน CT Snack time. กูเอากบีไหมรัชบีง่ายๆ No for me. รัชบี Here. Mid to B Okay How to do bro Anybody go B main Okay ไอ้เปามีบอม Yeah I'm
trapping พี่จ้าครับทำไมเปิดในมาร์เก็ต ขอแบบคม จะไปสกิปปี้ทอยเลททำไมเปิดน้ำมาร์เก็ตให้คนอื่นเกิดจังพี่ไม่เคยไว้น้องชายบอกแล้ว One backside. One flank A. Still in sight. Wall. Finish. One flank from A. กว่ากูจะฆ่าได้สัตว์ One flank from A. Window. So what with Paul Mac? Yeah. Mid. Nice. Bro, so was ass. นานมากเลยครั้งถัดไปมาวันที่เท่าไหร่ครับมาประมาณเมษากลางเดือนครับ The symphony of death. มาวิน Don't worry, you get used. ตอนไหนด่านนี้กับซันเซ็ตลูกชอบแบบเฮ้ยด่านนี้นุกแต่ซันเซ็ตน่าลงจริงไอ้เหี้ยเว้ยบี again Straight B. โอเค straight B โอเคเลยแรงอะไรแล้วหรออิมหนึ่งครับธีรพัฒน์ no need to find bro just ช็อกดาดโบ Don't first or shot that first. ช็อกดาด first bro เก็บแม่ไปไม่ไกลเลยสัตว์เพื่อนกูคนได้ไวเปอร์ได้ one job มันเห็นกู Spikes down. 120 Spike down B. Last player standing. อะไรหลังตู้ My เหรอ ult ready. ไม่ใช่เมื่อกี้ตัวมิดยิง Two A side. I mean B. So far in jet. I have the spike. Viper. 7ด้วย 2B 7 B2 เมื่อกี้ dash Six bullets. They will cover. See nothing. 3 seconds. Hey. Oh, why did I press E? Why did I go for more? Shit! We get a pick, we move in. Got it? And โซว่ามัน teaser. ไม่รู้ที่โซว่ามันไม่รู้ที่ช็อกดาแท็บแล้ววะ Yeah, I think so. ขอถามเลยครับ ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งขอไทม์เอาท์โค้ชสามารถคุยได้ทั้ง2ทีมหรือเปล่าครับ ได้ทั้ง2ทีมเลยครับผมฮันนี่ขอบคุณครับ3 ครับขอถามนะครับเพิ่งหลับกลับมาเล่นทำไมบางด่านถึงกดไม่เจอครับ Factor Heaven อ๋อพรุ่งนี้โดนเอาออกไปอยู่ครับผมเขากำลังเฮ้ยโอ้โหอะไรนับเขากำลังทำแมปใหม่ครับ Take flight. เดี๋ยวโยนในไฟเดอร์ทรัพปะ Dead trap ปะ Right here. There's a trap แค่ Blocking sight. Hold on. Chill. Hi. Just hide. Tell me. Wait. Mid side. แรง Spike down A. Shoot. Multiple enemies A. โอ้ยวัน Cutting their vision. One enemy เฮ้ย remaining. วิน Last player standing. โหเหลือมึงเหรอวะโทษว่ะ I have retrieved the spike. Oh, you gun. Nice how you better เฮ้ยทำไมเมื่อกี้สวาตายได้ไงอ่ะ No It was a 3v1 bro They will scurry. That's why And then fuck they my will bad die. Here. เพิร์ดสวัสดีครับสวัสดีครับผมพี่คิดว่าพรุ่งนี้ใครชนะแมนยูหรือลิเวอร์พูลครับเด็กผีดีวะ ไม่แท็บพอไปเลยวะไอ้เหี้ย เหี้ย คิดว่าเราจะเข้าไซด์ไวกว่านี้กูเลยแท็บแบบเมน Slow. เฮ้ยมันบอกมิดทูเอเหรอวะ No, slow, bro. Okay slow Get out of my way. Live I think alright bro Actually I don't กูไม่ดูบอลนะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน Take flight. 2B. Hey, don't go. Cypher here. Come back. You're เย็ด nothing. แม่
โอ้ทำไมกูแพ้มันอีกแล้ววะวันมิด I know it. Slimmy. โตเดบดอnice last guy B last B nice ที่โควิดไอก็ไม่ได้ดูไอดูแต่บาสอะเดี๋ยวนี้แต่ก่อนอะตอนเด็กก็ดูบอลตอนที่แบบสมัยเชียร์เชลซีโอ้โห I can drop โซวะ กูหมอยเชลซีจัดตอเลสแฟงเลยผ่านโอ้โหเดินนานแล้วเนี่ยดูดิแต่หลังจากนั้นกูก็หมดยุคกูแล้วกูไปดูก็ได้ เจ้าวันนี้มึงตึงไปเปล่าไอ้เหี้ยอันนี้ก็ฟอร์มปกติกว่าดิเพื่อนด็อกบาร์หรือว่า holy shit กูอยากได้ฟอร์มแบบ2คิวแชมเบอร์วันนั้นได้ปะโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้ที่ดูถูกกูนะพรุ่งนี้พี่ไลฟ์ดูแข่งครับ4 ทุ่มครับโออิชิมาดูด้วยกันไหม One bridge Can't sit there พี่แค่พูดเจ็ดพี่แค่พูด Enemy spotted A. Hold on. เยี่ยมไอ้เจ็ดพลาดแทบไปได้ไงอ่ะ มาซ้าย one flank Spike down A. แฟลงไอ้ไวเปอร์ดูอยู่ปะไวเปอร์ทำเหี้ยอ่ะ ดูอยู่ Wait. Last player standing. My ult ready. I have the spike. Hey, Jet 1 HP. พวกกูไปดีกว่าพอไปงั้นมันก็ต้องล็อกกูใช่ไหม กลัวมันไม่ได้ยินหรอก ไม่มันน่าล็อกดับเบิลดอกูป่าวะ no think they lock two main Anybody saw 30 Viper bro seconds left. มันยิงกูผ่านแท็บยิงจากมิดดับเบิลดอ Spike planted. อุ้ย แวววะ มิดไอ้สัตว์ โอ้กูไม่เห็นมันเลย กูเห็นคือปืนไอ้เหี้ยเจ็ดมันยิงเว้ยป่าวะไอ้สัตว์กระสุนกูหมดแล้ว I have extra money if anyone needs. ไอ้เหี้ยกุมห่ำเลยเมื่อกี้พ่อมึงหัว Keep pushing always. Need a drop. Thank you. Wait, he pushes all or what? Yeah, he pushes all. I'll kill him. มันรอกูตายแม่งลงเลยไอ้เหี้ยกูแท็บพอไปแล้วเมื่อกี้ เชี่ยกูเห็นแค่แฟดแบบโป๊ะปั๊มยิงอ่ะมันเดินมาเลยป่าวะหรือว่าไงไว้ป่ะเดินกูว่าน่าจะเดินเลยถ้ามันไวขนาด Pathetic. Don't have to. ทำเหี้ย Most clear. One stack. One lamp. Wait for me, I'm going double door. Hold on. But that's shit wall. Go backside. No, I whiffed two backside. Welcome to my one enemy remaining. Chill out, don't throw. I need to throw. Chill out. 3v1, bro. Don't aggress. Revealing area. Not the bomb. Not on. Okay. Last player standing. Not on. Kill him. ด่าได้โค้ดเป้าครับได้ครับจะส่งให้ Match point. ไอ้จัด Let's end this. ฮะ มึงพยายามยิงกูจากมิดอะ กูพยายามยิงไอ้เจ็ตแล้วก็มึงแล้วกูได้แค่เจ็ตไอ้เหี้ยยิงแฝงไอ้ยี่กู ไม่แล้วกูยิงมึงอ่ะและโปมันก็โผล่มาพอดีเว้ย ไอ้ยี่คือกูหามึงไม่เจอเว้ยเหี้ยเอาจริงว่าเมื่อกี้แม่งตัวมึงแม่งโคตร4 มิดอะ4 มิดไปก่อนดับเบิลดอเลย ไอ้เหี้ยกูแบบ3 เป้าไอ้ระวังนะไม่มึง Enemy spotted A. โอ้ย เจ็ด Someone's at defender spawn. เจ็ด halls. You saw him? Yeah.
Right now backside. Oh, I got owned. I got owned. Spike down A. Why are you playing? Out no, what? Last player standing. Wait, we had no money? Just equal, equal. Buy this one. เฮ้ยแต่พรุ่งนี้พี่อาจจะมาก่อนตอนบ่ายนะเพราะพี่จะมาเล่น The Final ครับตอนบ่ายมาร่วมสนุกด้วยกันได้ครับ The Final โชว์เกมเถื่อนหน่อยนิดนึง So one is. The Final Fantasy ไม่ใช่ The Final Fantasy ชื่ออะไร Careful hall search. โอ้เล่นน่ากลัวมาก One way. Hey bro, I come B bro. Should I out this? They will cower. Blind fools. ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูแพ้กายตลอดเลยวะ Last player standing. ยิดแม่แพ้มึงตลอดเลย Rest in peace, bro. Like literally, bro. My team over rotates and then just leave me alone. No one watching me. Fuck. Bro, boys, man. Wait, thanks for the info. Yeah. Stay taut as a bowstring. Then fight the men. ขอส Now อบ we can ถาม just fake one side, bro. Actually, yo, wanna fake something and go, bro. Fake B go A, bro. Fake B. ทิชสวัสดีครับสบายดีไหมขอสอบถามนะครับผมยังเล่นไม่เก่งจะรู้ได้ยังไงว่าระยะศัตรูได้ยินเสียงเท้าเดี๋ยวให้ดูนี่ดูแมปนะดูแมปที่ยังเห็นป่ะตอนเราเดิน จัดกูมีแคมมาสเตอร์ว่ะ แคมมาสเตอร์เฮ้ยตัวเดียวป่ะ โซว่าฮอลโซว่า โอเค เห็นป่ะตอนเราเดินแล้วเราปล่อยเสียงเท้ามันจะมีวงกลมครับผมเฮ้ยเอาไม่ได้ดิสวย Get out of my way. Go B, bro. Go B. Oh wait. No. Kill him, bro. No. Why are we not going B, bro? Run! Don't plan. Just wait for out. Yeah. Nice. One more, pa. Oh here. Both here. กูจะถอยอะ40 on Sova. One enemy Nice. remaining. Back side, no? Side. Right side. Weapon. Right side. Weapon. Here. Nice. Nice shot. Attackers win. GG. Monkey me. Easy. Thank you, bro. GG. ใคร easy วะมึงเหรอ ทีสบายดีไหมครับเมื่อกี้พี่ลืมให้ดูเลย Was your team talking? Yeah. If we talk, they talk. If we don't talk, they don't talk. Hey, we come to this Discord already, bro. No need for sorry. goodbye. So like, thank you for the elo, bro. Bro. Yeah, man. Shut the fuck up. You got 5-3 from me. Bro, I got 28 kills, bro. That's all that matters, you know. ไอ้เหี้ยกูยิงชนะไอ้กายเหรอวะ What the fuck? Yeah, bro. You caught me off guard every time, bro. Like, bro, your moment is so good about. Sir, Immortal 2. เอ้ยมึงเข้าคัสตอมแป๊บนึงได้ปะ โปรหัวตี ฮะ แชทแป๊บนึงกูแค่ให้แชทดูบางอย่าง คัตตัมแบบ normal normal มาเดี๋ยวกูยิงพวกมึง with cheats yeah we just got on like 5 seconds to know เฮีย นี่เดี๋ยวให้ดูครับ เฮียวันนี้กูว่ากูมารีรักแมปมาครับรักขนาดไหนครับพี่เล้งไรอิม1ครับผม They have no idea how heartless I bro am. it is my instinct bro
แต่ทีมึงโดนยิงง่ายเกินไอ้เหี้ยกูยิงทุกตัวเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยทีมกูไอ้ราวสุดท้ายกูบอกอะไรไหมโซว่า you can come back you can play with your out คือกูหมายถึงเฮ้ยเดี๋ยวรอแพทก่อนก็ได้มึงอันติแล้วมันอันติยัดบริกใส่ใครก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย Damn that's fuck bro นี่เห็นปะตอนเราเดินใช่ไหมครับเห็นปะตรงแบบนะมันจะมีวงกลมนะครับผมนั่นคือระยะที่คนจะได้ยินเสียงถ้าสมมุติเนี่ยคนยืนอยู่ระยะวงเนี่ยมันเห็นปะวะในจอนี่โดนเปาเวอายุ Get out of my way Hey not this knife เห็นครับตามนั้นครับผมคือนั่นคือแบบว่าวงเสียงครับถ้าเรายืนอยู่นอกวงอ่ะเราก็จะไม่ได้ยินเสียงแต่ถ้าเรายืนอยู่ในวงอ่ะคนก็ได้ยินเสียงครับนั่นแหละผมขอตัวไปนอนกันครับคุณนายครับบูลลิง Get out of my way มาแรงต่อเปล่าได้โหวตเอซูกูนี่เปิดปิดไม่ได้ครับเหมือนมึงโดนกูยิงไม่เยอะพอถึงกูจะแพ้แต่กูชนะละ28 ตัวนะ Good carry เหรอถ้ากดชิปอะกดชิปมาได้เมนพี่ตัวอะไรครับเลน่ากูไปเลิกทุกลาวแต่เลน่ามึงเล่นโง่จริงว่าเลยเลิกทุกลาวมันคมนะแต่ว่ามันเลิกมากเลยกูยังคาใจมันอยู่เลยเว้ยเฮียไม่โดนเจ็ตกูด่าไม่ยั้งอ่ะคุยสโกแบบมารีหน่อยคุยสโกตึงๆเหรอไอ้เปาชวนนี่ไอ้เหี้ยโป่งไปกดคอมนี่นับเวลาอยู่อิมลีลงมาจะอยู่แรงอะไรอยู่อัสเซนเดนครับ3 2 1 go King what's up bro yo man เดี๋ยวคุยสโกแบบมารีเถอะไม่เจอแล้วเจอกันเยอะเวอร์เกินต้องเจอเร็วเกินอะไรเงี้ย You wanna try some Mr. Beast chocolate bro เจอละไม่เจอได้สปลิตว่ะแบบปวดกายเลยนะเว้ย130 แต้มแล้วใกล้แล้วเพื่อนใกล้ถึงฝั่งฝันแต่อีโลยังชิดอยู่เลยนะ Yeah VR bro Immortal 3 Nascent Lobby เห็นพิธีผมแล้วมีกำลังใจเลยแต่วันนี้แบดหมดเลยทุกอย่างพักก่อนแล้วค่อยไปเล่นพี่จูนถ้าเราใช้มีดควักปืนเขาจะได้ยินไม่ได้ยินครับเราสลับมีดกับปืนอะไม่ได้ยินแต่ถ้าเราฟันมีดอะได้ยินหรือว่าถ้าเราเปลี่ยนปืนจากพื้นอะได้ยินหรือว่าเปลี่ยนเป็นสกิลบางสกิลได้ยินแต่ว่าโอเมนสโมกอะบิมสโมกก็ได้ยินแต่มันเบาอันนี้เบาเสียงได้ยินเสียง iPad แต่ถ้ายืนถือ iPad ในสโมกตัวเองก็เห็นด้วยเห็นแค่ iPad ทะลุมาIcebox Edit Up map bro Icebox กูรู้สึกเหมือนจะแพ้ไว้เฮียมันจะมาไม่ชอบอินสตาล็อกเกมเมื่อกี้กูเมมเลยเฮียอะไรนะเกมที่แล้วกูเมมนะไอ้เฮียเกมที่แล้วกูก็เมมกูบอกไอ้เฮียจัดเมมเลยเอาไอ้เปาบอกยิงไม่กูแบบโอเคได้ไอ้เฮียกูไม่ยิง แล้วกูเมมกัดมึงยังจำตาที่กูเกือบเก็บเอทได้ไหมฮะไอ้ตาที่กูเกือบเก็บเอทอะเราบุกอะที่กูเก็บไป4 คิวอะที่ช็อตตี้ใส่โปรตายอะไอ้เหี้ยกูจะพีกแล้วไอ้เหี้ยเจ็ดกันเลยหน้ากันล้างกูอยู่อย่างนั้นไอ้เหี้ยคนดึงคอเสื้อดิมันนี้เป็นจานมันนี้อลิซาเสื้อกูโดนจับมันนี้ครับผม at 4 HP bro ถ้าผมหลับมาข้างกูกะจะให้มึงตายแล้วไอ้โป้กูกะจะเบนเต็มที่มันก็ควรเบนอยู่แล้วแหละพอดีเกมนี้มันเหมือนแบบมีซิกเซนนะตอนเราจะถึงมันแล้วไม่ชอบหันหลังมาเช็คกันมันเหี้ยอะไรไม่รู้จริงแบบลงมาแล้วอะมาข้างหลังแล้วไอ้เหี้ยจะฟันแล้วหันมาเช็คเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ไอ้เกมนี้เป็นเหี้ยไม่รู้ยิงคนด้านหลังไม่เคยโดน
ใครเฮียกูยิงมึงไม่โดนอ่ะตานั้นอ่ะ เฮียวิดเดอร์ดอร์นะกูยิงเฮียเจ็ดเสร็จกูจะยิงมึงไอโปโผล่มากูโลกเลยเว้ยไอสัตว์เว้ยผมไม่สนหรอกว่าคุณจะอยู่แรงอะไรคุณหันหลังให้ผมนะแล้วผมยิงไม่โดน Do you mind if I run today's test? You're a little too biased. ไอเฮียนี่กากเชื่อแล้วใช่อ่ะใช่เหรอโอเคชื้นใจชื้นมีกูไอเปาไปกลัวเฮียอะไรวะHe went like 8 and 20อ่ะไม่ใช่ตาเนี่ยยิง3 ตัวนะจัดตัวไหนสวยสุดในวาโลอ่ะสวยสุดเหรอยัดมึงเอาดิไอ้เหี้ย2 เศษ2 คิวเศษเหรอสวยสุดไม่รู้พี่รู้แต่ตูดใหญ่สุดอ่ะให้ไว้ไอ้เหี้ยจัดอ่ะเจอแมปหลังเราอีกนะคอมใครแม่งกากวะเนี่ยกูยังอยู่หน้าโหลดอยู่เลย What the fuck ตามเมื่อกี้โดนโคตรนานเลยไอ้เหี้ยพวกมึงก็เอาแต่เถียงไงว่าไม่ใช่กูกับโกโอ้เด็กมาอยู่ดันมาเนี่ยโตมันสแกนอะไรไปวะเดี๋ยวสแกนยังโซว่าเพิ่งมาพวกมึงเริ่มหรอกูยังโหลดเลยเคยเริ่มแล้วโซว่าต่อฟังดูสัตว์เลยกูน่าถ้ามึงน่ากูยิงก่อนสักนั้น sorry bro เอากูเลยโดนไปแล้วถ้าไอ้จัดไม่ได้ดูดเลือดราวแรกนะได้มึงตัวอะไรเดี๋ยวกูเอาโปรย้ายดิสนะโอเคเจอกันโอ้อันนี้ได้ bro so what spike down A สัตว์ไหนบอกกระโปงเกียดแม่อาจารย์คุณพิงค์สวัสดีครับ player standing good one enemy remaining oh I got the spike not sure not flying เลยมีสบายดีไหมครับผมนีออนป้าพี่สวยสุดอุ้ยนีออนก็สวยนะถ้าให้สวยจริงๆให้เศษเลยเศษสวยแบบสเปกอะหน้าตาแบบน่ารักดี30 seconds left เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเก็บออฟบีหรอไอ้ไวเปอร์อะ yeah probably I know maybe job no but this is a good player for sure unless he fucking flanks from this again can't flank nice play ใช้ full screen หรือ Windows ครับมันมีส่วนทำให้เข้าเกมช้ากว่าคนอื่นไหมหรอผมก็เป็นพอเล่นกับตีอันนี้ไม่รู้แต่เรื่อง full screen ดีสุดครับใช่เรื่อง full screen frame rate เยอะสุดใช่ frame rate ด้วยแล้วก็เรื่องไอ้นี่ด้วยอุ้ยเยอะมากเหี้ยมันเป็นใครอ่ะโอเคไอ้เหี้ยพ่อมึงอ่ะโอเคเราได้แครี่แล้วไอ้ดัตเนี่ยคนโหชิตแล้วมันพิกเซลเพอร์สกรีนด้วยดีกว่าอะไรนะยิงนี่ก็แฮกแต่เมื่อกี้มันพีไฟเร็วมากเลยเว้ยบ้าป่ะแล้วมันเป๊ะด้วย yeahพี่จะคอมสเปคอะไรครับได้เดี๋ยวพี่ให้สเปคพี่นะจ๊ะโหลดตั้งนานจบละรีเมคเหรอรุ่นเหรอกูแม่งมีตัวเปิดอะไรอ่ะจะใช้ปืนอะไรวะไม่รู้ว่ะ Gun here มึงมาถึงอะไรอีฝ่ายตึงหรือมึงตึงโอ้ไม่รู้กูอะไรแบบนี้มึงคุยไป100 Jet 65 No more. Nice. Why didn't get the heal, bro? That's dumb. Feeling sight. Go 2 backside, 1 below, 1 top. Top. Raise on top rafters and what we don't know. One flank. Flank and. Bomb grenade out. พวก raptor ระวังเฮ้ยจำได้แล้ว One enemy remaining. Last player standing. ท็อปตรงเจวอ่ะคุณโดนมาแล้ว Nice, wow, we better. Shit. Good read, bro. หาห้องก็นานเสือกรีเมคด้วยบ้าไอ้ดงหนุ่มมานี่เอานะเรื่อง DPI ผมคำจนเจอแล้ว
หรือเล่นเข้าแมปพี่จุ๊บพอรู้ไหมว่าทำไมเข้าช้าสุดถ้าเข้าช้าสุดอ่ะคือไม่ CPU เรามันช้าไม่ก็ ไอ้จัดมึงเอาปืนไปดิ มึง เอาเชลิปมาเอาเชลิปมา เดี๋ยวนี้ต้องเพล เล ย์ น่าเป็นปืนนะ อะไรนะ เลน่าเป็นเตอร์วิทกัน โอ เฮ้ย เคเบรอ ไวเปอร์เมดเฮ้ยไอ้เจ็ดละโมง Answer your call. Cutting their vision. ไอ้ช็อต Feeling sight. Thick. แม่กูลืม One enemy remaining. See I trust bro you I trust Enemy tag. No way Super Elite Agent กูไม่ได้ถือก่อนเลยเมื่อกี้เฮียกูวิ่งไปแบบไม่มีก่อน This is what it looks what no way พี่แค่เปลี่ยนก็เป็น no armor bro Reloading. ถ้าเน็ตก็น่าจะไอ้นี่ครับไม่ CPU กับสตอเรจเราครับผมสตอเรจเราเป็นแบบฮาร์ดไดรฟ์อะถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดาจะช้ากว่า SSD ครับแต่กูอยู่โกสองกดดังมึงเจอป่ะครับเจอครับเจอพี่จ๊าเจ๊ปุ่มเลยกดหน้าหมา control ครับผมขอวิธีเล่นอันติเจ็ตให้หน่อยครับเล่นยากเหลือเกินหรอไม่อย่าไปคิดเยอะเว้ยอันติเจ็ตอะเพราะเล่นยังไงก็โต ฝึกให้ชิน Feeling sight. มูฟเมนต์ตอนนี้ มูเมนต์แต่คือจำไว้ว่าอย่าไปกลัวครับเพราะว่ายังไงเป้าเราก็ต้องเสมอครับเรื่องอันติเจ็ต ไอ้คันคัน มันแค่ขึ้นอยู่กับว่าเราวางเป้าตรงหรือเปล่าว อลดาววอลดาว Reloading. เฮ้ยเจ็ตแต่ว่าวัน โซว่าครับโซว่าวันท็อปวันท็อปเรสท็อป Enemy kill. กูจนตีน เรสเนสนะ One enemy remaining. พอเล่นแล้วมันกูมันคือความกลัวใช่ไหมเรากลัวโดดเข้าไปแล้วยิงไม่โดน อันนี้คือความเคยชินเลยครับ But we can fake because Silva's gonna all that, no? What do you think? Yeah, this think Killjoy out A and then we No, go B. yeah, Killjoy and Viper is at A, and then we can out B, bro. Oh, Viper out B. Yeah, okay. Oh, sorry. Go wall and go B. Go B. M.2 เว้ย M.2 เหรอเอาแต่แดงแล้วแดงคือปัญหาเหมือนกัน pushing. Fuck. One push. Let's all come back. Oh, we need that fucker, bro. แป๊บนึงนะ I killed Viper already. Do you have ult or wall? You have ult, right? No wall. I have all. Wait. Killjoy mid side. My ult right. All three. A. All. All three. A. Careful. One enemy โอ้ยเฮีย remaining. กูเพิ่งอันตีไอ้สัตว์ แค่แฟลง bro. M.2 ขึ้นแดงอันนี้เกี่ยว พี่ว่าช่วงกลางเกมที่เกาะเต็มหมดระหว่างมาเชียร์เอารอไหนคุ้มกว่ากันครับขึ้นอยู่ไอ้เปา อะไร Cutting their เฮ้ย vision. อะไรไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยอัตติโลเฉยเลยเหี้ย กูรู้ว่ามันCT กูเลยไปผีกูว่าโดน กูยืนแล้วกูนั่งอ่านแชทอยู่ไอ้สัตว์วาโลเล่นยังไงให้เก่งพี่ต้องเล่นทุกวันแล้วก็ดูแข่งแล้วดูคนที่เก่งกว่าเราเล่นครับผมแล้วก็ถามเขาว่าทำไมเล่นแบบนี้ทำไมต้องอะไรแบบนี้เพราะถ้าเรารู้สึกว่าเราเล่นแบบเดิมแล้วเราก็อยู่ที่เดิมอ่ะแต่เราไม่ได้พัฒนา เรสเอาก่อนhe may yeah what up What your phantom? my phantom only bro only Oh, never mind. What your phantom? oh Jet phantom. No. ทำไมวันเราถึงเข้าแบบช้าตอนมันรอคนก็บางคนอาจจะหลุดเน็ตไม่ดีหรือว่า Turret out. มันมีหลายครับเน็ตหลุดบ้างคอมกลางคือแบบว่า CPU กลางมันก็ เน้น ฮาร์ดไดรฟ์
โดดในฮาร์ดไดพับไม่ได้โดดในดีอ่ะ Carry Cutting out. their vision. เย็นแม่เป่าหัวโทษ Down A. Viper Raptor. Full screen. 3 there. รวม One enemy โอ้ย remaining. one more เพราะว่า Viper was there Still in sight. Holy shit ดูคนนี้เก่งกว่าดูพี่จัดก็ได้ก็ถ้าแรงมันสูงฝั่งก็แปลว่าน่าเก่งกว่า Stick to your roles and we'll crush it. ดูคนเก่งแล้วมีไฟมันไม่ใช่แค่ไฟเล่นอะแต่คือดูแบบว่ามุมที่เขาพีคหรือทำไมเขาเล่นมุมอะไรอย่างเงี้ยสกินมีผลต่อการยิงไหมครับ มีครับมีส่วนตัวรู้สึกว่ามี ต้องดูให้ถูกคนเลยนะเว้ยบางคนมึงดูแล้วแบบแม่งบอลดีอ่ะ You can do that อ่ะบางคนมันเกิดมาทำสิ่งนั้นแบบมันทำได้เลยอันนี้มันก็ดูเขาอาจจะทำตามไม่ได้หน่อยนะเฮีย Deploying drone. Still in sight. Lock in sight. Cutting their vision. What press screen Running Wall's going down so far Wall down ไอ้เหี้ยทำไมอ่ะทำไมยิงมันนี่เฉยอ่ะไอเด็กเหี้ย One I think two. No flank, Killjoy, no flank. You Yeah, can no go B flank. if you want. Two. One enemy remaining. เขวห้าวกูห้าวจัดเฮ้ย Placing swarm grenade. Placing swarm grenade. Swarm grenade out. หวางต้องเปิดบ้าเปล่า Placing sentry. ทำเหี้ยอะไรของแม่งล่ะ Destroyed. Not if you're scanning ahead. บายบาย Nice ซูชิหน้าอะไรอร่อยสุดเหรอแต่ชอบกินซูชิกุ้งอ่ะ Don't give them time to ไม่ชอบ reposition. กินซูชิแซลมอนแต่ก็กินได้ I'm playing mid. I'm going orange. I'm using my ชอบซูชิหน้าไส้กรอกครับ Where we go? แปลกๆแล้วไอ้เหี้ยหน้าไส้กรอกคือคุยแล้วไม่ถาม หน้าลูกชิ้นเองกี่เบอร์เนี่ย Reloading. ไม่เคยกินเองกี่เบอร์แล้วอ่ะ อะไรวะ You want me to smoke Go B. You want me to smoke mid I don't. Oh that's a bad smoke Take bro flight. You know how to smoke I can teach you อะ I'm like I'll ball down orange Killjoy. Can you scan yellow? Careful yellow. Scan. Revealing area. Fuck coming एक J फालतू เจ๊อยู่แถวนี้นะเว้ยโอ้ไอ้เหี้ยพ่อมึงได้ไง ยังไม่ทัน Wall down One top Cutting their vision.ไป Get it back on Okay On you so. ไอ้เหี้ยตลกไปวะ One enemy remaining. ไอ้เฮียโซว่าไอ้สัตว์ไม่ว่าดูไว้ City, 100%. Rafter. 30 seconds left. มันไปรับเตอร์ได้ไงวะเหี้ย Nice จะเล่นจอกี่เฮิร์ตครับ165 We got this. มีวิธีแก้อันติไวเปอร์ไหมครับ โอ้ ช็อตตี้ Go B again. อะไรนะ ซื้อช็อตตี้แล้วก็กระโดดเข้าไปพร้อมกัน ซื้อช็อตตี้ไม่ก็ใช้ของไล่อะยาก ไล่ มัน ยาก ของไล่มันก็สัญชาตญาณเหรอต่อไป กูว่าพวกสกิลเคลียร์มุมแบบหมาเฟดอย่างเงี้ยหมาสกายดี Time for a field test. บอบบี้ Go B, bro. Oh go B. Oh yeah. สกินใหม่ผมเวลาเราเล่นสโมกหรือตัวเคลียร์ไซส์เจอหาปัญหาไงพวกที่เล่นดูลินและชอบรัดเข้าไปเลยครับเจอบ่อยมาก เจอปัญหาด้วยการเล่นกับเพียนครับเพราะเล่นคนเดียวแล้วจะเจออะไรอย่างนี้บ่อยครับ No one yellow. Plant the spike. ตัวเพลย์เอาเหรอ J फालतू. I can destroy. Oh damn the fucking combo bro one city yes no man Okay.
orange เย็ดแม่มันเอาของไล่กูดูดิเฮียนอตออนโด Last player standing ว่าที่เสียห้องโด อาจารย์ติทำไมวะ My double's dead. ผมจังวะ อะไร I'm amped. Let's go. เล่นกับเพื่อนยากสุดเลยครับไม่มีเพื่อนมันต้องหาครับลองหาในกลุ่มคอมมูนิตี้วาโลหาใน Discord อะไรเงี้ยมันต้องหาเพราะว่าถ้าเราไปกดเจอแรนดอมเมื่อกี้นะก็เป็นเล่นยาวอย่างเงี้ยกดดูโอหรือกด3อ่ะมีสิทธิ์ขึ้นแรงสูงกว่ากดโซโล่นะจริงกดโซโล่ไม่ไหวทุกวันนี้พี่กดดูโอแล้วแรงขึ้นเพราะว่าพี่มีสโมเกอร์หรือคนหนึ่งที่เล่นเฟล็กได้ดีไหมคือแบบพี่เล่นดูลิดอะแล้วพี่แบบรู้ว่าเพื่อนคนที่จ่ายของได้อะหรือว่าแบบมีสโมเมนที่แบบสโมเกอร์ที่ดีแคนเนตโซว่าสโมเกอร์ที่รู้เรื่องอะแล้วแบบสโมเกอร์ก็ไว้ใจเราว่าเราเล่นดูลิดยังไงอะไรเงี้ยอ๋อ Spike down A I think one minute. KJ here เยี่ยมอย่างนี้เลยหรอ มันอารามบอท You should run ไม่ได้แผ่นนะไม่ได้แผ่นหลังเจนนะ ไอ้สัตว์กูต้องไฟสินะ อะไรโซว่ามีสแกนไม่สแกนเลยหรอ Last player standing One enemy remaining โอเคเอากุด Open plan. No. Oh, never mind. ได้ เดี๋ยวเพลย์ alright Don't Take that. If you need help figuring out how, เนี่ยราวหลังกูรู้สึกกูเดินไปโมงจังวะโดนสกิลทุกรอบเลยมึงทำงานนี่เสร็จแล้วใช่ปะ yes มันพิมพ์อะไรในกลุ่มอ่ะคุยงานที่อะไรปะวะ ไม่รู้ไม่ได้อ่านไม่ได้เปิดไลน์ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้มึงตื่นมาเล่นกับกูหรือเปล่า กี่โมงอะ บ่ายโมงบ่ายสองตื่นนะเว้ยกูมีเพื่อนเล่นด้วย ตื่นได้กูตั้งนาฬิกาปลุกเลย So far is A กูโทรไปได้ไอ้เหี้ย Two back set wanna rotate Okay Stealing sight I think to US 3 here at least Back base here. what down Draft the Viper. I think we run now Yeah they all in They find a fucking holy shit 80 jet bro 3 fucking I have allเฮ้ย One orange One more orange my ultimate is ready. Nice Killjoy orange Oh shit Jet 80 jet mid orange One enemy remaining Nice ร่างกายด้านโน้ มีวิธีวางคอร์สแซมเพสเมนที่ต่ำกว่าและสูงกว่าไหมมีวิธีคือยังไงครับ Kitchen. สำหรับคนที่วางต่ำงงอธิบายหน่อยได้ป่ะมิลินยังไงครับคือแบบฝึกวิธีวางคอร์สแทนหรอหรือไง ไปแล้วไอ้เหี้ยมาอยู่ We can go A. คอมพี่กินไฟขนาดไหนพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน We can go A. Last round มัน before ดู the ได้เหรอ switch วะดูไงไม่รู้อะแต่มีคนอยู่ส่งอ๋ออันนี้คือความ Oh, Killjoy. Okay. การไล่เป้าครับผมคือเราต้องเข้าใจว่ามุมไหนเราจะเจอก่อนงงไหมนี่เดี๋ยวให้ดู
แล้วความเป็นไปได้คือเราสองอย่างพร้อมกันไม่ได้อยู่แล้วเว้ยเราก็ต้องคาดเดาว่าประมาณไหนจะเป็นไปได้มากสุดเหมือนอันเนี้ยเราพลิกนี่ใช่ป่ะอย่างนั้นเราก็พลิกตรงนี้ก่อนแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้โอ้เชดเจดิสเซอะไรเงี้ยพลิกขวาใกล้พลิกลับเตอร์เฮ้ยแบ็กไซด์เอาป่ะ3-1มองแบ็กไซด์แลนโอเพนrafters One enemy Raptor remaining. go jet I flash for you I flash for you go Raptor นั่นน่ะคือวิธีคือแบบเราต้องไล่มุมครับผม Switching sides. ความเป็นไปได้ว่าคนหนึ่งคนมากก็ไล่ You know, from the front. แต่ถ้า2คนยืนพร้อมกันแล้วคนหนึงสูงคนหนึงต่ำตายเถอะยังไงก็ทำอะไรไม่ได้ I have that เหมือนมันจะวิบแบบ2นอกจาก2คนมันพลาดเราไว้สกินใหม่ดียิงคมด้วยผมชอบยิงโดนคอมีวิธีแก้ไหมครับเลื่อนขึ้นมานิดนึงครับทางนั้นนะ Can I see your settings video settings Yeah sure bro Why not There you go พี่ใช้จอเท่าไหร่ครับ165 เฮิร์ตซ์ Thank you. B for sure B Okay, B set I think we hold A. I think. I can no all B guys สวยเปล่า all B ไป yellow Scanning ahead. low Found them. One enemy remaining. Spike down B. โอ้ยเฮียกูยิงมาไป4 นัดบอดี้เราไม่ตายสัตว์ My god I want to plant Bro, Ghost is the worst gun in this game bro They're desperate. Yep PJ what's your sheriff PJ what's your sheriff I don't have. Give me Thanks, bro. พวกนี้เริ่มกดเจอในทีมดีว่ะ Don't rush me. กิโลมันดีขึ้นเลย Thank you for the carry guys love you Who's scary, bro? No one. We have good team, bro. Yeah good team bro I said Soba bro Soba noob Wait joking Revealing area. Bro what get his ass real 110 on jet wall down What the fuck Finished. Swiper inside Spike planted. Done. War 10 jet no both inside One enemy 65 remaining. Viper 110 1 HP last guy Don't interrupt my work. Thank you for the carry Bro, what the เนี่ย fuck? 13อย่างเดียววะบ้าเปล่าเกมเฮียเลยเนี่ย team diff bro Defenders Actual win. team diff Who's up for a debrief? Anyone? No one? W day only win มาบนโลไอ้เฮียบวกเท่าไหร่ไว้เปล่า 18 ร้อยจัด yeah บวกแล้วnearly full rim lobby อะ Yep ปากเที่อีก52 แต้มเหมือนกูแหละฮะถ้าเป็นไปได้อย่าคิดเยอะแล้วก็อย่าไปกดโซโล่ Yep I was there no more solo bro I was there กูกดโซโล่กูหยุดตั้งแต่ 13-0 ตานั้นอะกูหยุดเลยโซโล่อะ I was there bro แล้วกูก็5แล้วกูแบบเชี่ยแค่นี้เอง And next thing I know I'm ascendant bro so god damn ไปแล้วพักก่อนไหม yeah GG where's police bro and this guy was now my RR more than him noob Police sound so mad อะ yeah actually the fuck
Yeah, but I own him, bro. No cap. I own the whole team. W กินมังใครกินมังเขียวพอกันไม่เขียวได้เฮียหมายถึงบวกเยอะๆอย่างนี้ดีกว่าแต่ตอนนี้ขออนุญาตไปก่อนนะครับไม่ไหวแล้วครับไปไหนครับไปพักแล้วสตรีม6 ชั่วโมงครึ่งแล้วเฮียกูไปก่อนเดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้ไหนวะพรุ่งนี้คู่อะไรพรุ่งนี้นี่เจอกัน2 คนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาก่อนพรุ่งนี้จะมาเล่น The Final ตอนบ่ายใครว่างๆมาหากันได้แล้วก็เดี๋ยวมาดูแข่งตอน4 ทุ่มนะครับมาเจอกันได้นะจ๊ะไปแล้วขอบคุณที่เข้าดูคลิปนี้ขอบทุกซับทุกบิตทุก follow ทุก donation ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะผมใครไปเรียนมีทำงานมีอะไรพวกนี้ก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้แล้วไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้บ๊ายบาย Why finals Why not เป็นงานThat's the slogan Yeah bro W กูโหลด